Leviticus chapter 1. Verse 1. And the Lord called unto Moses, and spake unto him out of the tabernacle of the congregation, saying. Capítulo 1. Y llamó Jehová con acento agudo Moisés, y habló con él desde el tabernáculo del testimonio, diciendo. Speak unto the children of Israel, and say unto them, If any man of you bring an offering unto the Lord, ye shall bring your offering of the cattle, even of the herd, and of the flock. Habla con acento agudo a los hijos de Israel, y diles, cuando alguno de entre vosotros ofreciere ofrenda con acento agudo Jehová, de ganado vacuno o con acento agudo ovejuno haréis vuestra ofrenda. If his offering be a burnt sacrifice of the herd, let him offer a male without blemish, he shall offer it of his own voluntary will at the door of the tabernacle of the congregation before the Lord. Si su ofrenda fuere holocausto de vacas, macho sin tacha lo ofrecerá, de su voluntad lo ofrecerá con acento agudo a la puerta del tabernáculo del testimonio delante de Jehová. And he shall put his hand upon the head of the burnt offering, and it shall be accepted for him to make atonement for him. Y pondrá su mano sobre la cabeza del holocausto, y él lo aceptará para expiarle. And he shall kill the bullock before the Lord, and the priests, Aaron's sons, shall bring the blood, and sprinkle the blood round about upon the altar that is by the door of the tabernacle of the congregation. Entonces degollará el becerro en la presencia de Jehová, y los sacerdotes, hijos de Aarón, ofrecerán la sangre, y la rociarán alrededor sobre el altar, el cual está con acento agudo a la puerta del tabernáculo del testimonio. And he shall flay the burnt offering, and cut it into his pieces. Y desollará el holocausto, y lo dividirá en sus piezas. And the sons of Aaron the priest shall put fire upon the altar, and lay the wood in order upon the fire. Y los hijos de Aarón sacerdote pondrán fuego sobre el altar, y compondrán la leña sobre el fuego. And the priests, Aaron's sons, shall lay the parts, the head, and the fat, in order upon the wood that is on the fire which is upon the altar. Luego los sacerdotes, hijos de Aarón, acomodarán las piezas, la cabeza y el redaño, sobre la leña que está sobre el fuego, que habrá encima del altar. But his inwards and his legs shall he wash in water, and the priest shall burn all on the altar, to be a burnt sacrifice, an offering made by fire, of a sweet savor unto the Lord. Y lavará con agua sus intestinos y sus piernas, y el sacerdote hará arder todo sobre el altar, holocausto es, ofrenda encendida de olor suave a con acento agudo Jehová. And if his offering be of the flocks, namely, of the sheep, or of the goats, for a burnt sacrifice, he shall bring it a male without blemish. Y si su ofrenda para holocausto fuere de ovejas, de los corderos, o de las cabras, macho sin defecto lo ofrecerá. And he shall kill it on the side of the altar northward before the Lord, and the priests, Aaron's sons, shall sprinkle his blood round about upon the altar. Y ha de degollarlo al lado septentrional del altar delante de Jehová, y los sacerdotes, hijos de Aarón, rociarán su sangre sobre el altar alrededor. And he shall cut it into his pieces, with his head and his fat, and the priest shall lay them in order on the wood that is on the fire which is upon the altar. Y lo dividirá en sus piezas, con su cabeza y su redaño, y el sacerdote las acomodará sobre la leña que está sobre el fuego, que habrá encima del altar. But he shall wash the inwards and the legs with water, and the priest shall bring it all, and burn it upon the altar. It is a burnt sacrifice, an offering made by fire, of a sweet savor unto the Lord. Y lavará sus entrañas y sus piernas con agua, y el sacerdote lo ofrecerá todo, y harálo arder sobre el altar, holocausto es, ofrenda encendida de olor suave a con acento agudo Jehová. And if the burnt sacrifice for his offering to the Lord be of fowls,
Then he shall bring his offering of turtle doves, or of young pigeons. Y si el holocausto se hubiere de ofrecer a con acento agudo Jehová de aves, presentará su ofrenda de tórtolas, o de palominos. And the priest shall bring it unto the altar, and wring off his head, and burn it on the altar, and the blood thereof shall be wrung out at the side of the altar. Y el sacerdote la ofrecerá sobre el altar, y ha de quitarle la cabeza, y hará que arda en el altar, y su sangre será exprimida sobre la pared del altar. And he shall pluck away his crop with his feathers, and cast it beside the altar on the east part, by the place of the ashes. Y le ha de quitar el buche y las plumas, lo cual echará junto al altar, hacia el oriente, en el lugar de las cenizas. And he shall cleave it with the wings thereof, but shall not divide it asunder, and the priest shall burn it upon the altar, upon the wood that is upon the fire. It is a burnt sacrifice, an offering made by fire, of a sweet savor unto the Lord. Y la henderá por sus alas, mas no la dividirá en dos, y el sacerdote la hará arder sobre el altar, sobre la leña que estará en el fuego. Holocausto es, ofrenda encendida de olor suave a con acento agudo Jehová. Chapter 2. Verse 1. And when any will offer a meat offering unto the Lord, his offering shall be of fine flour, and he shall pour oil upon it, and put frankincense thereon. Capítulo 2. Y cuando alguna persona ofreciere oblación de presente a con acento agudo Jehová, su ofrenda será flor de harina, sobre la cual echará aceite, y pondrá sobre ella incienso. And he shall bring it to Aaron's sons the priests, and he shall take thereout his handful of the flour thereof, and of the oil thereof, with all the frankincense thereof, and the priest shall burn the memorial of it upon the altar, to be an offering made by fire, of a sweet savor unto the Lord. Y la traerá con acento agudo los sacerdotes, hijos de Aarón, y de ello tomará el sacerdote su puño lleno de su flor de harina y de su aceite, con todo su incienso, y lo hará arder sobre el altar, ofrenda encendida para recuerdo, de olor suave a con acento agudo Jehová. And the remnant of the meat offering shall be Aaron's and his sons. It is a thing most holy of the offerings of the Lord made by fire. Y la sobra del presente será de Aarón y de sus hijos, es cosa santísima de las ofrendas que se queman a con acento agudo Jehová. And if thou bring an oblation of a meat offering baken in the oven, it shall be unleavened cakes of fine flour mingled with oil, or unleavened wafers anointed with oil. Y cuando ofrecieres ofrenda de presente cocida en horno, será de tortas de flor de harina sin levadura, amasadas con aceite, y hojaldres sin levadura untadas con aceite. And if thy oblation be a meat offering baken in a pan, it shall be a fine flour unleavened, mingled with oil. Mas si tu presente fuere ofrenda de sartén, será de flor de harina sin levadura, amasada con aceite. Thou shalt part it in pieces, and pour oil thereon. It is a meat offering. La cual partirás en piezas, y echarás sobre ella aceite, es presente. And if thy oblation be a meat offering baken in the frying pan, it shall be made of fine flour with oil. Y si tu presente fuere ofrenda cocida en cazuela, haráse de flor de harina con aceite. And thou shalt bring the meat offering that is made of these things unto the Lord, and when it is presented unto the priest, he shall bring it unto the altar. Y traerás a con acento agudo Jehová la ofrenda que se hará de estas cosas, y la presentarás al sacerdote, el cual la llegará al altar. And the priest shall take from the meat offering a memorial thereof, and shall burn it upon the altar. It is an offering made by fire, of a sweet savor unto the Lord. Y tomará el sacerdote de aquel presente, en memoria del mismo, y harálo arder sobre el altar, ofrenda encendida, de suave olor a con acento agudo Jehová.
And that which is left of the meat offering shall be Aaron's and his sons, it is a thing most holy of the offerings of the Lord made by fire. Y lo restante del presente será de Aarón y de sus hijos, es cosa santísima de las ofrendas que se queman a con acento agudo Jehová. No meat offering, which ye shall bring unto the Lord, shall be made with leaven, for ye shall burn no leaven, nor any honey, in any offering of the Lord made by fire. Ningún presente que ofreciereis a con acento agudo Jehová, será con levadura, porque de ninguna cosa leuda, ni de ninguna miel, se ha de quemar ofrenda a con acento agudo Jehová. As for the oblation of the first fruits, ye shall offer them unto the Lord, but they shall not be burned on the altar for a sweet savor. En la ofrenda de las primicias las ofreceréis a con acento agudo Jehová, mas no subirán sobre el altar en olor de suavidad. And every oblation of thy meat offering shalt thou season with salt, neither shalt thou suffer the salt of the covenant of thy God to be lacking from thy meat offering, with all thine offerings thou shalt offer salt. Y sazonarás toda ofrenda de tu presente con sal, y no harás que falte jamás de tu presente la sal de la alianza de tu Dios, en toda ofrenda tuya ofrecerás sal. And if thou offer a meat offering of thy first fruits unto the Lord, thou shalt offer for the meat offering of thy first fruits green ears of corn dried by the fire, even corn beaten out of full ears. Y si ofrecieres a con acento agudo Jehová presente de primicias, tostarás al fuego las espigas verdes, y el grano desmenuzado ofrecerás por ofrenda de tus primicias. And thou shalt put oil upon it, and lay frankincense thereon, it is a meat offering. Y pondrás sobre ella aceite, y pondrás sobre ella incienso, es presente. And the priest shall burn the memorial of it, part of the beaten corn thereof, and part of the oil thereof, with all the frankincense thereof, it is an offering made by fire unto the Lord. Y el sacerdote hará arder, en memoria del don, parte de su grano desmenuzado, y de su aceite con todo su incienso, es ofrenda encendida a con acento agudo Jehová. Chapter 3. Verse 1. And if his oblation be a sacrifice of peace offering, if he offer it of the herd, whether it be a male or female, he shall offer it without blemish before the Lord. Capítulo 3. Y si su ofrenda fuere sacrificio de paces, si hubiere de ofrecerlo de ganado vacuno, sea macho o hembra, sin defecto lo ofrecerá delante de Jehová. And he shall lay his hand upon the head of his offering, and kill it at the door of the tabernacle of the congregation, and Aaron's sons the priests shall sprinkle the blood upon the altar round about. Y pondrá su mano sobre la cabeza de su ofrenda, y la degollará a con acento agudo a la puerta del tabernáculo del testimonio, y los sacerdotes, hijos de Aarón, rociarán su sangre sobre el altar en derredor. And he shall offer of the sacrifice of the peace offering an offering made by fire unto the Lord, the fat that covereth the inwards, and all the fat that is upon the inwards. Luego ofrecerá del sacrificio de las paces, por ofrenda encendida a con acento agudo Jehová, el sebo que cubre los intestinos, y todo el sebo que está sobre las entrañas. And the 2 kidneys, and the fat that is on them, which is by the flanks, and the caul above the liver, with the kidneys, it shall he take away. Y los 2 riñones, y el sebo que está sobre ellos, y sobre los ijares, y con los riñones quitará el redaño que está sobre el hígado. And Aaron's son shall burn it on the altar upon the burnt sacrifice, which is upon the wood that is on the fire, it is an offering made by fire, of a sweet savor unto the Lord. Y los hijos de Aarón harán arder esto en el altar, sobre el holocausto que estará sobre la leña que habrá encima del fuego, es ofrenda de olor suave a con acento agudo Jehová. And if his offering for a sacrifice of peace offering unto the Lord be of the flock, male or female, he shall offer it without blemish.
Mas si de ovejas fuere su ofrenda para sacrificio de paces a con acento agudo Jehová, sea macho o hembra, ofrecerála sin tacha. If he offer a lamb for his offering, then shall he offer it before the Lord. Si ofreciere cordero por su ofrenda, ha de ofrecerlo delante de Jehová. And he shall lay his hand upon the head of his offering, and kill it before the tabernacle of the congregation, and Aaron's son shall sprinkle the blood thereof round about upon the altar. Y pondrá su mano sobre la cabeza de su ofrenda, y después la degollará delante del tabernáculo del testimonio, y los hijos de Aarón rociarán su sangre sobre el altar en derredor. And he shall offer of the sacrifice of the peace offering an offering made by fire unto the Lord, the fat thereof, and the whole rump, it shall he take off hard by the backbone, and the fat that covereth the inwards, and all the fat that is upon the inwards. Y del sacrificio de las paces ofrecerá por ofrenda encendida con acento agudo Jehová, su sebo, y la cola entera, la cual quitará con acento agudo raíz del espinazo, y el sebo que cubre los intestinos, y todo el sebo que está sobre las entrañas. And the 2 kidneys, and the fat that is upon them, which is by the flanks, and the caul above the liver, with the kidneys, it shall he take away. Asimismo los 2 riñones, y el sebo que está sobre ellos, y el que está sobre los ijares, y con los riñones quitará el redaño de sobre el hígado. And the priest shall burn it upon the altar, it is the food of the offering made by fire unto the Lord. Y el sacerdote hará arder esto sobre el altar, vianda de ofrenda encendida con acento agudo Jehová. And if his offering be a goat, then he shall offer it before the Lord. Y si fuere cabra su ofrenda ofrecerála delante de Jehová. And he shall lay his hand upon the head of it, and kill it before the tabernacle of the congregation, and the sons of Aaron shall sprinkle the blood thereof upon the altar round about. Y pondrá su mano sobre la cabeza de ella, y la degollará delante del tabernáculo del testimonio, y los hijos de Aarón rociarán su sangre sobre el altar en derredor. And he shall offer thereof his offering, even an offering made by fire unto the Lord, the fat that covereth the inwards, and all the fat that is upon the inwards. Después ofrecerá de ella su ofrenda encendida con acento agudo Jehová, el sebo que cubre los intestinos, y todo el sebo que está sobre las entrañas. And the 2 kidneys, and the fat that is upon them, which is by the flanks, and the caul above the liver, with the kidneys, it shall he take away. Y los 2 riñones, y el sebo que está sobre ellos, y el que está sobre los ijares, y con los riñones quitará el redaño de sobre el hígado. And the priest shall burn them upon the altar, it is the food of the offering made by fire for a sweet savor, all the fat is the Lord's. Y el sacerdote hará arder esto sobre el altar, es vianda de ofrenda que se quema en olor de suavidad con acento agudo Jehová, el sebo todo es de Jehová. It shall be a perpetual statute for your generations throughout all your dwellings, that ye eat neither fat nor blood. Estatuto perpetuo por vuestras edades, en todas vuestras moradas, ningún sebo ni ninguna sangre comeréis. Chapter 4. Verse 1. And the Lord spake unto Moses, saying. Capítulo 4. Y habló Jehová con acento agudo Moisés, diciendo. Speak unto the children of Israel, saying, If a soul shall sin through ignorance against any of the commandments of the Lord concerning things which ought not to be done, and shall do against any of them. Habla con acento agudo a los hijos de Israel, diciendo, cuando alguna persona pecare por yerro en alguno de los mandamientos de Jehová sobre cosas que no se han de hacer, y obrare contra alguno de ellos. If the priest that is anointed do sin according to the sin of the people, then let him bring for his sin, which he hath sinned, a young bullock without blemish unto the Lord for a sin offering. Si sacerdote ungido pecare según el pecado del pueblo,
ofrecerá con acento agudo Jehová, por su pecado que habrá cometido, un becerro sin tacha para expiación. And he shall bring the bullock unto the door of the tabernacle of the congregation before the Lord, and shall lay his hand upon the bullock's head, and kill the bullock before the Lord. Y traerá el becerro con acento agudo a la puerta del tabernáculo del testimonio delante de Jehová, y pondrá su mano sobre la cabeza del becerro, y lo degollará delante de Jehová. And the priest that is anointed shall take of the bullock's blood, and bring it to the tabernacle of the congregation. Y el sacerdote ungido tomará de la sangre del becerro, y la traerá al tabernáculo del testimonio. And the priest shall dip his finger in the blood, and sprinkle of the blood 7 times before the Lord, before the veil of the sanctuary. Y mojará el sacerdote su dedo en la sangre, y rociará de aquella sangre 7 veces delante de Jehová, hacia el velo del santuario. And the priest shall put some of the blood upon the horns of the altar of sweet incense before the Lord, which is in the tabernacle of the congregation, and shall pour all the blood of the bullock at the bottom of the altar of the burnt offering, which is at the door of the tabernacle of the congregation. Y pondrá el sacerdote de la sangre sobre los cuernos del altar del perfume aromático, que está en el tabernáculo del testimonio delante de Jehová, y echará toda la sangre del becerro al pie del altar del holocausto, que está con acento agudo a la puerta del tabernáculo del testimonio. And he shall take off from it all the fat of the bullock for the sin offering, the fat that covereth the inwards, and all the fat that is upon the inwards. Y tomará del becerro para la expiación todo su sebo, el sebo que cubre los intestinos, y todo el sebo que está sobre las entrañas. And the 2 kidneys, and the fat that is upon them, which is by the flanks, and the caul above the liver, with the kidneys, it shall he take away. Y los 2 riñones, y el sebo que está sobre ellos, y el que está sobre los ijares, y con los riñones quitará el redaño de sobre el hígado. As it was taken off from the bullock of the sacrifice of peace offerings, and the priest shall burn them upon the altar of the burnt offering. De la manera que se quita del buey del sacrificio de las paces, y el sacerdote lo hará arder sobre el altar del holocausto. And the skin of the bullock, and all his flesh, with his head, and with his legs, and his inwards, and his dung. Y el cuero del becerro, y toda su carne, con su cabeza, y sus piernas, y sus intestinos, y su estiércol. Even the whole bullock shall he carry forth without the camp unto a clean place, where the ashes are poured out, and burn him on the wood with fire, where the ashes are poured out shall he be burned. En fin, todo el becerro sacará fuera del campo, con acento agudo un lugar limpio, donde se echan las cenizas, y lo quemará al fuego sobre la leña, en donde se echan las cenizas será quemado. And if the whole congregation of Israel sin through ignorance, and the thing be hid from the eyes of the assembly, and they have done somewhat against any of the commandments of the Lord concerning things which should not be done, and are guilty. Y si toda la congregación de Israel hubiere errado, y el negocio estuviere oculto con acento agudo a los ojos del pueblo, y hubieren hecho algo contra alguno de los mandamientos de Jehová en cosas que no se han de hacer, y fueren culpables. When the sin, which they have sinned against it, is known, then the congregation shall offer a young bullock for the sin, and bring him before the tabernacle of the congregation. Luego que fuere entendido el pecado sobre que delinquieron, la congregación ofrecerá un becerro por expiación, y lo traerán delante del tabernáculo del testimonio. And the elders of the congregation shall lay their hands upon the head of the bullock before the Lord, and the bullock shall be killed before the Lord. Y los ancianos de la congregación pondrán sus manos sobre la cabeza del becerro delante de Jehová, y en presencia de Jehová degollarán aquel becerro.
And the priest that is anointed shall bring of the bullock's blood to the tabernacle of the congregation. Y el sacerdote ungido meterá de la sangre del becerro en el tabernáculo del testimonio. And the priest shall dip his finger in some of the blood, and sprinkle it 7 times before the Lord, even before the veil. Y mojará el sacerdote su dedo en la misma sangre, y rociará 7 veces delante de Jehová hacia el velo. And he shall put some of the blood upon the horns of the altar which is before the Lord, that is in the tabernacle of the congregation, and shall pour out all the blood at the bottom of the altar of the burnt offering, which is at the door of the tabernacle of the congregation. Y de aquella sangre pondrá sobre los cuernos del altar que está delante de Jehová en el tabernáculo del testimonio, y derramará toda la sangre al pie del altar del holocausto, que está con acento agudo a la puerta del tabernáculo del testimonio. And he shall take all his fat from him, and burn it upon the altar. Y le quitará todo el sebo, y harálo arder sobre el altar. And he shall do with the bullock as he did with the bullock for a sin offering, so shall he do with this, and the priest shall make an atonement for them, and it shall be forgiven them. Y hará de aquel becerro como hizo con el becerro de la expiación, lo mismo hará de él, así hará el sacerdote expiación por ellos, y obtendrán perdón. And he shall carry forth the bullock without the camp, and burn him as he burned the first bullock, it is a sin offering for the congregation. Y sacará el becerro fuera del campamento, y lo quemará como quemó el primer becerro, expiación de la congregación. When a ruler hath sinned, and done somewhat through ignorance against any of the commandments of the Lord his God concerning things which should not be done, and is guilty. Y cuando pecare el príncipe, con acento agudo hiciere por yerro algo contra alguno de todos los mandamientos de Jehová su Dios, sobre cosas que no se han de hacer, y pecare. Or if his sin, wherein he hath sinned, come to his knowledge, he shall bring his offering, a kid of the goats, a male without blemish. Luego que le fuere conocido su pecado en que ha delinquido, presentará por su ofrenda un macho cabrío sin defecto. And he shall lay his hand upon the head of the goat, and kill it in the place where they kill the burnt offering before the Lord, it is a sin offering. Y pondrá su mano sobre la cabeza del macho cabrío, y lo degollará en el lugar donde se degüella el holocausto delante de Jehová, es expiación. And the priest shall take of the blood of the sin offering with his finger, and put it upon the horns of the altar of burnt offering, and shall pour out his blood at the bottom of the altar of burnt offering. Y tomará el sacerdote con su dedo de la sangre de la expiación, y pondrá sobre los cuernos del altar del holocausto, y derramará la sangre al pie del altar del holocausto. And he shall burn all his fat upon the altar, as the fat of the sacrifice of peace offerings, and the priest shall make an atonement for him as concerning his sin, and it shall be forgiven him. Y quemará todo su sebo sobre el altar, como el sebo del sacrificio de las paces, así hará el sacerdote por él la expiación de su pecado, y tendrá perdón. And if any one of the common people sin through ignorance, while he doeth somewhat against any of the commandments of the Lord concerning things which ought not to be done, and be guilty. Y si alguna persona del común del pueblo pecare por yerro, haciendo algo contra alguno de los mandamientos de Jehová en cosas que no se han de hacer, y delinquiere. Or if his sin, which he hath sinned, come to his knowledge, then he shall bring his offering, a kid of the goats, a female without blemish, for his sin which he hath sinned. Luego que le fuere conocido su pecado que cometió, traerá por su ofrenda una hembra de las cabras, una cabra sin defecto, por su pecado que habrá cometido. And he shall lay his hand upon the head of the sin offering, and slay the sin offering in the place of the burnt offering. Y pondrá su mano sobre la cabeza de la expiación, y la degollará en el lugar del holocausto. And the priest shall take of the blood thereof with his finger,
and put it upon the horns of the altar of burnt offering, and shall pour out all the blood thereof at the bottom of the altar. Luego tomará el sacerdote en su dedo de su sangre, y pondrá sobre los cuernos del altar del holocausto, y derramará toda su sangre al pie del altar. And he shall take away all the fat thereof, as the fat is taken away from off the sacrifice of peace offerings, and the priest shall burn it upon the altar for a sweet savour unto the Lord, and the priest shall make an atonement for him, and it shall be forgiven him. Y le quitará todo su sebo, de la manera que fue quitado el sebo del sacrificio de las paces, y el sacerdote lo hará arder sobre el altar en olor de suavidad con acento agudo Jehová, así hará el sacerdote expiación por él, y será perdonado. And if he bring a lamb for a sin offering, he shall bring it a female without blemish. Y si trajere cordero para su ofrenda por el pecado, hembra sin defecto traerá. And he shall lay his hand upon the head of the sin offering, and slay it for a sin offering in the place where they kill the burnt offering. Y pondrá su mano sobre la cabeza de la expiación, y la degollará por expiación en el lugar donde se degüella el holocausto. And the priest shall take of the blood of the sin offering with his finger, and put it upon the horns of the altar of burnt offering, and shall pour out all the blood thereof at the bottom of the altar. Después tomará el sacerdote con su dedo de la sangre de la expiación, y pondrá sobre los cuernos del altar del holocausto, y derramará toda la sangre al pie del altar. And he shall take away all the fat thereof, as the fat of the lamb is taken away from the sacrifice of the peace offerings, and the priest shall burn them upon the altar, according to the offerings made by fire unto the Lord, and the priest shall make an atonement for his sin that he hath committed, and it shall be forgiven him. Y le quitará todo su sebo, como fue quitado el sebo del sacrificio de las paces, y harálo el sacerdote arder en el altar sobre la ofrenda encendida con acento agudo Jehová, y le hará el sacerdote expiación de su pecado que habrá cometido, y será perdonado. Chapter 5. Verse 1. And if a soul sin, and hear the voice of swearing, and is a witness, whether he hath seen or known of it, if he do not utter it, then he shall bear his iniquity. Capítulo 5. Y cuando alguna persona pecare, que hubiere oído la voz del que juró, y él fuere testigo que vio, o supo, si no lo denunciare, él llevará su pecado. Or if a soul touch any unclean thing, whether it be a carcass of an unclean beast, or a carcass of unclean cattle, or the carcass of unclean creeping things, and if it be hidden from him, he also shall be unclean, and guilty. Asimismo la persona que hubiere tocado en cualquiera cosa inmunda, sea cuerpo muerto de bestia inmunda, o cuerpo muerto de animal inmundo, o cuerpo muerto de reptil inmundo, bien que no lo supiere, será inmunda y habrá delinquido. Or if he touch the uncleanness of man, whatsoever uncleanness it be that a man shall be defiled withal, and it be hid from him, when he knoweth of it, then he shall be guilty. O si tocare a con acento agudo hombre inmundo en cualquiera inmundicia suya de que es inmundo, y no lo echare de ver, si después llega a con acento agudo saberlo, será culpable. Or if a soul swear, pronouncing with his lips to do evil, or to do good, whatsoever it be that a man shall pronounce with an oath, and it be hid from him, when he knoweth of it, then he shall be guilty in one of these. También la persona que jurare, pronunciando con sus labios hacer mal o bien, en cualesquiera cosas que el hombre profiere con juramento, y él no lo conociere, si después lo entiende, será culpado en una de estas cosas. And it shall be, when he shall be guilty in one of these things, that he shall confess that he hath sinned in that thing. Y será que cuando pecare en alguna de estas cosas, confesará aquello en que pecó. And he shall bring his trespass offering unto the Lord for his sin which he hath sinned, a female from the flock, a lamb or a kid of the goats, for a sin offering,
and the priest shall make an atonement for him concerning his sin. Y para su expiación traerá con acento agudo Jehová por su pecado que ha cometido, una hembra de los rebaños, una cordera o una cabra como ofrenda de expiación, y el sacerdote hará expiación por él de su pecado. And if he be not able to bring a lamb, then he shall bring for his trespass, which he hath committed, 2 turtle doves, or 2 young pigeons, unto the Lord, one for a sin offering, and the other for a burnt offering. Y si no le alcanzare para un cordero, traerá en expiación por su pecado que cometió, 2 tórtolas o 2 palominos a con acento agudo Jehová, el uno para expiación, y el otro para holocausto. And he shall bring them unto the priest, who shall offer that which is for the sin offering first, and wring off his head from his neck, but shall not divide it asunder. Y ha de traerlos al sacerdote, el cual ofrecerá primero el que es para expiación, y desunirá su cabeza de su cuello, mas no la apartará del todo. And he shall sprinkle of the blood of the sin offering upon the side of the altar, and the rest of the blood shall be wrung out at the bottom of the altar, it is a sin offering. Y rociará de la sangre de la expiación sobre la pared del altar, y lo que sobrare de la sangre lo exprimirá al pie del altar, es expiación. And he shall offer the second for a burnt offering, according to the manner, and the priest shall make an atonement for him for his sin which he hath sinned, and it shall be forgiven him. Y del otro hará holocausto conforme al rito, y hará por él el sacerdote expiación de su pecado que cometió, y será perdonado. But if he be not able to bring 2 turtle doves, or 2 young pigeons, then he that sinned shall bring for his offering the 10th part of an ephah of fine flour for a sin offering, he shall put no oil upon it, neither shall he put any frankincense thereon, for it is a sin offering. Mas si su posibilidad no alcanzare para 2 tórtolas, o 2 palominos, el que pecó traerá por su ofrenda la 10ª parte de un efa de flor de harina por expiación. No pondrá sobre ella aceite, ni sobre ella pondrá incienso, porque es expiación. Then shall he bring it to the priest, and the priest shall take his handful of it, even a memorial thereof, and burn it on the altar, according to the offerings made by fire unto the Lord, it is a sin offering. Traerála, pues, al sacerdote, y el sacerdote tomará de ella su puño lleno, en memoria suya, y la hará arder en el altar sobre las ofrendas encendidas a con acento agudo Jehová, es expiación. And the priest shall make an atonement for him as touching his sin that he hath sinned in one of these, and it shall be forgiven him, and the remnant shall be the priest's, as a meat offering. Y hará el sacerdote expiación por él de su pecado que cometió en alguna de estas cosas, y será perdonado, y el sobrante será del sacerdote, como el presente de vianda. And the Lord spake unto Moses, saying, Habló más Jehová con acento agudo Moisés, diciendo, If a soul commit a trespass, and sin through ignorance, in the holy things of the Lord, then he shall bring for his trespass unto the Lord a ram without blemish out of the flocks, with thy estimation by shekels of silver, after the shekel of the sanctuary, for a trespass offering. Cuando alguna persona cometiere falta, y pecare por yerro en las cosas santificadas a con acento agudo Jehová, traerá su expiación a con acento agudo Jehová, un carnero sin tacha de los rebaños, conforme a con acento agudo tu estimación, en siclos de plata del siclo del santuario, en ofrenda por el pecado. And he shall make amends for the harm that he hath done in the holy thing, and shall add the 5th part thereto, and give it unto the priest, and the priest shall make an atonement for him with the ram of the trespass offering, and it shall be forgiven him. Y pagará aquello de las cosas santas en que hubiere pecado, y añadirá con acento agudo ello el 5º, y lo dará al sacerdote,
y el sacerdote hará expiación por él con el carnero del sacrificio por el pecado, y será perdonado. And if a soul sin, and commit any of these things which are forbidden to be done by the commandments of the Lord, though he wist it not, yet is he guilty, and shall bear his iniquity. Finalmente, si una persona pecare, o hiciere alguna de todas aquellas cosas que por mandamiento de Jehová no se han de hacer, aun sin hacerlo con acento agudo sabiendas, es culpable, y llevará su pecado. And he shall bring a ram without blemish out of the flock, with thy estimation, for a trespass offering, unto the priest, and the priest shall make an atonement for him concerning his ignorance wherein he erred and wist it not, and it shall be forgiven him. Traerá, pues, al sacerdote por expiación, según tú lo estimes, un carnero sin tacha de los rebaños, y el sacerdote hará expiación por él de su yerro que cometió por ignorancia, y será perdonado. It is a trespass offering, he hath certainly trespassed against the Lord. Es infracción, y ciertamente delinquió contra Jehová. Chapter 6. Verse 1. And the Lord spake unto Moses, saying. Capítulo 6. Y habló Jehová con acento agudo Moisés, diciendo. If a soul sin, and commit a trespass against the Lord, and lie unto his neighbor in that which was delivered him to keep, or in fellowship, or in a thing taken away by violence, or hath deceived his neighbor. Cuando una persona pecare, y con acento agudo hiciere prevaricación contra Jehová, y negare con acento agudo su prójimo lo encomendado o dejado en su mano, o bien robare, o calumniare con acento agudo su prójimo. Or have found that which was lost, and lieth concerning it, and sweareth falsely, in any of all these that a man doeth, sinning therein. O sea que hallándolo perdido, después lo negare, y jurare en falso, en alguna de todas aquellas cosas en que suele pecar el hombre. Then it shall be, because he hath sinned, and is guilty, that he shall restore that which he took violently away, or the thing which he hath deceitfully gotten, or that which was delivered him to keep, or the lost thing which he found. Entonces será que, puesto habrá pecado y ofendido, restituirá aquello que robó, o por el daño de la calumnia, o el depósito que se le encomendó, o lo perdido que halló. Or all that about which he hath sworn falsely, he shall even restore it in the principal, and shall add the 5th part more thereto, and give it unto him to whom it appertaineth, in the day of his trespass offering. O todo aquello sobre que hubiere jurado falsamente, lo restituirá, pues, por entero, y añadirá con acento agudo ello la 5ª parte, que ha de pagar con acento agudo aquel con acento agudo quien pertenece en el día de su expiación. And he shall bring his trespass offering unto the Lord, a ram without blemish out of the flock, with thy estimation, for a trespass offering, unto the priest. Y por su expiación traerá con acento agudo Jehová un carnero sin tacha de los rebaños, conforme con acento agudo tu estimación, al sacerdote para la expiación. And the priest shall make an atonement for him before the Lord, and it shall be forgiven him for anything of all that he hath done in trespassing therein. Y el sacerdote hará expiación por él delante de Jehová, y obtendrá perdón de cualquiera de todas las cosas en que suele ofender. And the Lord spake unto Moses, saying. Habló aún Jehová con acento agudo Moisés, diciendo. Command Aaron and his sons, saying, This is the law of the burnt offering, it is the burnt offering, because of the burning upon the altar all night unto the morning, and the fire of the altar shall be burning in it. Manda con acento agudo a Aarón y con acento agudo sus hijos diciendo, Esta es la ley del holocausto, es holocausto, porque se quema sobre el altar toda la noche hasta la mañana, y el fuego del altar arderá en él. And the priest shall put on his linen garment,
And his linen breeches shall he put upon his flesh, and take up the ashes which the fire hath consumed with the burnt offering on the altar, and he shall put them beside the altar. El sacerdote se pondrá su vestimenta de lino, y se vestirá pañetes de lino sobre su carne, y cuando el fuego hubiere consumido el holocausto, apartará él las cenizas de sobre el altar, y pondrálas junto al altar. And he shall put off his garments, and put on other garments, and carry forth the ashes without the camp unto a clean place. Después se desnudará de sus vestimentas, y se pondrá otras vestiduras, y sacará las cenizas fuera del real al lugar limpio. And the fire upon the altar shall be burning in it, it shall not be put out, and the priest shall burn wood on it every morning, and lay the burnt offering in order upon it, and he shall burn thereon the fat of the peace offerings. Y el fuego encendido sobre el altar no ha de apagarse, sino que el sacerdote pondrá en él leña cada mañana, y acomodará sobre él el holocausto, y quemará sobre él los sebos de las paces. The fire shall ever be burning upon the altar, it shall never go out. El fuego ha de arder continuamente en el altar, no se apagará. And this is the law of the meat offering, the sons of Aaron shall offer it before the Lord, before the altar. Y esta es la ley del presente, han de ofrecerlo los hijos de Aarón delante de Jehová, delante del altar. And he shall take of it his handful, of the flour of the meat offering, and of the oil thereof, and all the frankincense which is upon the meat offering, and shall burn it upon the altar for a sweet savour, even the memorial of it, unto the Lord. Y tomará de él un puñado de la flor de harina del presente, y de su aceite, y todo el incienso que está sobre el presente, y harálo arder sobre el altar por memoria, en olor suavísimo a con acento agudo Jehová. And the remainder thereof shall Aaron and his sons eat, with unleavened bread shall be eaten in the holy place, in the court of the tabernacle of the congregation they shall eat it. Y el sobrante de ella lo comerán Aarón y sus hijos, sin levadura se comerá en el lugar santo, en el atrio del tabernáculo del testimonio lo comerán. It shall not be baken with leaven. I have given it unto them for their portion of my offerings made by fire, it is most holy, as is the sin offering, and as the trespass offering. No se cocerá con levadura, helo dado a con acento agudo ellos por su porción de mis ofrendas encendidas, es cosa santísima, como la expiación por el pecado, y como la expiación por la culpa. All the males among the children of Aaron shall eat of it. It shall be a statute forever in your generations concerning the offerings of the Lord made by fire, every one that toucheth them shall be holy. Todos los varones de los hijos de Aarón comerán de ella. Estatuto perpetuo será para vuestras generaciones tocante a con acento agudo a las ofrendas encendidas de Jehová, toda cosa que tocare en ellas será santificada. And the Lord spake unto Moses, saying. Y habló Jehová con acento agudo Moisés, diciendo. This is the offering of Aaron and of his sons, which they shall offer unto the Lord in the day when he is anointed, the 10th part of an ephah of fine flour for a meat offering perpetual, half of it in the morning, and half thereof at night. Esta es la ofrenda de Aarón y de sus hijos, que ofrecerán a con acento agudo Jehová el día que serán ungidos, la 10ª parte de un efa de flor de harina, presente perpetuo, la mitad a con acento agudo la mañana y la mitad a con acento agudo la tarde. In a pan it shall be made with oil, and when it is baken, thou shalt bring it in, and the baken pieces of the meat offering shalt thou offer for a sweet savour unto the Lord. En sartén se aderezará con aceite, frita la traerás, y los pedazos cocidos del presente ofrecerás a con acento agudo Jehová en olor de suavidad. And the priest of his sons that is anointed in his stead shall offer it, it is a statute forever unto the Lord, it shall be wholly burned.
Y el sacerdote que en lugar de Aarón fuere ungido de entre sus hijos, hará la ofrenda, estatuto perpetuo de Jehová, toda ella será quemada. For every meat offering for the priest shall be wholly burned, it shall not be eaten. Y todo presente de sacerdote será enteramente quemado, no se comerá. And the Lord spake unto Moses, saying. Y habló Jehová con acento agudo Moisés, diciendo. Speak unto Aaron and to his sons, saying, This is the law of the sin offering, in the place where the burnt offering is killed shall the sin offering be killed before the Lord, it is most holy. Habla con acento agudo a Aarón y con acento agudo sus hijos, diciendo, Esta es la ley de la expiación, en el lugar donde será degollado el holocausto, será degollada la expiación por el pecado delante de Jehová, es cosa santísima. The priest that offereth it for sin shall eat it, in the holy place shall be eaten, in the court of the tabernacle of the congregation. El sacerdote que la ofreciere por expiación, la comerá, en el lugar santo será comida, en el atrio del tabernáculo del testimonio. Whatsoever shall touch the flesh thereof shall be holy, and when there is sprinkled of the blood thereof upon any garment, thou shalt wash that whereon it was sprinkled in the holy place. Todo lo que en su carne tocare, será santificado, y si cayere de su sangre sobre el vestido, lavarás aquello sobre que cayere, en el lugar santo. But the earthen vessel wherein it is sodden shall be broken, and if it be sodden in a brasen pot, it shall be both scoured, and rinsed in water. Y la vasija de barro en que fuere cocida, será quebrada, y si fuere cocida en vasija de metal, será fregada y lavada con agua. All the males among the priests shall eat thereof, it is most holy. Todo varón de entre los sacerdotes la comerá, es cosa santísima. And no sin offering, whereof any of the blood is brought into the tabernacle of the congregation to reconcile with all in the holy place, shall be eaten, it shall be burned in the fire. Mas no se comerá de expiación alguna, de cuya sangre se metiere en el tabernáculo del testimonio para reconciliar en el santuario, al fuego será quemada. Chapter 7. Verse 1. Likewise this is the law of the trespass offering, it is most holy. Capítulo 7. Asimismo esta es la ley de la expiación de la culpa, es cosa muy santa. In the place where they kill the burnt offering shall they kill the trespass offering, and the blood thereof shall he sprinkle round about upon the altar. En el lugar donde degollaren el holocausto, degollarán la víctima por la culpa, y rociará su sangre en derredor sobre el altar. And he shall offer of it all the fat thereof, the rump, and the fat that covereth the inwards. Y de ella ofrecerá todo su sebo, la cola, y el sebo que cubre los intestinos. And the 2 kidneys, and the fat that is on them, which is by the flanks, and the caul that is above the liver, with the kidneys, it shall he take away. Y los 2 riñones, y el sebo que está sobre ellos, y el que está sobre los ijares, y con los riñones quitará el redaño de sobre el hígado. And the priest shall burn them upon the altar for an offering made by fire unto the Lord, it is a trespass offering. Y el sacerdote lo hará arder sobre el altar, ofrenda encendida con acento agudo Jehová, es expiación de la culpa. Every male among the priests shall eat thereof, it shall be eaten in the holy place, it is most holy. Todo varón de entre los sacerdotes la comerá, será comida en el lugar santo, es cosa muy santa. As the sin offering is, so is the trespass offering, there is one law for them, the priest that maketh atonement therewith shall have it. Como la expiación por el pecado, así es la expiación de la culpa, una misma ley tendrán, será del sacerdote que habrá hecho la reconciliación con ella. And the priest that offereth any man's burnt offering, even the priest shall have to himself the skin of the burnt offering which he hath offered.
Y el sacerdote que ofreciere holocausto de alguno, el cuero del holocausto que ofreciere, será para él. And all the meat offering that is baken in the oven, and all that is dressed in the frying pan, and in the pan, shall be the priest's that offereth it. Asimismo todo presente que se cociere en horno, y todo el que fuere aderezado en sartén, o en cazuela, será del sacerdote que lo ofreciere. And every meat offering, mingled with oil, and dry, shall all the sons of Aaron have, one as much as another. Y todo presente amasado con aceite, y seco, será de todos los hijos de Aarón, tanto al uno como al otro. And this is the law of the sacrifice of peace offerings, which he shall offer unto the Lord. Y esta es la ley del sacrificio de las paces, que se ofrecerá con acento agudo Jehová. If he offer it for a thanksgiving, then he shall offer with the sacrifice of thanksgiving unleavened cakes mingled with oil, and unleavened wafers anointed with oil, and cakes mingled with oil, of fine flour, fried. Si se ofreciere en hacimiento de gracias, ofrecerá por sacrificio de hacimiento de gracias tortas sin levadura amasadas con aceite, y hojaldres sin levadura untadas con aceite, y flor de harina frita en tortas amasadas con aceite. Besides the cakes, he shall offer for his offering leavened bread with the sacrifice of thanksgiving of his peace offerings. Con tortas de pan leudo ofrecerá su ofrenda en el sacrificio de hacimiento de gracias de sus paces. And of it he shall offer one out of the whole oblation for an heave offering unto the Lord, and it shall be the priest's that sprinkleth the blood of the peace offerings. Y de toda la ofrenda presentará una parte por ofrenda elevada a con acento agudo Jehová, y será del sacerdote que rociare la sangre de los pacíficos. And the flesh of the sacrifice of his peace offerings for thanksgiving shall be eaten the same day that it is offered, he shall not leave any of it until the morning. Y la carne del sacrificio de sus pacíficos en hacimiento de gracias, se comerá en el día que fuere ofrecida, no dejarán de ella nada para otro día. But if the sacrifice of his offering be a vow, or a voluntary offering, it shall be eaten the same day that he offereth his sacrifice, and on the morrow also the remainder of it shall be eaten. Mas si el sacrificio de su ofrenda fuere voto, o voluntario, el día que ofreciere su sacrificio será comido, y lo que de él quedare, comerse ha el día siguiente. But the remainder of the flesh of the sacrifice on the third day shall be burnt with fire. Y lo que quedare para el tercer día de la carne del sacrificio, será quemado en el fuego. And if any of the flesh of the sacrifice of his peace offerings be eaten at all on the third day, it shall not be accepted, neither shall be imputed unto him that offereth it, it shall be an abomination, and the soul that eateth of it shall bear his iniquity. Y si se comiere de la carne del sacrificio de sus paces el tercer día, el que lo ofreciere no será acepto, ni le será imputado, abominación será, y la persona que de él comiere llevará su pecado. And the flesh that toucheth any unclean thing shall not be eaten, it shall be burnt with fire, and as for the flesh, all that be clean shall eat thereof. Y la carne que tocare con acento agudo alguna cosa inmunda, no se comerá, al fuego será quemada, mas cualquiera limpio comerá de aquesta carne. But the soul that eateth of the flesh of the sacrifice of peace offerings, that pertain unto the Lord, having his uncleanness upon him, even that soul shall be cut off from his people. Y la persona que comiere la carne del sacrificio de paces, el cual es de Jehová, estando inmunda, aquella persona será cortada de sus pueblos. Moreover the soul that shall touch any unclean thing, as the uncleanness of man, or any unclean beast, or any abominable unclean thing, and eat of the flesh of the sacrifice of peace offerings, which pertain unto the Lord, even that soul shall be cut off from his people. Además, la persona que tocare alguna cosa inmunda, en inmundicia de hombre,
o en animal inmundo, o en cualquiera abominación inmunda, y comiere la carne del sacrificio de las paces, el cual es de Jehová, aquella persona será cortada de sus pueblos. And the Lord spake unto Moses, saying. Habló aún Jehová con acento agudo Moisés, diciendo. Speak unto the children of Israel, saying, Ye shall eat no manner of fat, of ox, or of sheep, or of goat. Habla con acento agudo a los hijos de Israel, diciendo, ningún sebo de buey, ni de cordero, ni de cabra, comeréis. And the fat of the beast that dieth of itself, and the fat of that which is torn with beasts, may be used in any other use, but ye shall in no wise eat of it. El sebo de animal mortecino, y el sebo del que fue arrebatado de fieras, se aparejará para cualquiera otro uso, mas no lo comeréis. For whosoever eateth the fat of the beast, of which men offer an offering made by fire unto the Lord, even the soul that eateth it shall be cut off from his people. Porque cualquiera que comiere sebo de animal, del cual se ofrece a con acento agudo Jehová ofrenda encendida, la persona que lo comiere, será cortada de sus pueblos. Moreover ye shall eat no manner of blood, whether it be of fowl or of beast, in any of your dwellings. Además, ninguna sangre comeréis en todas vuestras habitaciones, así de aves como de bestias. Whatsoever soul it be that eateth any manner of blood, even that soul shall be cut off from his people. Cualquiera persona que comiere alguna sangre, la tal persona será cortada de sus pueblos. And the Lord spake unto Moses, saying. Habló más Jehová con acento agudo Moisés, diciendo. Speak unto the children of Israel, saying, He that offereth the sacrifice of his peace offerings unto the Lord shall bring his oblation unto the Lord of the sacrifice of his peace offerings. Habla con acento agudo a los hijos de Israel, diciendo. El que ofreciere sacrificio de sus paces a con acento agudo Jehová, traerá su ofrenda del sacrificio de sus paces a con acento agudo Jehová. His own hands shall bring the offerings of the Lord made by fire, the fat with the breast, it shall he bring, that the breast may be waved for a wave offering before the Lord. Sus manos traerán las ofrendas que se han de quemar a con acento agudo Jehová. Traerá el sebo con el pecho para que éste sea agitado, como sacrificio agitado delante de Jehová. And the priest shall burn the fat upon the altar, but the breast shall be Aaron's and his sons. Y el sebo lo hará arder el sacerdote en el altar, mas el pecho será de Aarón y de sus hijos. And the right shoulder shall ye give unto the priest for an heave offering of the sacrifices of your peace offerings. Y daréis al sacerdote para ser elevada en ofrenda, la espaldilla derecha de los sacrificios de vuestras paces. He among the sons of Aaron, that offereth the blood of the peace offerings, and the fat, shall have the right shoulder for his part. El que de los hijos de Aarón ofreciere la sangre de las paces, y el sebo, de él será en porción la espaldilla derecha. For the wave breast and the heave shoulder have I taken of the children of Israel from off the sacrifices of their peace offerings, and have given them unto Aaron the priest and unto his sons by a statute forever from among the children of Israel. Porque he tomado de los hijos de Israel, de los sacrificios de sus paces, el pecho que se agita, y la espaldilla elevada en ofrenda. Y lo he dado a con acento agudo a Aarón el sacerdote y a con acento agudo sus hijos, por estatuto perpetuo de los hijos de Israel. This is the portion of the anointing of Aaron, and of the anointing of his sons, out of the offerings of the Lord made by fire, in the day when he presented them to minister unto the Lord in the priest's office. Esta es por la unción de Aarón y la unción de sus hijos, la parte de ellos en las ofrendas encendidas a con acento agudo Jehová, desde el día que él los allegó para ser sacerdotes de Jehová.
which the Lord commanded to be given them of the children of Israel, in the day that he anointed them, by a statute forever throughout their generations. Lo cual mandó Jehová que les diesen, desde el día que él los ungió de entre los hijos de Israel, por estatuto perpetuo en sus generaciones. This is the law of the burnt offering, of the meat offering, and of the sin offering, and of the trespass offering, and of the consecrations, and of the sacrifice of the peace offerings. Esta es la ley del holocausto, del presente, de la expiación por el pecado, y de la culpa, y de las consagraciones, y del sacrificio de las paces. Which the Lord commanded Moses in Mount Sinai, in the day that he commanded the children of Israel to offer their oblations unto the Lord, in the wilderness of Sinai. La cual intimó Jehová con acento agudo Moisés, en el monte de Sinaí, el día que mandó con acento agudo los hijos de Israel que ofreciesen sus ofrendas con acento agudo Jehová en el desierto de Sinaí. Chapter 8. Verse 1, And the Lord spake unto Moses, saying. Capítulo 8. Y habló Jehová con acento agudo Moisés, diciendo. Take Aaron and his sons with him, and the garments, and the anointing oil, and a bullock for the sin offering, and 2 rams, and a basket of unleavened bread. Toma con acento agudo a Aarón y con acento agudo sus hijos con él, y las vestimentas, y el aceite de la unción, y el becerro de la expiación, y los 2 carneros, y el canastillo de los ácimos. And gather thou all the congregation together unto the door of the tabernacle of the congregation. Y reúne toda la congregación con acento agudo a la puerta del tabernáculo del testimonio. And Moses did as the Lord commanded him, and the assembly was gathered together unto the door of the tabernacle of the congregation. Hizo, pues, Moisés como Jehová le mandó, y juntóse la congregación con acento agudo a la puerta del tabernáculo del testimonio. And Moses said unto the congregation, This is the thing which the Lord commanded to be done. Y dijo Moisés con acento agudo a la congregación, esto es lo que Jehová ha mandado hacer. And Moses brought Aaron and his sons, and washed them with water. Entonces Moisés hizo llegar con acento agudo a Aarón y con acento agudo sus hijos, y lavólos con agua. And he put upon him the coat, and girded him with the girdle, and clothed him with a robe, and put the ephod upon him, and he girded him with the curious girdle of the ephod, and bound it unto him therewith. Y puso sobre él la túnica, y ciñólo con el cinto, vistióle después el manto, y puso sobre él el ephod, y ciñólo con el cinto del ephod, y ajustólo con él. And he put the breastplate upon him, also he put in the breastplate the urim and the thummim. Púsole luego encima el racional, y en él puso el urim y tummim. And he put the mitre upon his head, also upon the mitre, even upon his forefront, did he put the golden plate, the holy crown, as the Lord commanded Moses. Después puso la mitra sobre su cabeza, y sobre la mitra en su frente delantero puso la plancha de oro, la diadema santa, como Jehová había mandado con acento agudo Moisés. And Moses took the anointing oil, and anointed the tabernacle and all that was therein, and sanctified them. Y tomó Moisés el aceite de la unción, y ungió el tabernáculo, y todas las cosas que estaban en él, y santificólas. And he sprinkled thereof upon the altar 7 times, and anointed the altar and all his vessels, both the laver and his foot, to sanctify them. Y roció de él sobre el altar 7 veces, y ungió el altar y todos sus vasos, y la fuente y su basa, para santificarlos. And he poured of the anointing oil upon Aaron's head, and anointed him, to sanctify him. Y derramó del aceite de la unción sobre la cabeza de Aarón, y ungiólo para santificarlo. And Moses brought Aaron's sons, and put coats upon them, and girded them with girdles,
and put bonnets upon them, as the Lord commanded Moses. Después Moisés hizo llegar los hijos de Aarón, y vistióles las túnicas, y ciñólos con cintos, y ajustóles los chapeos. Te harás, como Jehová lo había mandado con acento agudo Moisés. And he brought the bullock for the sin offering, and Aaron and his sons laid their hands upon the head of the bullock for the sin offering. Hizo luego llegar el becerro de la expiación, y Aarón y sus hijos pusieron sus manos sobre la cabeza del becerro de la expiación. And he slew it, and Moses took the blood, and put it upon the horns of the altar round about with his finger, and purified the altar, and poured the blood at the bottom of the altar, and sanctified it, to make reconciliation upon it. Y degollólo, y Moisés tomó la sangre, y puso con su dedo sobre los cuernos del altar alrededor, y purificó el altar, y echó la demás sangre al pie del altar, y santificólo para reconciliar sobre él. And he took all the fat that was upon the inwards, and the caul above the liver, and the 2 kidneys, and their fat, and Moses burned it upon the altar. Después tomó todo el sebo que estaba sobre los intestinos, y el redaño del hígado, y los 2 riñones, y el sebo de ellos, con acento agudo hízolo Moisés arder sobre el altar. But the bullock, and his hide, his flesh, and his dung, he burnt with fire without the camp, as the Lord commanded Moses. Mas el becerro, y su cuero, y su carne, y su estiércol, quemólo al fuego fuera del real, como Jehová lo había mandado con acento agudo Moisés. And he brought the ram for the burnt offering, and Aaron and his sons laid their hands upon the head of the ram. Después hizo llegar el carnero del holocausto, y Aarón y sus hijos pusieron sus manos sobre la cabeza del carnero. And he killed it, and Moses sprinkled the blood upon the altar round about. Y degollólo, y roció Moisés la sangre sobre el altar en derredor. And he cut the ram into pieces, and Moses burnt the head, and the pieces, and the fat. Y cortó el carnero en trozos, y Moisés hizo arder la cabeza, y los trozos, y el sebo. And he washed the inwards and the legs in water, and Moses burnt the whole ram upon the altar. It was a burnt sacrifice for a sweet savor, and an offering made by fire unto the Lord, as the Lord commanded Moses. Lavó luego con agua los intestinos y piernas, y quemó Moisés todo el carnero sobre el altar, holocausto en olor de suavidad, ofrenda encendida con acento agudo Jehová, como lo había Jehová mandado con acento agudo Moisés. And he brought the other ram, the ram of consecration, and Aaron and his sons laid their hands upon the head of the ram. Después hizo llegar el otro carnero, el carnero de las consagraciones, y Aarón y sus hijos pusieron sus manos sobre la cabeza del carnero. And he slew it, and Moses took of the blood of it, and put it upon the tip of Aaron's right ear, and upon the thumb of his right hand, and upon the great toe of his right foot. Y degollólo, y tomó Moisés de su sangre, y puso sobre la ternilla de la oreja derecha de Aarón, y sobre el dedo pulgar de su mano derecha, y sobre el dedo pulgar de su pie derecho. And he brought Aaron's sons, and Moses put of the blood upon the tip of their right ear, and upon the thumbs of their right hands, and upon the great toes of their right feet, and Moses sprinkled the blood upon the altar round about. Hizo llegar luego los hijos de Aarón, y puso Moisés de la sangre sobre la ternilla de sus orejas derechas, y sobre los pulgares de sus manos derechas, y sobre los pulgares de sus pies derechos, y roció Moisés la sangre sobre el altar en derredor. And he took the fat, and the rump, and all the fat that was upon the inwards, and the caul above the liver, and the 2 kidneys, and their fat, and the right shoulder. Y después tomó el sebo, y la cola, y todo el sebo que estaba sobre los intestinos, y el redaño del hígado, y los 2 riñones, y el sebo de ellos,
y la espaldilla derecha. And out of the basket of unleavened bread, that was before the Lord, he took 1 unleavened cake, and a cake of oiled bread, and 1 wafer, and put them on the fat, and upon the right shoulder. Y del canastillo de los ácimos, que estaba delante de Jehová, tomó una torta sin levadura, y una torta de pan de aceite, y una lasaña, y púsolo con el sebo y con la espaldilla derecha. And he put all upon Aaron's hands, and upon his sons' hands, and waved them for a wave offering before the Lord. Y púsolo todo en las manos de Aarón, y en las manos de sus hijos, y con acento agudo hízolo mecer, ofrenda agitada delante de Jehová. And Moses took them from off their hands, and burned them on the altar upon the burnt offering. They were consecrations for a sweet savor, it is an offering made by fire unto the Lord. Después tomó aquellas cosas Moisés de las manos de ellos, y con acento agudo hízolas arder en el altar sobre el holocausto, las consagraciones en olor de suavidad, ofrenda encendida con acento agudo Jehová. And Moses took the breast, and waved it for a wave offering before the Lord, for of the ram of consecration it was Moses' part, as the Lord commanded Moses. Y tomó Moisés el pecho, y meciólo, ofrenda agitada delante de Jehová, del carnero de las consagraciones aquella fue la parte de Moisés, como Jehová lo había mandado a con acento agudo Moisés. And Moses took of the anointing oil, and of the blood which was upon the altar, and sprinkled it upon Aaron, and upon his garments, and upon his sons, and upon his sons' garments with him, and sanctified Aaron, and his garments, and his sons' garments with him. Luego tomó Moisés del aceite de la unción, y de la sangre que estaba sobre el altar, y roció sobre Aarón, y sobre sus vestiduras, sobre sus hijos, y sobre las vestiduras de sus hijos con él, y santificó a con acento agudo a Aarón, y sus vestiduras, y a con acento agudo sus hijos, y las vestiduras de sus hijos con él. And Moses said unto Aaron and to his sons, Boil the flesh at the door of the tabernacle of the congregation, and there eat it with the bread that is in the basket of consecrations, as I commanded, saying, Aaron and his sons shall eat it. Y dijo Moisés a con acento agudo a Aarón y a con acento agudo sus hijos, comed la carne y a con acento agudo la puerta del tabernáculo del testimonio, y comedla allí con el pan que está en el canastillo de las consagraciones, según yo he mandado, diciendo, a Aarón y sus hijos la comerán. And that which remaineth of the flesh and of the bread shall ye burn with fire. Y lo que sobrare de la carne y del pan, habéis de quemarlo al fuego. And ye shall not go out of the door of the tabernacle of the congregation in 7 days, until the days of your consecration be at an end, for 7 days shall he consecrate you. De la puerta del tabernáculo del testimonio no saldréis en 7 días, hasta el día que se cumplieren los días de vuestras consagraciones, porque por 7 días seréis consagrados. As he hath done this day, so the Lord hath commanded to do, to make an atonement for you. De la manera que hoy se ha hecho, mandó hacer Jehová para expiaros. Therefore shall ye abide at the door of the tabernacle of the congregation day and night 7 days, and keep the charge of the Lord, that ye die not, for so I am commanded. A la puerta, pues, del tabernáculo del testimonio estaréis día y noche por 7 días, y guardaréis la ordenanza delante de Jehová, para que no muráis, porque así me ha sido mandado. So Aaron and his sons did all things which the Lord commanded by the hand of Moses. Y Aarón y sus hijos hicieron todas las cosas que mandó Jehová por medio de Moisés. Chapter 9. Verse 1. And it came to pass on the 8th day, that Moses called Aaron and his sons, and the elders of Israel. Capítulo 9. Y fue en el día octavo,
que Moisés llamó con acento agudo a Aarón y con acento agudo sus hijos, y con acento agudo los ancianos de Israel. And he said unto Aaron, Take thee a young calf for a sin offering, and a ram for a burnt offering, without blemish, and offer them before the Lord. Y dijo con acento agudo a Aarón, Toma de la vacada un becerro para expiación, y un carnero para holocausto, sin defecto, y ofrécelos delante de Jehová. And unto the children of Israel thou shalt speak, saying, Take ye a kid of the goats for a sin offering, and a calf and a lamb, both of the first year, without blemish, for a burnt offering. Y con acento agudo a los hijos de Israel hablarás, diciendo, Tomad un macho cabrío para expiación, y un becerro y un cordero de un año, sin tacha, para holocausto. Also a bullock and a ram for peace offerings, to sacrifice before the Lord, and a meat offering mingled with oil, for today the Lord will appear unto you. Asimismo un buey y un carnero para sacrificio de paces, que inmoléis delante de Jehová, y un presente amasado con aceite, porque Jehová se aparecerá hoy con acento agudo vosotros. And they brought that which Moses commanded before the tabernacle of the congregation, and all the congregation drew near and stood before the Lord. Y llevaron lo que mandó Moisés delante del tabernáculo del testimonio, y llegóse toda la congregación, y pusiéronse delante de Jehová. And Moses said, This is the thing which the Lord commanded that ye should do, and the glory of the Lord shall appear unto you. Entonces Moisés dijo, Esto es lo que mandó Jehová, hacedlo, y la gloria de Jehová se os aparecerá. And Moses said unto Aaron, Go unto the altar, and offer thy sin offering, and thy burnt offering, and make an atonement for thyself, and for the people, and offer the offering of the people, and make an atonement for them, as the Lord commanded. Y dijo Moisés con acento agudo a Aarón, Llégate al altar, y haz tu expiación, y tu holocausto, y haz la reconciliación por ti y por el pueblo, haz también la ofrenda del pueblo, y haz la reconciliación por ellos, como ha mandado Jehová. Aaron therefore went unto the altar, and slew the calf of the sin offering, which was for himself. Entonces llegóse Aarón al altar, y degolló su becerro de la expiación que era por él. And the sons of Aaron brought the blood unto him, and he dipped his finger in the blood, and put it upon the horns of the altar, and poured out the blood at the bottom of the altar. Y los hijos de Aarón le trajeron la sangre, y él mojó su dedo en la sangre, y puso sobre los cuernos del altar, y derramó la demás sangre al pie del altar. But the fat, and the kidneys, and the caul above the liver of the sin offering, he burnt upon the altar, as the Lord commanded Moses. Y el sebo y riñones y redaño del hígado, de la expiación, hízolos arder sobre el altar, como Jehová lo había mandado con acento agudo Moisés. And the flesh and the hide he burnt with fire without the camp. Mas la carne y el cuero los quemó al fuego fuera del real. And he slew the burnt offering, and Aaron's sons presented unto him the blood, which he sprinkled round about upon the altar. Degolló asimismo el holocausto, y los hijos de Aarón le presentaron la sangre, la cual roció él alrededor sobre el altar. And they presented the burnt offering unto him, with the pieces thereof, and the head, and he burnt them upon the altar. Presentáronle después el holocausto, con acento agudo trozos, y la cabeza, con acento agudo hízolos quemar sobre el altar. And he did wash the inwards and the legs, and burnt them upon the burnt offering on the altar. Luego lavó los intestinos y las piernas, y quemólos sobre el holocausto en el altar. And he brought the people's offering, and took the goat, which was the sin offering for the people, and slew it, and offered it for sin, as the first. Ofreció también la ofrenda del pueblo, y tomó el macho cabrío que era para la expiación del pueblo, y degollólo,
y lo ofreció por el pecado como el primero. And he brought the burnt offering, and offered it according to the manner. Y ofreció el holocausto, y con acento agudo hizo según el rito. And he brought the meat offering, and took an handful thereof, and burnt it upon the altar, beside the burnt sacrifice of the morning. Ofreció asimismo el presente, y con acento agudo hinchió de él su mano, y lo hizo quemar sobre el altar, además del holocausto de la mañana. He slew also the bullock and the ram for a sacrifice of peace offerings, which was for the people, and Aaron's sons presented unto him the blood, which he sprinkled upon the altar round about. Degolló también el buey y el carnero en sacrificio de paces, que era del pueblo, y los hijos de Aarón le presentaron la sangre, la cual roció él sobre el altar alrededor. And the fat of the bullock and of the ram, the rump, and that which covereth the inwards, and the kidneys, and the caul above the liver. Y los sebos del buey, y del carnero la cola con lo que cubre las entrañas, y los riñones, y el redaño del hígado. And they put the fat upon the breasts, and he burnt the fat upon the altar. Y pusieron los sebos sobre los pechos, y él quemó los sebos sobre el altar. And the breasts and the right shoulder Aaron waved for a wave offering before the Lord, as Moses commanded. Empero los pechos, con la espaldilla derecha, meciólos Aarón por ofrenda agitada delante de Jehová, como Jehová lo había mandado a con acento agudo Moisés. And Aaron lifted up his hand toward the people, and blessed them, and came down from offering of the sin offering, and the burnt offering, and peace offerings. Después alzó Aarón sus manos hacia el pueblo y bendíjolos, y descendió de hacer la expiación, y el holocausto, y el sacrificio de las paces. And Moses and Aaron went into the tabernacle of the congregation, and came out, and blessed the people, and the glory of the Lord appeared unto all the people. Y entraron Moisés y Aarón en el tabernáculo del testimonio, y salieron, y bendijeron al pueblo, y la gloria de Jehová se apareció a con acento agudo todo el pueblo. And there came a fire out from before the Lord, and consumed upon the altar the burnt offering and the fat, which when all the people saw, they shouted, and fell on their faces. Y salió fuego de delante de Jehová, y consumió el holocausto y los sebos sobre el altar, y viéndolo todo el pueblo, alabaron, y cayeron sobre sus rostros. Chapter 10. Verse 1. And Nadab and Abihu, the sons of Aaron, took either of them his censer, and put fire therein, and put incense thereon, and offered strange fire before the Lord, which he commanded them not. Capítulo 10. Y los hijos de Aarón, Nadab y Abihu, tomaron cada uno su incensario, y pusieron fuego en ellos, sobre el cual pusieron perfume, y ofrecieron delante de Jehová fuego extraño, que él nunca les mandó. And there went out fire from the Lord, and devoured them, and they died before the Lord. Y salió fuego de delante de Jehová que los quemó, y murieron delante de Jehová. Then Moses said unto Aaron, This is it that the Lord spake, saying, I will be sanctified in them that come nigh me, and before all the people I will be glorified. And Aaron held his peace. Entonces dijo Moisés a con acento agudo a Aarón, Esto es lo que habló Jehová, diciendo, En mis allegados me santificaré, y en presencia de todo el pueblo seré glorificado. Y Aarón calló. And Moses called Mishael and Elzaphan, the sons of Uzziel the uncle of Aaron, and said unto them, Come near, carry your brethren from before the sanctuary out of the camp. Y llamó Moisés a con acento agudo Misael, y a con acento agudo Elzafán, hijos de Uzziel, tío de Aarón, y díjoles, Llegaos y sacad a con acento agudo vuestros hermanos de delante del santuario fuera del campo. So they went near, and carried them in their coats out of the camp, as Moses had said. Y ellos llegaron,
y sacáronlos con sus túnicas fuera del campo, como dijo Moisés. And Moses said unto Aaron, and unto Eleazar and unto Thamar, his sons, uncover not your heads, neither rend your clothes, lest ye die, and lest wrath come upon all the people, but let your brethren, the whole house of Israel, bewail the burning which the Lord hath kindled. Entonces Moisés dijo a con acento agudo a Aarón, y a con acento agudo Eleazar y a con acento agudo Itamar, sus hijos, no descubráis vuestras cabezas, ni rasguéis vuestros vestidos, porque no muráis, ni se levante la ira sobre toda la congregación, empero vuestros hermanos, toda la casa de Israel, lamentarán el incendio que Jehová ha hecho. And ye shall not go out from the door of the tabernacle of the congregation, lest ye die, for the anointing oil of the Lord is upon you. And they did according to the word of Moses. Ni saldréis de la puerta del tabernáculo del testimonio, porque moriréis, por cuanto el aceite de la unción de Jehová está sobre vosotros. Y ellos hicieron conforme al dicho de Moisés. And the Lord spake unto Aaron, saying. Y Jehová habló a con acento agudo a Aarón, diciendo. Do not drink wine nor strong drink, thou, nor thy sons with thee, when ye go into the tabernacle of the congregation, lest ye die, it shall be a statute forever throughout your generations. Tú, y tus hijos contigo, no beberéis vino ni sidra, cuando hubiereis de entrar en el tabernáculo del testimonio, porque no muráis, estatuto perpetuo por vuestras generaciones. And that ye may put difference between holy and unholy, and between unclean and clean. Y para poder discernir entre lo santo y lo profano, y entre lo inmundo y lo limpio. And that ye may teach the children of Israel all the statutes which the Lord hath spoken unto them by the hand of Moses. Y para enseñar a con acento agudo a los hijos de Israel todos los estatutos que Jehová les ha dicho por medio de Moisés. And Moses spake unto Aaron, and unto Eleazar and unto Thamar, his sons that were left, take the meat offering that remaineth of the offerings of the Lord made by fire, and eat it without leaven beside the altar, for it is most holy. Y Moisés dijo a con acento agudo a Aarón, y a con acento agudo Eleazar y a con acento agudo Itamar, sus hijos que habían quedado, tomad el presente que queda de las ofrendas encendidas a con acento agudo Jehová, y comedlo sin levadura junto al altar, porque es cosa muy santa. And ye shall eat it in the holy place, because it is thy due, and thy sons' due, of the sacrifices of the Lord made by fire, for so I am commanded. Habéis, pues, de comerlo en el lugar santo, porque esto es fuero para ti, y fuero para tus hijos, de las ofrendas encendidas a con acento agudo Jehová, pues que así me ha sido mandado. And the wave breast and heave shoulder shall ye eat in a clean place, thou, and thy sons, and thy daughters with thee, for they be thy due, and thy sons' due, which are given out of the sacrifices of peace offerings of the children of Israel. Comeréis asimismo en lugar limpio, tú y tus hijos y tus hijas contigo, el pecho de la mecida, y la espaldilla elevada, porque por fuero para ti, y fuero para tus hijos, son dados de los sacrificios de las paces de los hijos de Israel. The heave shoulder and the wave breast shall they bring with the offerings made by fire of the fat, to wave it for a wave offering before the Lord, and it shall be thine, and thy sons with thee, by a statute forever, as the Lord hath commanded. Con las ofrendas de los sebos que se han de encender, traerán la espaldilla que se ha de elevar, y el pecho que será mecido, para que lo mezas por ofrenda agitada delante de Jehová, y será por fuero perpetuo tuyo, y de tus hijos contigo, como Jehová lo ha mandado. And Moses diligently sought the goat of the sin offering, and, behold, it was burned, and he was angry with Eleazar and Thamar, the sons of Aaron which were left alive, saying.
Y Moisés demandó el macho cabrío de la expiación, y hallóse que era quemado, y enojóse contra Eleazar con acento agudo y Tamar, los hijos de Aarón que habían quedado, diciendo: Wherefore have ye not eaten the sin offering in the holy place, seeing it is most holy, and God hath given it you to bear the iniquity of the congregation, to make atonement for them before the Lord? ¿Por qué no comisteis la expiación en el lugar santo? Porque es muy santa, y dióla Ela con acento agudo vosotros para llevar la iniquidad de la congregación, para que sean reconciliados delante de Jehová. Behold, the blood of it was not brought in within the holy place, ye should indeed have eaten it in the holy place, as I commanded. Veis que su sangre no fue metida dentro del santuario, habíais de comerla en el lugar santo, como yo mandé. And Aaron said unto Moses, Behold, this day have they offered their sin offering and their burnt offering before the Lord, and such things have befallen me, and if I had eaten the sin offering today, should it have been accepted in the sight of the Lord? Y respondió Aarón con acento agudo Moisés: He aquí hoy han ofrecido su expiación y su holocausto delante de Jehová, pero me han acontecido estas cosas, pues si comiera yo hoy de la expiación, ¿hubiera sido acepto con acento agudo Jehová? And when Moses heard that, he was content. Y cuando Moisés oyó esto, dióse por satisfecho. Chapter 11. Verse 1. And the Lord spake unto Moses and to Aaron, saying unto them. Capítulo 11. Y habló Jehová con acento agudo Moisés y con acento agudo Aarón, diciéndoles: Speak unto the children of Israel, saying, These are the beasts which ye shall eat among all the beasts that are on the earth. Hablada con acento agudo a los hijos de Israel, diciendo: Estos son los animales que comeréis de todos los animales que están sobre la tierra. Whatsoever parteth the hoof, and is cloven-footed, and chafeth the cud, among the beasts, that shall ye eat. De entre los animales, todo el de pezuña, y que tiene las pezuñas hendidas, y que rumía, este comeréis. Nevertheless these shall ye not eat of them that chew the cud, or of them that divide the hoof, as the camel, because he chafeth the cud, but divideth not the hoof, he is unclean unto you. Estos empero no comeréis de los que rumían y de los que tienen pezuña, el camello, porque rumía mas no tiene pezuña hendida, habéis de tenerlo por inmundo. And the coney, because he chafeth the cud, but divideth not the hoof, he is unclean unto you. También el conejo, porque rumía, mas no tiene pezuña, tendréislo por inmundo. And the hare, because he chafeth the cud, but divideth not the hoof, he is unclean unto you. Asimismo la liebre, porque rumía, mas no tiene pezuña, tendréisla por inmunda. And the swine, though he divide the hoof, and be cloven-footed, yet he chafeth not the cud, he is unclean to you. También el puerco, porque tiene pezuñas, y es de pezuñas hendidas, mas no rumía, tendréislo por inmundo. Of their flesh shall ye not eat, and their carcass shall ye not touch, they are unclean to you. De la carne de ellos no comeréis, ni tocaréis su cuerpo muerto, tendréislos por inmundos. These shall ye eat of all that are in the waters, whatsoever hath fins and scales in the waters, in the seas, and in the rivers, them shall ye eat. Esto comeréis de todas las cosas que están en las aguas, todas las cosas que tienen aletas y escamas en las aguas de la mar, y en los ríos, aquellas comeréis. And all that have not fins and scales in the seas, and in the rivers, of all that move in the waters, and of any living thing which is in the waters, they shall be an abomination unto you. Mas todas las cosas que no tienen aletas ni escamas en la mar y en los ríos, así de todo reptil de agua como de toda cosa viviente que está en las aguas, las tendréis en abominación.
they shall be even an abomination unto you, ye shall not eat of their flesh, but ye shall have their carcasses in abomination. Os serán, pues, en abominación, de su carne no comeréis, y abominaréis sus cuerpos muertos. Whatsoever hath no fins nor scales in the waters, that shall be an abomination unto you. Todo lo que no tuviere aletas y escamas en las aguas, tendréislo en abominación. And these are they which ye shall have in abomination among the fowls, they shall not be eaten, they are an abomination, the eagle, and the ossifrage, and the osprey. Y de las aves, estas tendréis en abominación, no se comerán, serán abominación, el águila, el quebrantahuesos, el esmerejón, And the vulture, and the kite after his kind. el milano, y el buitre según su especie. Every raven after his kind. Todo cuervos según su especie. And the owl, and the nighthawk, and the cuckoo, and the hawk after his kind. El avestruz, y la lechuza, y el aro, y el gavilán según su especie. And the little owl, and the cormorant, and the great owl. Y el búho, y el somormujo, y el ibis. And the swan, and the pelican, and the jeregal. Y el calamón, y el cisne, y el onocrótalo. And the stork, the heron after her kind, and the lapwing, and the bat. Y el herodión, y el caradrión, según su especie, y la abubilla, y el murciélago. All fowls that creep, going upon all four, shall be an abomination unto you. Todo reptil alado que anduviere sobre 4 pies, tendréis en abominación. Yet these may ye eat of every flying creeping thing that goeth upon all four, which have legs above their feet, to leap withal upon the earth. Empero esto comeréis de todo reptil alado que anda sobre 4 pies, que tuviere piernas además de sus pies para saltar con ellas sobre la tierra. Even these of them ye may eat, the locust after his kind, and the bald locust after his kind, and the beetle after his kind, and the grasshopper after his kind. Estos comeréis de ellos, la langosta según su especie, y el langostín según su especie, y el aregol según su especie, y el agave según su especie. But all other flying creeping things, which have 4 feet, shall be an abomination unto you. Todo reptil alado que tenga 4 pies, tendréis en abominación. And for these ye shall be unclean, whosoever toucheth the carcass of them shall be unclean until the even. Y por estas cosas seréis inmundos, cualquiera que tocare a con acento agudo sus cuerpos muertos, será inmundo hasta la tarde. And whosoever beareth thought of the carcass of them shall wash his clothes, and be unclean until the even. Y cualquiera que llevare de sus cuerpos muertos, lavará sus vestidos, y será inmundo hasta la tarde. The carcasses of every beast which divideth the hoof, and is not cloven-footed, nor chayed the cud, are unclean unto you, every one that toucheth them shall be unclean. Todo animal de pezuña, pero que no tiene pezuña hendida, ni rumía, tendréis por inmundo, cualquiera que los tocare será inmundo. And whatsoever goeth upon his paws, among all manner of beasts that go on all 4, those are unclean unto you, whoso toucheth their carcass shall be unclean until the even. Y de todos los animales que andan a con acento agudo 4 pies, tendréis por inmundo cualquiera que ande sobre sus garras, cualquiera que tocare sus cuerpos muertos, será inmundo hasta la tarde. And he that beareth the carcass of them shall wash his clothes, and be unclean until the even, they are unclean unto you. Y el que llevare sus cuerpos muertos, lavará sus vestidos, y será inmundo hasta la tarde, habéis de tenerlos por inmundos. These also shall be unclean unto you among the creeping things that creep upon the earth, the weasel, and the mouse, and the tortoise after his kind. Y estos tendréis por inmundos de los reptiles que van arrastrando sobre la tierra, la comadreja, y el ratón,
y la rana según su especie. And the ferret, and the chameleon, and the lizard, and the snail, and the mole. Y el erizo, y el lagarto, y el caracol, y la babosa, y el topo. These are unclean to you among all that creep. Whosoever doth touch them, when they be dead, shall be unclean until the even. Estos tendréis por inmundos de todos los reptiles, cualquiera que los tocare, cuando estuvieren muertos, será inmundo hasta la tarde. And upon whatsoever any of them, when they are dead, doth fall, it shall be unclean, whether it be any vessel of wood, or raiment, or skin, or sack, whatsoever vessel it be, wherein any work is done, it must be put into water, and it shall be unclean until the even, so it shall be cleansed. Y todo aquello sobre que cayere alguno de ellos después de muertos, será inmundo, así vaso de madera, como vestido, o piel, o saco, cualquier instrumento con que se hace obra, será metido en agua, y será inmundo hasta la tarde, y así será limpio. And every earthen vessel, whereinto any of them falleth, whatsoever is in it shall be unclean, and ye shall break it. Y toda vasija de barro dentro de la cual cayere alguno de ellos, todo lo que estuviere en ella será inmundo, y quebraréis la vasija. Of all meat which may be eaten, that on which such water cometh shall be unclean, and all drink that may be drunk in every such vessel shall be unclean. Toda vianda que se come, sobre la cual viniere el agua de tales vasijas, será inmunda, y toda bebida que se bebiere, será en todas esas vasijas inmunda. And everything whereupon any part of their carcass falleth shall be unclean, whether it be oven, or ranges for pots, they shall be broken down, for they are unclean, and shall be unclean unto you. Y todo aquello sobre que cayere algo del cuerpo muerto de ellos, será inmundo. El horno u con acento agudo hornillos se derribarán, son inmundos, y por inmundos los tendréis. Nevertheless a fountain or pit, wherein there is plenty of water, shall be clean, but that which toucheth their carcass shall be unclean. Con todo, la fuente y la cisterna donde se recogen aguas, serán limpias, mas lo que hubiere tocado en sus cuerpos muertos será inmundo. And if any part of their carcass fall upon any sowing seed which is to be sown, it shall be clean. Y si cayere de sus cuerpos muertos sobre alguna simiente que se haya de sembrar, será limpia. But if any water be put upon the seed, and any part of their carcass fall thereon, it shall be unclean unto you. Mas si se hubiere puesto agua en la simiente, y cayere de sus cuerpos muertos sobre ella, tendréisla por inmunda. And if any beast, of which ye may eat, die, he that toucheth the carcass thereof shall be unclean until the even. Y si algún animal que tuviereis para comer se muriere, el que tocare su cuerpo muerto será inmundo hasta la tarde. And he that eateth of the carcass of it shall wash his clothes, and be unclean until the even, he also that beareth the carcass of it shall wash his clothes, and be unclean until the even. Y el que comiere de su cuerpo muerto, lavará sus vestidos, y será inmundo hasta la tarde, asimismo el que sacare su cuerpo muerto, lavará sus vestidos, y será inmundo hasta la tarde. And every creeping thing that creepeth upon the earth shall be an abomination, it shall not be eaten. Y todo reptil que va arrastrando sobre la tierra, es abominación, no se comerá. Whatsoever goeth upon the belly, and whatsoever goeth upon all four, or whatsoever hath more feet among all creeping things that creep upon the earth, them ye shall not eat, for they are an abomination. Todo lo que anda sobre el pecho, y todo lo que anda sobre 4 o más pies, de todo reptil que anda arrastrando sobre la tierra, no lo comeréis, porque es abominación. Ye shall not make yourselves abominable with any creeping thing that creepeth, neither shall ye make yourselves unclean with them, that ye should be defiled thereby.
No ensuciéis vuestras personas con ningún reptil que anda arrastrando, ni os contaminéis con ellos, ni seáis inmundos por ellos. For I am the Lord your God, ye shall therefore sanctify yourselves, and ye shall be holy, for I am holy, neither shall ye defile yourselves with any manner of creeping thing that creepeth upon the earth. Pues que yo soy Jehová vuestro Dios, vosotros por tanto os santificaréis, y seréis santos, porque yo soy santo, así que no ensuciéis vuestras personas con ningún reptil que anduviere arrastrando sobre la tierra. For I am the Lord that bringeth you up out of the land of Egypt, to be your God, ye shall therefore be holy, for I am holy. Porque yo soy Jehová, que os hago subir de la tierra de Egipto para seros por Dios, seréis pues santos, porque yo soy santo. This is the law of the beasts, and of the fowl, and of every living creature that moveth in the waters, and of every creature that creepeth upon the earth. Esta es la ley de los animales y de las aves, y de todo ser viviente que se mueve en las aguas, y de todo animal que anda arrastrando sobre la tierra. To make a difference between the unclean and the clean, and between the beast that may be eaten and the beast that may not be eaten. Para hacer diferencia entre inmundo y limpio, y entre los animales que se pueden comer y los animales que no se pueden comer. Chapter 12. Verse 1. And the Lord spake unto Moses, saying. Capítulo 12. Y habló Jehová con acento agudo Moisés, diciendo. Speak unto the children of Israel, saying, If a woman have conceived seed, and born a man-child, then she shall be unclean 7 days, according to the days of the separation for her infirmity shall she be unclean. Habla con acento agudo a los hijos de Israel, diciendo, la mujer cuando concibiere y pariere varón, será inmunda 7 días, conforme a con acento agudo los días que está separada por su menstruo, será inmunda. And in the 8th day the flesh of his foreskin shall be circumcised. Y al 8º día circuncidará la carne de su prepucio. And she shall then continue in the blood of her purifying 33 days, she shall touch no hallowed thing, nor come into the sanctuary, until the days of her purifying be fulfilled. Mas ella permanecerá 33 días en la sangre de su purgación, ninguna cosa santa tocará, ni vendrá al santuario, hasta que sean cumplidos los días de su purgación. But if she bear a maid child, then she shall be unclean 2 weeks, as in her separation, and she shall continue in the blood of her purifying 66 days. Y si pariere hembra será inmunda 2 semanas, conforme a con acento agudo su separación, y 66 días estará purificándose de su sangre. And when the days of her purifying are fulfilled, for a son, or for a daughter, she shall bring a lamb of the first year for a burnt offering, and a young pigeon, or a turtle dove, for a sin offering, unto the door of the tabernacle of the congregation, unto the priest. Y cuando los días de su purgación fueren cumplidos, por hijo o por hija, traerá un cordero de 1 año para holocausto, y un palomino o una tórtola para expiación, a con acento agudo la puerta del tabernáculo del testimonio, al sacerdote. Who shall offer it before the Lord, and make an atonement for her, and she shall be cleansed from the issue of her blood. This is the law for her that hath borne a male or a female. Y él ofrecerá delante de Jehová, y hará expiación por ella, y será limpia del flujo de su sangre. Esta es la ley de la que pariere varón o hembra. And if she be not able to bring a lamb, then she shall bring 2 turtles, or 2 young pigeons, the one for the burnt offering, and the other for a sin offering, and the priest shall make an atonement for her, and she shall be clean. Y si no alcanzare su mano lo suficiente para un cordero, tomará entonces 2 tórtolas o 2 palominos, uno para holocausto, y otro para expiación,
y el sacerdote hará expiación por ella, y será limpia. Chapter 13. Verse 1. And the Lord spake unto Moses and Aaron, saying. Capítulo 13. Y habló Jehová con acento agudo Moisés y con acento agudo Aarón, diciendo. When a man shall have in the skin of his flesh a rising, a scab, or bright spot, and it be in the skin of his flesh like the plague of leprosy, then he shall be brought unto Aaron the priest, or unto one of his sons the priests. Cuando el hombre tuviere en la piel de su carne hinchazón, o postilla, o mancha blanca, y hubiere en la piel de su carne como llaga de lepra, será traído a con acento agudo a Aarón el sacerdote, o a con acento agudo uno de los sacerdotes sus hijos. And the priest shall look on the plague in the skin of the flesh, and when the hair in the plague is turned white, and the plague in sight be deeper than the skin of his flesh, it is a plague of leprosy, and the priest shall look on him, and pronounce him unclean. Y el sacerdote mirará la llaga en la piel de la carne, si el pelo en la llaga se ha vuelto blanco, y pareciere la llaga más hundida que la tez de la carne, llaga de lepra es, y el sacerdote le reconocerá, y le dará por inmundo. If the bright spot be white in the skin of his flesh, and in sight be not deeper than the skin, and the hair thereof be not turned white, then the priest shall shut up him that hath the plague 7 days. Y si en la piel de su carne hubiere mancha blanca, pero no pareciere más hundida que la tez, ni su pelo se hubiere vuelto blanco, entonces el sacerdote encerrará al llagado por 7 días. And the priest shall look on him the 7th day, and, behold, if the plague in his sight be at a stay, and the plague spread not in the skin, then the priest shall shut him up 7 days more. Y al 7º día el sacerdote lo mirará, y si la llaga a su parecer se hubiere estancado, no habiéndose extendido en la piel, entonces el sacerdote le volverá a con acento agudo encerrar por otros 7 días. And the priest shall look on him again the 7th day, and, behold, if the plague be somewhat dark, and the plague spread not in the skin, the priest shall pronounce him clean, it is but a scab, and he shall wash his clothes, and be clean. Y al 7º día el sacerdote le reconocerá de nuevo, y si parece haberse oscurecido la llaga, y que no ha cundido en la piel, entonces el sacerdote lo dará por limpio, era postilla, y lavará sus vestidos, y será limpio. But if the scab spread much abroad in the skin, after that he hath been seen of the priest for his cleansing, he shall be seen of the priest again. Mas si hubiere ido creciendo la postilla en la piel, después que fue mostrado al sacerdote para ser limpio, será visto otra vez del sacerdote. And if the priest see that, behold, the scab spreadeth in the skin, then the priest shall pronounce him unclean, it is a leprosy. Y si reconociéndolo el sacerdote, ve que la postilla ha crecido en la piel, el sacerdote lo dará por inmundo, es lepra. When the plague of leprosy is in a man, then he shall be brought unto the priest. Cuando hubiere llaga de lepra en el hombre, será traído al sacerdote. And the priest shall see him, and, behold, if the rising be white in the skin, and it have turned the hair white, and there be quick raw flesh in the rising. Y el sacerdote mirará, y si pareciere tumor blanco en la piel, el cual hayan mudado el color del pelo, y se descubre a sí mismo la carne viva. It is an old leprosy in the skin of his flesh, and the priest shall pronounce him unclean, and shall not shut him up, for he is unclean. Lepra es envejecida en la piel de su carne, y le dará por inmundo el sacerdote, y no le encerrará, porque es inmundo. And if a leprosy break out abroad in the skin, and the leprosy cover all the skin of him that hath the plague from his head even to his foot, wheresoever the priest looketh. Mas si brotare la lepra cundiendo por el cutis,
y ella cubriere toda la piel del llagado desde su cabeza hasta sus pies, con acento agudo toda vista de ojos del sacerdote. Then the priest shall consider, and, behold, if the leprosy have covered all his flesh, he shall pronounce him clean that hath the plague, it is all turned white, he is clean. Entonces el sacerdote le reconocerá, y si la lepra hubiere cubierto toda su carne, dará por limpio al llagado, hase vuelto toda ella blanca, y él es limpio. But when raw flesh appeareth in him, he shall be unclean. Mas el día que apareciere en él la carne viva, será inmundo. And the priest shall see the raw flesh, and pronounce him to be unclean, for the raw flesh is unclean, it is a leprosy. Y el sacerdote mirará la carne viva, y lo dará por inmundo. Es inmunda la carne viva, es lepra. Or if the raw flesh turn again, and be changed unto white, he shall come unto the priest. Mas cuando la carne viva se mudare y volviere blanca, entonces vendrá al sacerdote. And the priest shall see him, and, behold, if the plague be turned into white, then the priest shall pronounce him clean that hath the plague, he is clean. Y el sacerdote mirará, y si la llaga se hubiere vuelto blanca, el sacerdote dará por limpio al que tenía la llaga, y será limpio. The flesh also, in which, even in the skin thereof, was a boil, and is healed. Y cuando en la carne, en su piel, hubiere apostema, y se sanare. And in the place of the boil there be a white rising, or a bright spot, white, and somewhat reddish, and it be showed to the priest. Y sucediere en el lugar de la apostema tumor blanco, o mancha blanca envermejecida, será mostrado al sacerdote. And if, when the priest seeth it, behold, it be in sight lower than the skin, and the hair thereof be turned white, the priest shall pronounce him unclean, it is a plague of leprosy broken out of the boil. Y el sacerdote mirará, y si pareciere estar más baja que su piel, y su pelo se hubiere vuelto blanco, darálo el sacerdote por inmundo, es llaga de lepra que se originó en la apostema. But if the priest look on it, and, behold, there be no white hairs therein, and if it be not lower than the skin, but be somewhat dark, then the priest shall shut him up 7 days. Y si el sacerdote la considerare, y no pareciere en ella pelo blanco, ni estuviere más baja que la piel, sino oscura, entonces el sacerdote lo encerrará por 7 días. And if it spread much abroad in the skin, then the priest shall pronounce him unclean, it is a plague. Y si se fuere extendiendo por la piel, entonces el sacerdote lo dará por inmundo, es llaga. But if the bright spot stay in his place, and spread not, it is a burning boil, and the priest shall pronounce him clean. Empero si la mancha blanca se estuviere en su lugar, que no haya cundido, es la costra de la apostema, y el sacerdote lo dará por limpio. Or if there be any flesh, in the skin whereof there is a hot burning, and the quick flesh that burneth have a white bright spot, somewhat reddish, or white. Asimismo cuando la carne tuviere en su piel quemadura de fuego, y hubiere en lo sanado del fuego mancha blanquecina, bermejiza o blanca. Then the priest shall look upon it, and, behold, if the hair in the bright spot be turned white, and it be in sight deeper than the skin, it is a leprosy broken out of the burning, wherefore the priest shall pronounce him unclean, it is the plague of leprosy. El sacerdote la mirará, y si el pelo se hubiere vuelto blanco en la mancha, y pareciere estar más hundida que la piel, es lepra que salió en la quemadura, y el sacerdote declarará al sujeto inmundo, por ser llaga de lepra. But if the priest look on it, and, behold, there be no white hair in the bright spot, and it be no lower than the other skin, but be somewhat dark, then the priest shall shut him up 7 days. Mas si el sacerdote la mirare, y no pareciere en la mancha pelo blanco,
ni estuviere más baja que la tez, sino que está oscura, le encerrará el sacerdote por 7 días. And the priest shall look upon him the 7th day, and if it be spread much abroad in the skin, then the priest shall pronounce him unclean, it is the plague of leprosy. Y al 7º día el sacerdote la reconocerá, si se hubiere ido extendiendo por la piel, el sacerdote lo dará por inmundo, es llaga de lepra. And if the bright spot stay in his place, and spread not in the skin, but it be somewhat dark, it is a rising of the burning, and the priest shall pronounce him clean, for it is an inflammation of the burning. Empero si la mancha se estuviere en su lugar, y no se hubiere extendido en la piel, sino que está oscura, hinchazón es de la quemadura, darálo el sacerdote por limpio. ¿Qué señal de la quemadura es? If a man or woman have a plague upon the head or the beard, y al hombre o mujer que le saliere llaga en la cabeza, o en la barba, then the priest shall see the plague, and, behold, if it be in sight deeper than the skin, and there be in it a yellow thin hair, then the priest shall pronounce him unclean, it is a dry skull, even a leprosy upon the head or beard. El sacerdote mirará la llaga, y si pareciere estar más profunda que la tez, y el pelo en ella fuera rubio y adelgazado, entonces el sacerdote lo dará por inmundo, es tiña, es lepra de la cabeza o de la barba. And if the priest look on the plague of the skull, and, behold, it be not in sight deeper than the skin, and that there is no black hair in it, then the priest shall shut up him that hath the plague of the skull 7 days. Mas cuando el sacerdote hubiere mirado la llaga de la tiña, y no pareciere estar más profunda que la tez, ni fuere en ella pelo negro, el sacerdote encerrará al llagado de la tiña por 7 días. And in the 7th day the priest shall look on the plague, and, behold, if the skull spread not, and there be in it no yellow hair, and the skull be not in sight deeper than the skin. Y al 7º día el sacerdote mirará la llaga, y si la tiña no pareciere haberse extendido, ni hubiere en ella pelo rubio, ni pareciere la tiña más profunda que la tez, he shall be shaven, but the skull shall he not shave, and the priest shall shut up him that hath the skull 7 days more. Entonces lo trasquilarán, mas no trasquilarán el lugar de la tiña, y encerrará el sacerdote al que tiene la tiña por otros 7 días. And in the 7th day the priest shall look on the skull, and, behold, if the skull be not spread in the skin, nor be in sight deeper than the skin, then the priest shall pronounce him clean, and he shall wash his clothes, and be clean. Y al 7º día mirará el sacerdote la tiña, y si la tiña no hubiere cundido en la piel, ni pareciere estar más profunda que la tez, el sacerdote lo dará por limpio, y lavará sus vestidos, y será limpio. But if the skull spread much in the skin after his cleansing, empero si la tiña se hubiere ido extendiendo en la piel después de su purificación, then the priest shall look on him, and, behold, if the skull be spread in the skin, the priest shall not seek for yellow hair, he is unclean. Entonces el sacerdote la mirará, y si la tiña hubiere cundido en la piel, no busque el sacerdote el pelo rubio, es inmundo. But if the skull be in his sight at a stay, and that there is black hair grown up therein, the skull is healed, he is clean, and the priest shall pronounce him clean. Mas si le pareciere que la tiña está detenida, y que ha salido en ella el pelo negro, la tiña está sanada, él está limpio, y por limpio lo dará el sacerdote. If a man also or a woman have in the skin of their flesh bright spots, even white bright spots. Asimismo el hombre o mujer, cuando en la piel de su carne tuviere manchas, manchas blancas. Then the priest shall look, and, behold, if the bright spots in the skin of their flesh be darkish white, it is a freckled spot that groweth in the skin, he is clean.
El sacerdote mirará, y si en la piel de su carne parecieren manchas blancas algo oscurecidas, es empeine que brotó en la piel, está limpia la persona. And the man whose hair is fallen off his head, he is bald, yet is he clean. Y el hombre, cuando se le pelare la cabeza, es calvo, más limpio. And he that hath his hair fallen off from the part of his head toward his face, he is forehead bald, yet is he clean. Y si a con acento agudo la parte de su rostro se le pelare la cabeza, es calvo por delante, pero limpio. And if there be in the bald head, or bald forehead, a white reddish sore, it is a leprosy sprung up in his bald head, or his bald forehead. Mas cuando en la calva o en la antecalva hubiere llaga blanca rojiza, lepra es que brota en su calva o en su antecalva. Then the priest shall look upon it, and, behold, if the rising of the sore be white reddish in his bald head, or in his bald forehead, as the leprosy appeareth in the skin of the flesh. Entonces el sacerdote lo mirará, y si pareciere la hinchazón de la llaga blanca rojiza en su calva o en su antecalva, como el parecer de la lepra de la tez de la carne, he is a leprous man, he is unclean, the priest shall pronounce him utterly unclean, his plague is in his head. Leproso es inmundo, el sacerdote lo dará luego por inmundo, en su cabeza tiene su llaga. And the leper in whom the plague is, his clothes shall be rent, and his head bare, and he shall put a covering upon his upper lip, and shall cry, unclean, unclean. Y el leproso en quien hubiere llaga, sus vestidos serán deshechos y su cabeza descubierta, y embozado pregonará, inmundo, inmundo. All the days wherein the plague shall be in him he shall be defiled, he is unclean, he shall dwell alone, without the camp shall his habitation be. Todo el tiempo que la llaga estuviere en él, será inmundo, estará impuro, habitará solo, fuera del real será su morada. The garment also that the plague of leprosy is in, whether it be a woolen garment, or a linen garment. Y cuando en el vestido hubiere plaga de lepra, en vestido de lana, o en vestido de lino. Whether it be in the warp, or woof, of linen, or of woolen, whether in a skin, or in anything made of skin. O en estambre o en trama, de lino o de lana, o en piel, o en cualquiera obra de piel. And if the plague be greenish or reddish in the garment, or in the skin, either in the warp, or in the woof, or in anything of skin, it is a plague of leprosy, and shall be showed unto the priest. Y que la plaga sea verde, o bermeja, en vestido o en piel, o en estambre, o en trama, o en cualquiera obra de piel, plaga es de lepra, y se ha de mostrar al sacerdote. And the priest shall look upon the plague, and shut up it that hath the plague 7 days. Y el sacerdote mirará la plaga, y encerrará la cosa plagada por 7 días. And he shall look on the plague on the 7th day, if the plague be spread in the garment, either in the warp, or in the woof, or in a skin, or in any work that is made of skin, the plague is a fretting leprosy, it is unclean. Y al 7º día mirará la plaga, y si hubiere cundido la plaga en el vestido, o estambre, o en la trama, o en piel, o en cualquiera obra que se hace de pieles, lepra roedora es la plaga, inmunda será. He shall therefore burn that garment, whether warp or woof, in woolen or in linen, or anything of skin, wherein the plague is, for it is a fretting leprosy, it shall be burned in the fire. Será quemado el vestido, o estambre o trama, de lana o de lino, o cualquiera obra de pieles en que hubiere tal plaga, porque lepra roedora es, al fuego será quemada. And if the priest shall look, and, behold, the plague be not spread in the garment, either in the warp, or in the woof, or in anything of skin. Y si el sacerdote mirare, y no pareciere que la plaga se haya extendido en el vestido, o estambre, o en la trama,
o en cualquiera obra de pieles. Then the priest shall command that they wash the thing wherein the plague is, and he shall shut it up 7 days more. Entonces el sacerdote mandará que laven donde está la plaga, y lo encerrará otra vez por 7 días. And the priest shall look on the plague, after that it is washed, and, behold, if the plague have not changed his color, and the plague be not spread, it is unclean, thou shalt burn it in the fire, it is fret inward, whether it be bare within or without. Y el sacerdote mirará después que la plaga fuere lavada, y si pareciere que la plaga no ha mudado su aspecto, bien que no haya cundido la plaga, inmunda es, la quemarás al fuego, corrosión es penetrante, lo raído en la haz o en el revés de aquella cosa. And if the priest look, and, behold, the plague be somewhat dark after the washing of it, then he shall rend it out of the garment, or out of the skin, or out of the warp, or out of the woof. Mas si el sacerdote la viere, y pareciere que la plaga se ha oscurecido después que fue lavada, la cortará del vestido, o de la piel, o del estambre, o de la trama. And if it appear still in the garment, either in the warp, or in the woof, or in anything of skin, it is a spreading plague, thou shalt burn that wherein the plague is with fire. Y si apareciere más en el vestido, o estambre, o trama, o en cualquiera cosa de pieles, reverdeciendo en ella, quemarás al fuego aquello donde estuviere la plaga. And the garment, either warp, or woof, or whatsoever thing of skin it be, which thou shalt wash, if the plague be departed from them, then it shall be washed the second time, and shall be clean. Empero el vestido, o estambre, o trama, o cualquiera cosa de piel que lavares, y que se le quitare la plaga, lavarse a segunda vez, y entonces será limpia. This is the law of the plague of leprosy in a garment of woolen or linen, either in the warp, or woof, or anything of skins, to pronounce it clean, or to pronounce it unclean. Esta es la ley de la plaga de la lepra del vestido de lana o de lino, o del estambre, o de la trama, o de cualquiera cosa de piel, para que sea dada por limpia o por inmunda. Chapter 14. Verse 1. And the Lord spake unto Moses, saying. Capítulo 14. Y habló Jehová con acento agudo Moisés, diciendo. This shall be the law of the leper in the day of his cleansing, he shall be brought unto the priest. Esta será la ley del leproso cuando se limpiare, será traído al sacerdote. And the priest shall go forth out of the camp, and the priest shall look, and, behold, if the plague of leprosy be healed in the leper. Y el sacerdote saldrá fuera del real, y mirará el sacerdote, y viendo que está sana la plaga de la lepra del leproso. Then shall the priest command to take for him that is to be cleansed 2 birds alive and clean, and cedar wood, and scarlet, and hyssop. El sacerdote mandará luego que se tomen para el que se purifica 2 avecillas vivas, limpias, y palo de cedro, y grana, con acento agudo y hisopo. And the priest shall command that one of the birds be killed in an earthen vessel over running water. Y mandará el sacerdote matarla una avecilla en un vaso de barro sobre aguas vivas. As for the living bird, he shall take it, and the cedar wood, and the scarlet, and the hyssop, and shall dip them and the living bird in the blood of the bird that was killed over the running water. Después tomará la avecilla viva, y el palo de cedro, y la grana, y el hisopo, y lo mojará con la avecilla viva en la sangre de la avecilla muerta sobre las aguas vivas. And he shall sprinkle upon him that is to be cleansed from the leprosy 7 times, and shall pronounce him clean, and shall let the living bird loose into the open field. Y rociará 7 veces sobre el que se purifica de la lepra, y le dará por limpio, y soltará la avecilla viva sobre la haz del campo. And he that is to be cleansed shall wash his clothes, and shave off all his hair,
and wash himself in water, that he may be clean, and after that he shall come into the camp, and shall tarry abroad out of his tent 7 days. Y el que se purifica lavará sus vestidos, y raerá todos sus pelos, y se ha de lavar con agua, y será limpio, y después entrará en el real, y morará fuera de su tienda 7 días. But it shall be on the 7th day, that he shall shave all his hair off his head and his beard and his eyebrows, even all his hair he shall shave off, and he shall wash his clothes, also he shall wash his flesh in water, and he shall be clean. Y será, que al 7º día raerá todos sus pelos, su cabeza, y su barba, y las cejas de sus ojos, finalmente, raerá todo su pelo, y lavará sus vestidos, y lavará su carne en aguas, y será limpio. And on the 8th day he shall take 2 he lambs without blemish, and 1 ewe lamb of the first year without blemish, and 3 tenth deals of fine flour for a meat offering, mingled with oil, and 1 log of oil. Y el día 8º tomará 2 corderos sin defecto, y una cordera de 1 año sin tacha, y 3 décimas de flor de harina para presente amasada con aceite, y 1 log de aceite. And the priest that maketh him clean shall present the man that is to be made clean, and those things, before the Lord, at the door of the tabernacle of the congregation. Y el sacerdote que le purifica presentará con aquellas cosas al que se ha de limpiar delante de Jehová, con acento agudo la puerta del tabernáculo del testimonio. And the priest shall take 1 he lamb, and offer him for a trespass offering, and the log of oil, and wave them for a wave offering before the Lord. Y tomará el sacerdote el 1 cordero, y ofrecerálo por la culpa, con el log de aceite, y lo mecerá como ofrenda agitada delante de Jehová. And he shall slay the lamb in the place where he shall kill the sin offering and the burnt offering, in the holy place, for as the sin offering is the priest's, so is the trespass offering, it is most holy. Y degollará el cordero en el lugar donde degüellan la víctima por el pecado y el holocausto, en el lugar del santuario, porque como la víctima por el pecado, así también la víctima por la culpa es del sacerdote, es cosa muy sagrada. And the priest shall take some of the blood of the trespass offering, and the priest shall put it upon the tip of the right ear of him that is to be cleansed, and upon the thumb of his right hand, and upon the great toe of his right foot. Y tomará el sacerdote de la sangre de la víctima por la culpa, y pondrá el sacerdote sobre la ternilla de la oreja derecha del que se purifica, y sobre el pulgar de su mano derecha, y sobre el pulgar de su pie derecho. And the priest shall take some of the log of oil, and pour it into the palm of his own left hand. Asimismo tomará el sacerdote del log de aceite, y echará sobre la palma de su mano izquierda. And the priest shall dip his right finger in the oil that is in his left hand, and shall sprinkle of the oil with his finger 7 times before the Lord. Y mojará su dedo derecho en el aceite que tiene en su mano izquierda, y esparcirá del aceite con su dedo 7 veces delante de Jehová. And of the rest of the oil that is in his hand shall the priest put upon the tip of the right ear of him that is to be cleansed, and upon the thumb of his right hand, and upon the great toe of his right foot, upon the blood of the trespass offering. Y de lo que quedare del aceite que tiene en su mano, pondrá el sacerdote sobre la ternilla de la oreja derecha del que se purifica, y sobre el pulgar de su mano derecha, y sobre el pulgar de su pie derecho, sobre la sangre de la expiación por la culpa. And the remnant of the oil that is in the priest's hand he shall pour upon the head of him that is to be cleansed, and the priest shall make an atonement for him before the Lord. Y lo que quedare del aceite que tiene en su mano, pondrá sobre la cabeza del que se purifica, y hará el sacerdote expiación por él delante de Jehová. And the priest shall offer the sin offering, and make an atonement for him that is to be cleansed from his uncleanness, and afterward he shall kill the burnt offering.
Ofrecerá luego el sacerdote el sacrificio por el pecado, y hará expiación por el que se ha de purificar de su inmundicia, y después degollará el holocausto. And the priest shall offer the burnt offering and the meat offering upon the altar, and the priest shall make an atonement for him, and he shall be clean. Y hará subir el sacerdote el holocausto y el presente sobre el altar. Así hará el sacerdote expiación por él, y será limpio. And if he be poor, and cannot get so much, then he shall take one lamb for a trespass offering to be waved, to make an atonement for him, and 1/10 deal of fine flour mingled with oil for a meat offering, and a log of oil. Mas si fuere pobre, que no alcanzare su mano a con acento agudo tanto, entonces tomará un cordero para ser ofrecido como ofrenda agitada por la culpa, para reconciliarse, y 1/10 de flor de harina amasada con aceite para presente, y un log de aceite. And 2 turtle doves, or 2 young pigeons, such as he is able to get, and the one shall be a sin offering, and the other a burnt offering. Y 2 tórtolas, o 2 palominos, lo que alcanzare su mano, y el uno será para expiación por el pecado, y el otro para holocausto. And he shall bring them on the 8th day for his cleansing unto the priest, unto the door of the tabernacle of the congregation, before the Lord. Las cuales cosas traerá al 8º día de su purificación al sacerdote, a con acento agudo a la puerta del tabernáculo del testimonio delante de Jehová. And the priest shall take the lamb of the trespass offering, and the log of oil, and the priest shall wave them for a wave offering before the Lord. Y el sacerdote tomará el cordero de la expiación por la culpa, y el log de aceite, y mecerálo el sacerdote como ofrenda agitada delante de Jehová. And he shall kill the lamb of the trespass offering, and the priest shall take some of the blood of the trespass offering, and put it upon the tip of the right ear of him that is to be cleansed, and upon the thumb of his right hand, and upon the great toe of his right foot. Luego degollará el cordero de la culpa, y tomará el sacerdote de la sangre de la culpa, y pondrá sobre la ternilla de la oreja derecha del que se purifica, y sobre el pulgar de su mano derecha, y sobre el pulgar de su pie derecho. And the priest shall pour of the oil into the palm of his own left hand. Y el sacerdote echará del aceite sobre la palma de su mano izquierda. And the priest shall sprinkle with his right finger some of the oil that is in his left hand 7 times before the Lord. Y con su dedo derecho rociará el sacerdote del aceite que tiene en su mano izquierda, 7 veces delante de Jehová. And the priest shall put of the oil that is in his hand upon the tip of the right ear of him that is to be cleansed, and upon the thumb of his right hand, and upon the great toe of his right foot, upon the place of the blood of the trespass offering. También pondrá el sacerdote del aceite que tiene en su mano sobre la ternilla de la oreja derecha del que se purifica, y sobre el pulgar de su mano derecha, y sobre el pulgar de su pie derecho, en el lugar de la sangre de la culpa. And the rest of the oil that is in the priest's hand he shall put upon the head of him that is to be cleansed, to make an atonement for him before the Lord. Y lo que sobrare del aceite que el sacerdote tiene en su mano, pondrálo sobre la cabeza del que se purifica, para reconciliarlo delante de Jehová. And he shall offer the one of the turtle doves, or of the young pigeons, such as he can get. Asimismo ofrecerá la una de las tórtolas, o de los palominos, lo que alcanzare su mano. Even such as he is able to get, the one for a sin offering, and the other for a burnt offering, with the meat offering, and the priest shall make an atonement for him that is to be cleansed before the Lord. El uno de lo que alcanzare su mano, en expiación por el pecado, y el otro en holocausto, además del presente, y hará el sacerdote expiación por el que se ha de purificar, delante de Jehová. This is the law of him in whom is the plague of leprosy,
whose hand is not able to get that which pertaineth to his cleansing. Esta es la ley del que hubiere tenido plaga de lepra, cuya mano no alcanzare lo prescrito para purificarse. And the Lord spake unto Moses and unto Aaron, saying. Y habló Jehová con acento agudo Moisés y con acento agudo Aarón, diciendo. When ye be come into the land of Canaan, which I give to you for a possession, and I put the plague of leprosy in a house of the land of your possession. Cuando hubieres entrado en la tierra de Canaán, la cual yo os doy en posesión, y pusiere yo plaga de lepra en alguna casa de la tierra de vuestra posesión. And he that owneth the house shall come and tell the priest, saying, It seemeth to me there is as it were a plague in the house. Vendrá aquel cuya fuere la casa, y dará aviso al sacerdote, diciendo, como plaga ha aparecido en mi casa. Then the priest shall command that they empty the house, before the priest go into it to see the plague, that all that is in the house be not made unclean, and afterward the priest shall go in to see the house. Entonces mandará el sacerdote, y despejarán la casa antes que el sacerdote entre a con acento agudo mirar la plaga, porque no sea contaminado todo lo que estuviere en la casa, y después el sacerdote entrará a con acento agudo reconocer la casa. And he shall look on the plague, and, behold, if the plague be in the walls of the house with hollow strakes, greenish or reddish, which in sight are lower than the wall. Y mirará la plaga, y si se vieren manchas en las paredes de la casa, cavernillas verdosas o rojas, las cuales parecieren más hundidas que la pared. Then the priest shall go out of the house to the door of the house, and shut up the house 7 days. El sacerdote saldrá de la casa con acento agudo a la puerta de ella, y cerrará la casa por 7 días. And the priest shall come again the 7th day, and shall look, and, behold, if the plague be spread in the walls of the house. Y al 7º día volverá el sacerdote, y mirará, y si la plaga hubiere crecido en las paredes de la casa. Then the priest shall command that they take away the stones in which the plague is, and they shall cast them into an unclean place without the city. Entonces mandará el sacerdote, y arrancarán las piedras en que estuviere la plaga, y las echarán fuera de la ciudad, en lugar inmundo. And he shall cause the house to be scraped within round about, and they shall pour out the dust that they scrape off without the city into an unclean place. Y hará descostrar la casa por dentro alrededor, y derramarán el polvo que descostraren fuera de la ciudad en lugar inmundo. And they shall take other stones, and put them in the place of those stones, and he shall take other mortar, and shall plaister the house. Y tomarán otras piedras, y las pondrán en lugar de las piedras quitadas, y tomarán otro barro, y encostrarán la casa. And if the plague come again, and break out in the house, after that he hath taken away the stones, and after he hath scraped the house, and after it is plaistered. Y si la plaga volviere a con acento agudo reverdecer en aquella casa, después que hizo arrancar las piedras, y descostrar la casa, y después que fue encostrada. Then the priest shall come and look, and, behold, if the plague be spread in the house, it is a fretting leprosy in the house, it is unclean. Entonces el sacerdote entrará y mirará, y si pareciere haberse extendido la plaga en la casa, lepra roedora está en la casa, inmunda es. And he shall break down the house, the stones of it, and the timber thereof, and all the mortar of the house, and he shall carry them forth out of the city into an unclean place. Derribará, por tanto, la tal casa, sus piedras, y sus maderos, y toda la mezcla de la casa, y lo sacará fuera de la ciudad a con acento agudo lugar inmundo. Moreover he that goeth into the house all the while that it is shut up shall be unclean until the even. Y cualquiera que entrare en aquella casa todos los días que la mandó cerrar,
será inmundo hasta la tarde. And he that lieth in the house shall wash his clothes, and he that eateth in the house shall wash his clothes. Y el que durmiere en aquella casa, lavará sus vestidos, también el que comiere en la casa, lavará sus vestidos. And if the priest shall come in, and look upon it, and, behold, the plague hath not spread in the house, after the house was plastered, then the priest shall pronounce the house clean, because the plague is healed. Mas si entrare el sacerdote y mirare, y viere que la plaga no se ha extendido en la casa después que fue encostrada, el sacerdote dará la casa por limpia, porque la plaga ha sanado. And he shall take to cleanse the house 2 birds, and cedar wood, and scarlet, and hyssop. Entonces tomará para limpiar la casa 2 avecillas, y palo de cedro, y grana, con acento agudo y hisopo. And he shall kill the one of the birds in an earthen vessel over running water. Y degollará la una avecilla en una vasija de barro sobre aguas vivas. And he shall take the cedar wood, and the hyssop, and the scarlet, and the living bird, and dip them in the blood of the slain bird, and in the running water, and sprinkle the house 7 times. Y tomará el palo de cedro, y el hisopo, y la grana, y la avecilla viva, y mojarálo en la sangre de la avecilla muerta y en las aguas vivas, y rociará la casa 7 veces. And he shall cleanse the house with the blood of the bird, and with the running water, and with the living bird, and with the cedar wood, and with the hyssop, and with the scarlet. Y purificará la casa con la sangre de la avecilla, y con las aguas vivas, y con la avecilla viva, y el palo de cedro, y el hisopo, y la grana. But he shall let go the living bird out of the city into the open fields, and make an atonement for the house, and it shall be clean. Luego soltará la avecilla viva fuera de la ciudad sobre la haz del campo, así hará expiación por la casa, y será limpia. This is the law for all manner of plague of leprosy, and scowl. Esta es la ley acerca de toda plaga de lepra, y de tiña. And for the leprosy of a garment, and of a house. Y de la lepra del vestido, y de la casa. And for a rising, and for a scab, and for a bright spot. Y acerca de la hinchazón, y de la postilla, y de la mancha blanca. To teach when it is unclean, and when it is clean, this is the law of leprosy. Para enseñar cuándo es inmundo, y cuándo limpio. Aquesta es la ley tocante a con acento agudo la lepra. Chapter 15. Verse 1. And the Lord spake unto Moses and to Aaron, saying. Capítulo 15. Y habló Jehová con acento agudo Moisés y a con acento agudo Aarón, diciendo. Speak unto the children of Israel, and say unto them, when any man hath a running issue out of his flesh, because of his issue he is unclean. Hablad con acento agudo a los hijos de Israel, y decidles, cualquier varón, cuando su simiente manare de su carne, será inmundo. And this shall be his uncleanness in his issue, whether his flesh run with his issue, or his flesh be stopped from his issue, it is his uncleanness. Y esta será su inmundicia en su flujo, sea que su carne destiló por causa de su flujo, o que su carne se obstruyó a con acento agudo causa de su flujo, él será inmundo. Every bed, whereon he lieth that hath the issue, is unclean, and everything, whereon he sitteth, shall be unclean. Toda cama en que se acostare el que tuviere flujo, será inmunda, y toda cosa sobre que se sentare, inmunda será. And whosoever toucheth his bed shall wash his clothes, and bathe himself in water, and be unclean until the even. Y cualquiera que tocare a con acento agudo su cama, lavará sus vestidos, lavaráse también a con acento agudo sí mismo con agua, y será inmundo hasta la tarde. And he that sitteth on anything whereon he sat that hath the issue shall wash his clothes, and bathe himself in water,
and be unclean until the even. Y el que se sentare sobre aquello en que se hubiere sentado el que tiene flujo, lavará sus vestidos, se lavará también con acento agudo sí mismo con agua, y será inmundo hasta la tarde. And he that toucheth the flesh of him that hath the issue shall wash his clothes, and bathe himself in water, and be unclean until the even. Asimismo el que tocare la carne del que tiene flujo, lavará sus vestidos, y con acento agudo sí mismo se lavará con agua, y será inmundo hasta la tarde. And if he that hath the issue spit upon him that is clean, then he shall wash his clothes, and bathe himself in water, and be unclean until the even. Y si el que tiene flujo escupiere sobre el limpio, éste lavará sus vestidos, y después de haberse lavado con agua, será inmundo hasta la tarde. And what saddle soever he rideth upon that hath the issue shall be unclean. Y toda aparejo sobre que cabalgare el que tuviere flujo, será inmundo. And whosoever toucheth anything that was under him shall be unclean until the even, and he that beareth any of those things shall wash his clothes, and bathe himself in water, and be unclean until the even. Y cualquiera que tocare cualquiera cosa que haya estado debajo de él, será inmundo hasta la tarde, y el que la llevare, lavará sus vestidos, y después de lavarse con agua, será inmundo hasta la tarde. And whomsoever he toucheth that hath the issue, and hath not rinsed his hands in water, he shall wash his clothes, and bathe himself in water, and be unclean until the even. Y todo aquel con acento agudo quien tocare el que tiene flujo, y no lavare con agua sus manos, lavará sus vestidos, y con acento agudo sí mismo se lavará con agua, y será inmundo hasta la tarde. And the vessel of earth, that he toucheth which hath the issue, shall be broken, and every vessel of wood shall be rinsed in water. Y la vasija de barro en que tocare el que tiene flujo, será quebrada, y toda vasija de madera será lavada con agua. And when he that hath an issue is cleansed of his issue, then he shall number to himself 7 days for his cleansing, and wash his clothes, and bathe his flesh in running water, and shall be clean. Y cuando se hubiere limpiado de su flujo el que tiene flujo, se ha de contar 7 días desde su purificación, y lavará sus vestidos, y lavará su carne en aguas vivas, y será limpio. And on the 8th day he shall take to him 2 turtle doves, or 2 young pigeons, and come before the Lord unto the door of the tabernacle of the congregation, and give them unto the priest. Y el 8º día tomará 2 tórtolas, o 2 palominos, y vendrá delante de Jehová con acento agudo a la puerta del tabernáculo del testimonio, y los dará al sacerdote. And the priest shall offer them, the one for a sin offering, and the other for a burnt offering, and the priest shall make an atonement for him before the Lord for his issue. Y harálos el sacerdote, el uno ofrenda por el pecado, y el otro holocausto, y le purificará el sacerdote de su flujo delante de Jehová. And if any man's seed of copulation go out from him, then he shall wash all his flesh in water, and be unclean until the even. Y el hombre, cuando de él saliere derramamiento de semen, lavará en aguas toda su carne, y será inmundo hasta la tarde. And every garment, and every skin, whereon is the seed of copulation, shall be washed with water, and be unclean until the even. Y toda vestimenta, o toda piel sobre la cual hubiere el derramamiento del semen, lavaráse con agua, y será inmunda hasta la tarde. The woman also with whom man shall lie with seed of copulation, they shall both bathe themselves in water, and be unclean until the even. Y la mujer con quien el varón tuviera ayuntamiento de semen, ambos se lavarán con agua, y serán inmundos hasta la tarde. And if a woman have an issue, and her issue in her flesh be blood, she shall be put apart 7 days, and whosoever toucheth her shall be unclean until the even.
Y cuando la mujer tuviere flujo de sangre, y su flujo fuere en su carne, 7 días estará apartada, y cualquiera que tocare en ella, será inmundo hasta la tarde. And everything that she lieth upon in her separation shall be unclean, everything also that she sitteth upon shall be unclean. Y todo aquello sobre que ella se acostare mientras su separación, será inmundo, también todo aquello sobre que se sentare, será inmundo. And whosoever toucheth her bed shall wash his clothes, and bathe himself in water, and be unclean until the even. Y cualquiera que tocare con acento agudo su cama, lavará sus vestidos, y después de lavarse con agua, será inmundo hasta la tarde. And whosoever toucheth anything that she sat upon shall wash his clothes, and bathe himself in water, and be unclean until the even. También cualquiera que tocare cualquier mueble sobre que ella se hubiere sentado, lavará sus vestidos, lavaráse luego con acento agudo sí mismo con agua, y será inmundo hasta la tarde. And if it be on her bed, or on anything whereon she sitteth, when he toucheth it, he shall be unclean until the even. Y si estuviere sobre la cama, o sobre la silla en que ella se hubiere sentado, el que tocare en ella será inmundo hasta la tarde. And if any man lie with her at all, and her flowers be upon him, he shall be unclean 7 days, and all the bed whereon he lieth shall be unclean. Y si alguno durmiere con ella, y su menstruo fuere sobre él, será inmundo por 7 días, y toda cama sobre que durmiere, será inmunda. And if a woman have an issue of her blood many days out of the time of her separation, or if it run beyond the time of her separation, all the days of the issue of her uncleanness shall be as the days of her separation, she shall be unclean. Y la mujer, cuando siguiere el flujo de su sangre por muchos días fuera del tiempo de su costumbre, o cuando tuviere flujo de sangre más de su costumbre, todo el tiempo del flujo de su inmundicia, será inmunda como en los días de su costumbre. Every bed whereon she lieth all the days of her issue shall be unto her as the bed of her separation, and whatsoever she sitteth upon shall be unclean, as the uncleanness of her separation. Toda cama en que durmiere todo el tiempo de su flujo, le será como la cama de su costumbre, y todo mueble sobre que se sentare, será inmundo, como la inmundicia de su costumbre. And whosoever toucheth those things shall be unclean, and shall wash his clothes, and bathe himself in water, and be unclean until the even. Cualquiera que tocare en esas cosas será inmundo, y lavará sus vestidos, y con acento agudo sí mismo se lavará con agua, y será inmundo hasta la tarde. But if she be cleansed of her issue, then she shall number to herself 7 days, and after that she shall be clean. Y cuando fuere libre de su flujo, se ha de contar 7 días, y después será limpia. And on the 8th day she shall take unto her 2 turtles, or 2 young pigeons, and bring them unto the priest, to the door of the tabernacle of the congregation. Y el 8º día tomará consigo 2 tórtolas, o 2 palominos, y los traerá al sacerdote, con acento agudo a la puerta del tabernáculo del testimonio. And the priest shall offer the one for a sin offering, and the other for a burnt offering, and the priest shall make an atonement for her before the Lord for the issue of her uncleanness. Y el sacerdote hará el uno ofrenda por el pecado, y el otro holocausto, y la purificará el sacerdote delante de Jehová del flujo de su inmundicia. Thus shall ye separate the children of Israel from their uncleanness, that they die not in their uncleanness, when they defile my tabernacle that is among them. Así apartaréis los hijos de Israel de sus inmundicias, con acento agudo fin de que no mueran por sus inmundicias, ensuciando mi tabernáculo que está entre ellos. This is the law of him that hath an issue, and of him whose seed goeth from him, and is defiled therewith. Esta es la ley del que tiene flujo,
y del que sale derramamiento de semen, viniendo a con acento agudo ser inmundo a con acento agudo causa de ello. And of her that is sick of her flowers, and of him that hath an issue, of the man, and of the woman, and of him that lieth with her that is unclean. Y de la que padece su costumbre, y acerca del que tuviere flujo, sea varón o hembra, y del hombre que durmiere con mujer inmunda. Chapter 16. Verse 1. And the Lord spake unto Moses after the death of the two sons of Aaron, when they offered before the Lord, and died. Capítulo 16. Y habló Jehová con acento agudo Moisés, después que murieron los dos hijos de Aarón, cuando se llegaron delante de Jehová, y murieron. And the Lord said unto Moses, Speak unto Aaron thy brother, that he come not at all times into the holy place within the veil before the mercy seat, which is upon the ark, that he die not, for I will appear in the cloud upon the mercy seat. Y Jehová dijo a con acento agudo Moisés, di a con acento agudo a Aarón tu hermano, que no en todo tiempo entre en el santuario del velo adentro, delante de la cubierta que está sobre el arca, para que no muera, porque yo apareceré en la nube sobre la cubierta. Thus shall Aaron come into the holy place, with a young bullock for a sin offering, and a ram for a burnt offering. Con esto entrará Aarón en el santuario, con un becerro por expiación, y un carnero en holocausto. He shall put on the holy linen coat, and he shall have the linen breeches upon his flesh, and shall be girded with a linen girdle, and with the linen mitre shall he be attired. These are holy garments, therefore shall he wash his flesh in water, and so put them on. La túnica santa de lino se vestirá, y sobre su carne tendrá pañetes de lino, y ceñiráse el cinto de lino, y con la mitra de lino se cubrirá. Son las santas vestiduras, con ellas, después de lavar su carne con agua, se ha de vestir. And he shall take of the congregation of the children of Israel 2 kids of the goats for a sin offering, and 1 ram for a burnt offering. Y de la congregación de los hijos de Israel tomará 2 machos de cabrío para expiación, y un carnero para holocausto. And Aaron shall offer his bullock of the sin offering, which is for himself, and make an atonement for himself, and for his house. Y hará llegar a Aarón el becerro de la expiación, que es suyo, y hará la reconciliación por sí y por su casa. And he shall take the 2 goats, and present them before the Lord at the door of the tabernacle of the congregation. Después tomará los 2 machos de cabrío, y los presentará delante de Jehová con acento agudo a la puerta del tabernáculo del testimonio. And Aaron shall cast lots upon the 2 goats, 1 lot for the Lord, and the other lot for the scapegoat. Y echará suertes a Aarón sobre los 2 machos de cabrío, la una suerte por Jehová, y la otra suerte por Azazel. And Aaron shall bring the goat upon which the Lord's lot fell, and offer him for a sin offering. Y hará llegar a Aarón el macho cabrío sobre el cual cayere la suerte por Jehová, y ofrecerálo en expiación. But the goat, on which the lot fell to be the scapegoat, shall be presented alive before the Lord, to make an atonement with him, and to let him go for a scapegoat into the wilderness. Mas el macho cabrío, sobre el cual cayere la suerte por Azazel, lo presentará vivo delante de Jehová, para hacer la reconciliación sobre él, para enviarlo a con acento agudo a Azazel al desierto. And Aaron shall bring the bullock of the sin offering, which is for himself, and shall make an atonement for himself, and for his house, and shall kill the bullock of the sin offering which is for himself. Y hará llegar a Aarón el becerro que era suyo para expiación, y hará la reconciliación por sí y por su casa, y degollará en expiación el becerro que es suyo. And he shall take a censer full of burning coals of fire from off the altar before the Lord, and his hands full of sweet incense beaten small, and bring it within the veil.
Después tomará el incensario lleno de brasas de fuego, del altar de delante de Jehová, y sus puños llenos del perfume aromático molido, y meterálo del velo adentro. And he shall put the incense upon the fire before the Lord, that the cloud of the incense may cover the mercy seat that is upon the testimony, that he die not. Y pondrá el perfume sobre el fuego delante de Jehová, y la nube del perfume cubrirá la cubierta que está sobre el testimonio, y no morirá. And he shall take of the blood of the bullock, and sprinkle it with his finger upon the mercy seat eastward, and before the mercy seat shall he sprinkle of the blood with his finger 7 times. Tomará luego de la sangre del becerro, y rociará con su dedo hacia la cubierta al lado oriental, hacia la cubierta esparcirá 7 veces de aquella sangre con su dedo. Then shall he kill the goat of the sin offering, that is for the people, and bring his blood within the veil, and do with that blood as he did with the blood of the bullock, and sprinkle it upon the mercy seat, and before the mercy seat. Después degollará en expiación el macho cabrío, que era del pueblo, y meterá la sangre de él del velo adentro, y hará de su sangre como hizo de la sangre del becerro, y esparcirá sobre la cubierta y delante de la cubierta. And he shall make an atonement for the holy place, because of the uncleanness of the children of Israel, and because of their transgressions in all their sins, and so shall he do for the tabernacle of the congregation, that remaineth among them in the midst of their uncleanness. Y limpiará el santuario, de las inmundicias de los hijos de Israel, y de sus rebeliones, y de todos sus pecados. De la misma manera hará también al tabernáculo del testimonio, el cual reside entre ellos en medio de sus inmundicias. And there shall be no man in the tabernacle of the congregation when he goeth in to make an atonement in the holy place, until he come out, and have made an atonement for himself, and for his household, and for all the congregation of Israel. Y ningún hombre estará en el tabernáculo del testimonio cuando él entrare a con acento agudo a hacer la reconciliación en el santuario, hasta que él salga, y haya hecho la reconciliación por sí, y por su casa, y por toda la congregación de Israel. And he shall go out unto the altar that is before the Lord, and make an atonement for it, and shall take of the blood of the bullock, and of the blood of the goat, and put it upon the horns of the altar round about. Y saldrá al altar que está delante de Jehová, y lo expiará, y tomará de la sangre del becerro, y de la sangre del macho cabrío, y pondrá sobre los cuernos del altar alrededor. And he shall sprinkle of the blood upon it with his finger 7 times, and cleanse it, and hallow it from the uncleanness of the children of Israel. Y esparcirá sobre él de la sangre con su dedo 7 veces, y lo limpiará, y lo santificará de las inmundicias de los hijos de Israel. And when he hath made an end of reconciling the holy place, and the tabernacle of the congregation, and the altar, he shall bring the live goat. Y cuando hubiere acabado de expiar el santuario, y el tabernáculo del testimonio, y el altar, hará llegar el macho cabrío vivo. And Aaron shall lay both his hands upon the head of the live goat, and confess over him all the iniquities of the children of Israel, and all their transgressions in all their sins, putting them upon the head of the goat, and shall send him away by the hand of a fit man into the wilderness. Y pondrá Aarón ambas manos suyas sobre la cabeza del macho cabrío vivo, y confesará sobre él todas las iniquidades de los hijos de Israel, y todas sus rebeliones, y todos sus pecados, poniéndolos así sobre la cabeza del macho cabrío, y lo enviará al desierto por mano de un hombre destinado para esto. And the goat shall bear upon him all their iniquities unto a land not inhabited, and he shall let go the goat in the wilderness. Y aquel macho cabrío llevará sobre sí todas las iniquidades de ellos a con acento agudo tierra inhabitada, y dejará ir el macho cabrío por el desierto.
And Aaron shall come into the tabernacle of the congregation, and shall put off the linen garments, which he put on when he went into the holy place, and shall leave them there. Después vendrá Aarón al tabernáculo del testimonio, y se desnudará las vestimentas de lino, que había vestido para entrar en el santuario, y pondrálas allí. And he shall wash his flesh with water in the holy place, and put on his garments, and come forth, and offer his burnt offering, and the burnt offering of the people, and make an atonement for himself, and for the people. Lavará luego su carne con agua en el lugar del santuario, y después de ponerse sus vestidos saldrá, y hará su holocausto, y el holocausto del pueblo, y hará la reconciliación por sí y por el pueblo. And the fat of the sin offering shall he burn upon the altar. Y quemará el sebo de la expiación sobre el altar. And he that let go the goat for the scapegoat shall wash his clothes, and bathe his flesh in water, and afterward come into the camp. Y el que hubiere llevado el macho cabrío con acento agudo a Azazel, lavará sus vestidos, lavará también con agua su carne, y después entrará en el real. And the bullock for the sin offering, and the goat for the sin offering, whose blood was brought in to make atonement in the holy place, shall one carry forth without the camp, and they shall burn in the fire their skins, and their flesh, and their dung. Y sacará fuera del real el becerro del pecado, y el macho cabrío de la culpa, la sangre de los cuales fue metida para hacer la expiación en el santuario, y quemarán en el fuego sus pellejos, y sus carnes, y su estiércol. And he that burnt them shall wash his clothes, and bathe his flesh in water, and afterward he shall come into the camp. Y el que los quemare, lavará sus vestidos, lavará también su carne con agua, y después entrará en el real. And this shall be a statute forever unto you, that in the 7th month, on the 10th day of the month, ye shall afflict your souls, and do no work at all, whether it be one of your own country, or a stranger that sojourneth among you. Y esto tendréis por estatuto perpetuo, en el mes séptimo, con acento agudo los 10 del mes, afligiréis vuestras almas, y ninguna obra haréis, ni el natural ni el extranjero que peregrina entre vosotros. For on that day shall the priest make an atonement for you, to cleanse you, that ye may be clean from all your sins before the Lord. Porque en este día se os reconciliará para limpiaros, y seréis limpios de todos vuestros pecados delante de Jehová. It shall be a Sabbath of rest unto you, and ye shall afflict your souls, by a statute forever. Sábado de reposo es para vosotros, y afligiréis vuestras almas, por estatuto perpetuo. And the priest, whom he shall anoint, and whom he shall consecrate to minister in the priest's office in his father's stead, shall make the atonement, and shall put on the linen clothes, even the holy garments. Y hará la reconciliación el sacerdote que fuere ungido, y cuya mano hubiere sido llena para ser sacerdote en lugar de su padre, y se vestirá las vestimentas de lino, las vestiduras sagradas. And he shall make an atonement for the holy sanctuary, and he shall make an atonement for the tabernacle of the congregation, and for the altar, and he shall make an atonement for the priests, and for all the people of the congregation. Y expiará el santuario santo, y el tabernáculo del testimonio, expiará también el altar, y con acento agudo los sacerdotes, y con acento agudo todo el pueblo de la congregación. And this shall be an everlasting statute unto you, to make an atonement for the children of Israel for all their sins once a year. And he did as the Lord commanded Moses. Y esto tendréis por estatuto perpetuo, para expiar con acento agudo a los hijos de Israel de todos sus pecados una vez en el año. Y Moisés lo hizo como Jehová le mandó. Chapter 17. Verse 1. And the Lord spake unto Moses, saying. Capítulo 17.
Y habló Jehová con acento agudo Moisés, diciendo: Speak unto Aaron, and unto his sons, and unto all the children of Israel, and say unto them, This is the thing which the Lord hath commanded, saying. Habla con acento agudo a Aarón y a con acento agudo sus hijos, y a con acento agudo todos los hijos de Israel, y diles, esto es lo que ha mandado Jehová, diciendo. What man soever there be of the house of Israel, that killeth an ox, or lamb, or goat, in the camp, or that killeth it out of the camp. Cualquier varón de la casa de Israel que degollare buey, o cordero, o cabra, en el real, o fuera del real. And bringeth it not unto the door of the tabernacle of the congregation, to offer an offering unto the Lord before the tabernacle of the Lord, blood shall be imputed unto that man, he hath shed blood, and that man shall be cut off from among his people. Y no lo trajere a con acento agudo a la puerta del tabernáculo del testimonio, para ofrecer ofrenda a con acento agudo Jehová delante del tabernáculo de Jehová, sangre será imputada al tal varón, sangre derramó, cortado será el tal varón de entre su pueblo. To the end that the children of Israel may bring their sacrifices, which they offer in the open field, even that they may bring them unto the Lord, unto the door of the tabernacle of the congregation, unto the priest, and offer them for peace offerings unto the Lord. A fin de que traigan los hijos de Israel sus sacrificios, los que sacrifican sobre la haz del campo, para que los traigan a con acento agudo Jehová a con acento agudo a la puerta del tabernáculo del testimonio al sacerdote, y sacrifiquen ellos sacrificios de paces a con acento agudo Jehová. And the priest shall sprinkle the blood upon the altar of the Lord at the door of the tabernacle of the congregation, and burn the fat for a sweet savor unto the Lord. Y el sacerdote esparcirá la sangre sobre el altar de Jehová, a con acento agudo la puerta del tabernáculo del testimonio, y quemará el sebo en olor de suavidad a con acento agudo Jehová. And they shall no more offer their sacrifices unto devils, after whom they have gone a whoring. This shall be a statute forever unto them throughout their generations. Y nunca más sacrificarán sus sacrificios a con acento agudo los demonios, tras de los cuales han fornicado, tendrán esto por estatuto perpetuo por sus edades. And thou shalt say unto them, Whatsoever man there be of the house of Israel, or of the strangers which sojourn among you, that affront the burnt offering or sacrifice. Les dirás también, cualquier varón de la casa de Israel, o de los extranjeros que peregrinan entre vosotros, que ofreciere holocausto o sacrificio. And bringeth it not unto the door of the tabernacle of the congregation, to offer it unto the Lord, even that man shall be cut off from among his people. Y no lo trajere a con acento agudo a la puerta del tabernáculo del testimonio, para hacerlo a con acento agudo Jehová, el tal varón será igualmente cortado de sus pueblos. And whatsoever man there be of the house of Israel, or of the strangers that sojourn among you, that eateth any manner of blood, I will even set my face against that soul that eateth blood, and will cut him off from among his people. Y cualquier varón de la casa de Israel, o de los extranjeros que peregrinan entre ellos, que comiere alguna sangre, yo pondré mi rostro contra la persona que comiere sangre, y le cortaré de entre su pueblo. For the life of the flesh is in the blood, and I have given it to you upon the altar to make an atonement for your souls, for it is the blood that maketh an atonement for the soul. Porque la vida de la carne en la sangre está, y yo os la he dado para expiar vuestras personas sobre el altar, por lo cual la misma sangre expiará a la persona. Therefore I said unto the children of Israel, No soul of you shall eat blood, neither shall any stranger that sojourneth among you eat blood. Por tanto, he dicho a con acento agudo a los hijos de Israel, ninguna persona de vosotros comerá sangre,
ni el extranjero que peregrina entre vosotros comerá sangre. And whatsoever man there be of the children of Israel, or of the strangers that sojourn among you, which hunteth and catcheth any beast or fowl that may be eaten, he shall even pour out the blood thereof, and cover it with dust. Y cualquier varón de los hijos de Israel, o de los extranjeros que peregrinan entre ellos, que cogiere caza de animal o de ave que sea de comer, derramará su sangre y cubrirala con tierra. For it is the life of all flesh, the blood of it is for the life thereof. Therefore I said unto the children of Israel, Ye shall eat the blood of no manner of flesh, for the life of all flesh is the blood thereof, whosoever eateth it shall be cut off. Porque el alma de toda carne, su vida, está en su sangre. Por tanto he dicho con acento agudo a los hijos de Israel, no comeréis la sangre de ninguna carne, porque la vida de toda carne es su sangre, cualquiera que la comiere será cortado. And every soul that eateth that which died of itself, or that which was torn with beasts, whether it be one of your own country, or a stranger, he shall both wash his clothes, and bathe himself in water, and be unclean until the even, then shall he be clean. Y cualquiera persona que comiere cosa mortecina o despedazada por fiera, así de los naturales como de los extranjeros, lavará sus vestidos y con acento agudo sí mismo se lavará con agua, y será inmundo hasta la tarde, y se limpiará. But if he wash them not, nor bathe his flesh, then he shall bear his iniquity. Y si no los lavare, ni lavare su carne, llevará su iniquidad. Chapter 18. Verse 1. And the Lord spake unto Moses, saying. Capítulo 18. Y habló Jehová con acento agudo Moisés, diciendo. Speak unto the children of Israel, and say unto them, I am the Lord your God. Habla con acento agudo a los hijos de Israel, y diles, yo soy Jehová vuestro Dios. After the doings of the land of Egypt, wherein ye dwelt, shall ye not do, and after the doings of the land of Canaan, whither I bring you, shall ye not do, neither shall ye walk in their ordinances. No haréis como hacen en la tierra de Egipto, en la cual morasteis, ni haréis como hacen en la tierra de Canaán, con acento agudo a la cual yo os conduzco, ni andaréis en sus estatutos. Ye shall do my judgments, and keep mine ordinances, to walk therein. I am the Lord your God. Mis derechos pondréis por obra, y mis estatutos guardaréis, andando en ellos, yo Jehová vuestro Dios. Ye shall therefore keep my statutes, and my judgments, which if a man do, he shall live in them. I am the Lord. Por tanto mis estatutos y mis derechos guardaréis, los cuales haciendo el hombre, vivirá en ellos, yo Jehová. None of you shall approach to any that is near of kin to him, to uncover their nakedness. I am the Lord. Ningún varón se allegue con acento agudo ninguna cercana de su carne, para descubrir su desnudez, yo Jehová. The nakedness of thy father, or the nakedness of thy mother, shalt thou not uncover, she is thy mother, thou shalt not uncover her nakedness. La desnudez de tu padre, o la desnudez de tu madre, no descubrirás, tu madre es, no descubrirás su desnudez. The nakedness of thy father's wife shalt thou not uncover, it is thy father's nakedness. La desnudez de la mujer de tu padre no descubrirás, es la desnudez de tu padre. The nakedness of thy sister, the daughter of thy father, or daughter of thy mother, whether she be born at home, or born abroad, even their nakedness thou shalt not uncover. La desnudez de tu hermana, hija de tu padre, o hija de tu madre, nacida en casa o nacida fuera, su desnudez no descubrirás. The nakedness of thy son's daughter, or of thy daughter's daughter, even their nakedness thou shalt not uncover, for theirs is thine own nakedness. La desnudez de la hija de tu hijo, o de la hija de tu hija, su desnudez no descubrirás,
porque es la desnudez tuya. The nakedness of thy father's wife's daughter, begotten of thy father, she is thy sister, thou shalt not uncover her nakedness. La desnudez de la hija de la mujer de tu padre, engendrada de tu padre, tu hermana es, su desnudez no descubrirás. Thou shalt not uncover the nakedness of thy father's sister, she is thy father's near kinswoman. La desnudez de la hermana de tu padre no descubrirás, es parienta de tu padre. Thou shalt not uncover the nakedness of thy mother's sister, for she is thy mother's near kinswoman. La desnudez de la hermana de tu madre no descubrirás, porque parienta de tu madre es. Thou shalt not uncover the nakedness of thy father's brother, thou shalt not approach to his wife, she is thine aunt. La desnudez del hermano de tu padre no descubrirás, no llegarás a con acento agudo su mujer, es mujer del hermano de tu padre. Thou shalt not uncover the nakedness of thy daughter-in-law, she is thy son's wife, thou shalt not uncover her nakedness. La desnudez de tu nuera no descubrirás, mujeres de tu hijo, no descubrirás su desnudez. Thou shalt not uncover the nakedness of thy brother's wife, it is thy brother's nakedness. La desnudez de la mujer de tu hermano no descubrirás, es la desnudez de tu hermano. Thou shalt not uncover the nakedness of a woman and her daughter, neither shalt thou take her son's daughter, or her daughter's daughter, to uncover her nakedness, for they are her near kinswoman, it is wickedness. La desnudez de la mujer y de su hija no descubrirás, no tomarás la hija de su hijo, ni la hija de su hija, para descubrir su desnudez, son parientas, es maldad. Neither shalt thou take a wife to her sister, to vex her, to uncover her nakedness, beside the other in her lifetime. No tomarás mujer juntamente con su hermana, para hacerla su rival, descubriendo su desnudez delante de ella en su vida. Also thou shalt not approach unto a woman to uncover her nakedness, as long as she is put apart for her uncleanness. Y no llegarás a con acento agudo la mujer en el apartamiento de su inmundicia, para descubrir su desnudez. Moreover thou shalt not lie carnally with thy neighbor's wife, to defile thyself with her. Además, no tendrás acto carnal con la mujer de tu prójimo, contaminándote en ella. And thou shalt not let any of thy seed pass through the fire to Milch, neither shalt thou profane the name of thy God, I am the Lord. Y no des de tu simiente para hacerla pasar por el fuego a con acento agudo Moloch, no contamines el nombre de tu Dios, yo Jehová. Thou shalt not lie with mankind, as with womankind, it is abomination. No te echarás con varón como con mujer, es abominación. Neither shalt thou lie with any beast to defile thyself therewith, neither shall any woman stand before a beast to lie down thereto, it is confusion. Ni con ningún animal tendrás ayuntamiento amancillándote con él, ni mujer alguna se pondrá delante de animal para ayuntarse con él, es confusión. Defile not ye yourselves in any of these things, for in all these the nations are defiled which I cast out before you. En ninguna de estas cosas os amancillaréis, porque en todas estas cosas se han ensuciado las gentes que yo echo de delante de vosotros. And the land is defiled, therefore I do visit the iniquity thereof upon it, and the land itself vomiteth out her inhabitants. Y la tierra fue contaminada, y yo visité su maldad sobre ella, y la tierra vomitó sus moradores. Ye shall therefore keep my statutes and my judgments, and shall not commit any of these abominations, neither any of your own nation, nor any stranger that sojourneth among you. Guardad, pues, vosotros mis estatutos y mis derechos, y no hagáis ninguna de todas estas abominaciones, ni el natural ni el extranjero que peregrina entre vosotros. For all these abominations have the men of the land done, which were before you, and the land is defiled.
porque todas estas abominaciones hicieron los hombres de la tierra, que fueron antes de vosotros, y la tierra fue contaminada. That the land spew not you out also, when ye defile it, as it spewed out the nations that were before you. Y la tierra no os vomitará, por haberla contaminado, como vomitó con acento agudo la gente que fue antes de vosotros. For whosoever shall commit any of these abominations, even the souls that commit them shall be cut off from among their people. Porque cualquiera que hiciere alguna de todas estas abominaciones, las personas que las hicieren, serán cortadas de entre su pueblo. Therefore shall ye keep mine ordinance, that ye commit not any one of these abominable customs, which were committed before you, and that ye defile not yourselves therein. I am the Lord your God. Guardad, pues, mi ordenanza, no haciendo de las prácticas abominables que tuvieron lugar antes de vosotros, y no os ensuciéis en ellas, yo Jehová vuestro Dios. Chapter 19. Verse 1. And the Lord spake unto Moses, saying. Capítulo 19. Y habló Jehová con acento agudo Moisés, diciendo. Speak unto all the congregation of the children of Israel, and say unto them, Ye shall be holy, for I the Lord your God am holy. Habla con acento agudo toda la congregación de los hijos de Israel, y diles, santos seréis, porque santo soy yo Jehová vuestro Dios. Ye shall fear every man his mother, and his father, and keep my Sabbaths, I am the Lord your God. Cada uno temerá con acento agudo su madre y con acento agudo su padre, y mis sábados guardaréis, yo Jehová vuestro Dios. Turn ye not unto idols, nor make to yourselves molten gods, I am the Lord your God. No os volveréis con acento agudo a los ídolos, ni haréis para vosotros dioses de fundición, yo Jehová vuestro Dios. And if ye offer a sacrifice of peace offerings unto the Lord, ye shall offer it at your own will. Y cuando sacrificareis sacrificio de paces con acento agudo Jehová, de vuestra voluntad lo sacrificaréis. It shall be eaten the same day ye offer it, and on the morrow, and if aught remain until the third day, it shall be burned in the fire. Será comido el día que lo sacrificaréis, y el siguiente día, y lo que quedare para el tercer día, será quemado en el fuego. And if it be eaten at all on the third day, it is abominable, it shall not be accepted. Y si se comiere el día tercero, será abominación, no será acepto. Therefore every one that eateth it shall bear his iniquity, because he hath profaned the hallowed thing of the Lord, and that soul shall be cut off from among his people. Y el que lo comiere, llevará su delito, por cuanto profanó lo santo de Jehová, y la tal persona será cortada de sus pueblos. And when ye reap the harvest of your land, thou shalt not wholly reap the corners of thy field, neither shalt thou gather the gleanings of thy harvest. Cuando segareis la mies de vuestra tierra, no acabarás de segar el rincón de tu haza, ni espigarás tu tierra segada. And thou shalt not glean thy vineyard, neither shalt thou gather every grape of thy vineyard, thou shalt leave them for the poor and stranger, I am the Lord your God. Y no rebuscarás tu viña, ni recogerás los granos caídos de tu viña, para el pobre y para el extranjero los dejarás, yo Jehová vuestro Dios. Ye shall not steal, neither deal falsely, neither lie one to another. No hurtaréis, y no engañaréis, ni mentiréis ninguno con acento agudo su prójimo. And ye shall not swear by my name falsely, neither shalt thou profane the name of thy God, I am the Lord. Y no juraréis en mi nombre con mentira, ni profanarás el nombre de tu Dios, yo Jehová. Thou shalt not defraud thy neighbor, neither rob him, the wages of him that is hired shall not abide with thee all night until the morning. No oprimirás con acento agudo tu prójimo, ni le robarás.
No se detendrá el trabajo del jornalero en tu casa hasta la mañana. Thou shalt not curse the deaf, nor put a stumbling block before the blind, but shalt fear thy God, I am the Lord. No maldigas al sordo, y delante del ciego no pongas tropiezo, mas tendrás temor de tu Dios, yo Jehová. Ye shall do no unrighteousness in judgment, thou shalt not respect the person of the poor, nor honor the person of the mighty, but in righteousness shalt thou judge thy neighbor. No harás agravio en el juicio, no tendrás respeto al pobre, ni honrarás la cara del grande, con justicia juzgarás a con acento agudo tu prójimo. Thou shalt not go up and down as a talebearer among thy people, neither shalt thou stand against the blood of thy neighbor, I am the Lord. No andarás chismeando en tus pueblos. No te pondrás contra la sangre de tu prójimo, yo Jehová. Thou shalt not hate thy brother in thine heart, thou shalt in any wise rebuke thy neighbor, and not suffer sin upon him. No aborrecerás a con acento agudo tu hermano en tu corazón, ingenuamente reprenderás a con acento agudo tu prójimo, y no consentirás sobre el pecado. Thou shalt not avenge, nor bear any grudge against the children of thy people, but thou shalt love thy neighbor as thyself, I am the Lord. No te vengarás, ni guardarás rencor a con acento agudo los hijos de tu pueblo, mas amarás a con acento agudo tu prójimo como a con acento agudo ti mismo, yo Jehová. Ye shall keep my statutes. Thou shalt not let thy cattle gender with a diverse kind, thou shalt not sow thy field with mingled seed, neither shall a garment mingled of linen and woolen come upon thee. Mis estatutos guardaréis. A tu animal no harás ayuntar para misturas, tu haza no sembrarás con mistura de semillas, y no te pondrás vestidos con mezcla de diversas cosas. And whosoever lieth carnally with a woman, that is a bondmaid, betrothed to an husband, and not at all redeemed, nor freedom given her, she shall be scourged, they shall not be put to death, because she was not free. Y cuando un hombre tuviere cópula con mujer, y ella fuere sierva desposada con alguno, y no estuviere rescatada, ni le hubiere sido dada libertad, ambos serán azotados, no morirán, por cuanto ella no es libre. And he shall bring his trespass offering unto the Lord, unto the door of the tabernacle of the congregation, even a ram for a trespass offering. Y él traerá a con acento agudo Jehová, a con acento agudo la puerta del tabernáculo del testimonio, un carnero en expiación por su culpa. And the priest shall make an atonement for him with the ram of the trespass offering before the Lord for his sin which he hath done, and the sin which he hath done shall be forgiven him. Y con el carnero de la expiación lo reconciliará el sacerdote delante de Jehová, por su pecado que cometió, y se le perdonará su pecado que ha cometido. And when ye shall come into the land, and shall have planted all manner of trees for food, then ye shall count the fruit thereof as uncircumcised, 3 years shall be as uncircumcised unto you, it shall not be eaten of. Y cuando hubiereis entrado en la tierra, y plantaréis todo árbol de comer, quitaréis su prepucio, lo primero de su fruto, 3 años os será incircunciso, su fruto no se comerá. But in the 4th year all the fruit thereof shall be holy to praise the Lord withal. Y el 4º año todo su fruto será santidad de loores a con acento agudo Jehová. And in the 5th year shall ye eat of the fruit thereof, that it may yield unto you the increase thereof, I am the Lord your God. Mas al 5º año comeréis el fruto de él, para que os haga crecer su fruto, yo Jehová vuestro Dios. Ye shall not eat anything with the blood, neither shall ye use enchantment, nor observe times. No comeréis cosa alguna con sangre. No seréis agoreros, ni adivinaréis. Ye shall not round the corners of your heads, neither shalt thou mar the corners of thy beard. No cortaréis en redondo las extremidades de vuestras cabezas,
ni dañarás la punta de tu barba. Ye shall not make any cuttings in your flesh for the dead, nor print any marks upon you, I am the Lord. Y no haréis rasguños en vuestra carne por un muerto, ni imprimiréis en vosotros señal alguna, yo Jehová. Do not prostitute thy daughter, to cause her to be a whore, lest the land fall to whoredom, and the land become full of wickedness. No contaminarás tu hija haciéndola fornicar, porque no se prostituya la tierra, y se hinche de maldad. Ye shall keep my Sabbaths, and reverence my sanctuary, I am the Lord. Mis sábados guardaréis, y mi santuario tendréis en reverencia, yo Jehová. Regard not them that have familiar spirits, neither seek after wizards, to be defiled by them, I am the Lord your God. No os volváis a con acento agudo los encantadores y a con acento agudo los adivinos, no los consultéis ensuciándoos con ellos, yo Jehová vuestro Dios. Thou shalt rise up before the hoary head, and honor the face of the old man, and fear thy God, I am the Lord. Delante de las canas te levantarás, y honrarás el rostro del anciano, y de tu Dios tendrás temor, yo Jehová. And if a stranger sojourn with thee in your land, ye shall not vex him. Y cuando el extranjero morare contigo en vuestra tierra, no le oprimiréis. But the stranger that dwelleth with you shall be unto you as one born among you, and thou shalt love him as thyself, for you were strangers in the land of Egypt, I am the Lord your God. Como a con acento agudo un natural de vosotros tendréis al extranjero que peregrinare entre vosotros, y ámalo como a con acento agudo ti mismo, porque peregrinos fuisteis en la tierra de Egipto, yo Jehová vuestro Dios. Ye shall do no unrighteousness in judgment, in meat yard, in weight, or in measure. No hagáis agravio en juicio, en medida de tierra, ni en peso, ni en otra medida. Just balances, just weights, a just ephah, and a just hin, shall ye have, I am the Lord your God, which brought you out of the land of Egypt. Balanzas justas, pesas justas, efa justo, e con acento agudo injusto tendréis, yo Jehová vuestro Dios, que os saqué de la tierra de Egipto. Therefore shall ye observe all my statutes, and all my judgments, and do them, I am the Lord. Guardad pues todos mis estatutos, y todos mis derechos, y ponedlos por obra, yo Jehová. Chapter 20. Verse 1. And the Lord spake unto Moses, saying. Capítulo 20. Y habló Jehová con acento agudo Moisés diciendo. Again, thou shalt say to the children of Israel, whosoever he be of the children of Israel, or of the strangers that sojourn in Israel, that giveth any of his seed unto milch, he shall surely be put to death, the people of the land shall stone him with stones. Dirás asimismo a con acento agudo los hijos de Israel, cualquier varón de los hijos de Israel, o de los extranjeros que peregrinan en Israel, que diere de su simiente a con acento agudo moloch, de seguro morirá, el pueblo de la tierra lo apedreará con piedras. And I will set my face against that man, and will cut him off from among his people, because he hath given of his seed unto milch, to defile my sanctuary, and to profane my holy name. Y yo pondré mi rostro contra el tal varón, y lo cortaré de entre su pueblo, por cuanto dio de su simiente a con acento agudo moloch, contaminando mi santuario, y amancillando mi santo nombre. And if the people of the land do any ways hide their eyes from the man, when he giveth of his seed unto milch, and kill him not. Que si escondiere el pueblo de la tierra sus ojos de aquel varón que hubiere dado de su simiente a con acento agudo moloch, para no matarle. Then I will set my face against that man, and against his family, and will cut him off, and all that go a-whoring after him, to commit whoredom with milch, from among their people. Entonces yo pondré mi rostro contra aquel varón,
y contra su familia, y le cortaré de entre su pueblo, con todos los que fornicaron en pos de él, prostituyéndose con Moloch. And the soul that turneth after such as have familiar spirits, and after wizards, to go a whoring after them, I will even set my face against that soul, and will cut him off from among his people. Y la persona que atendiere a con acento agudo encantadores o adivinos, para prostituirse tras de ellos, yo pondré mi rostro contra la tal persona, y cortaréla de entre su pueblo. Sanctify yourselves therefore, and be ye holy, for I am the Lord your God. Santificaos, pues, y sed santos, porque yo Jehová soy vuestro Dios. And ye shall keep my statutes, and do them, I am the Lord which sanctify you. Y guardad mis estatutos, y ponedlos por obra, yo Jehová que os santifico. For every one that cursed his father or his mother shall be surely put to death, he hath cursed his father or his mother, his blood shall be upon him. Porque varón que maldijere a con acento agudo su padre o a con acento agudo su madre, de cierto morirá, a con acento agudo su padre o a con acento agudo su madre maldijo, su sangre será sobre él. And the man that committeth adultery with another man's wife, even he that committeth adultery with his neighbor's wife, the adulterer and the adulteress shall surely be put to death. Y el hombre que adulterare con la mujer de otro, el que cometiere adulterio con la mujer de su prójimo, indefectiblemente se hará morir al adúltero y a con acento agudo la adúltera. And the man that lieth with his father's wife hath uncovered his father's nakedness, both of them shall surely be put to death, their blood shall be upon them. Y cualquiera que se echare con la mujer de su padre, la desnudez de su padre descubrió, ambos han de ser muertos, su sangre será sobre ellos. And if a man lie with his daughter-in-law, both of them shall surely be put to death, they have wrought confusion, their blood shall be upon them. Y cualquiera que durmiere con su nuera, ambos han de morir, hicieron confusión, su sangre será sobre ellos. If a man also lie with mankind, as he lieth with a woman, both of them have committed an abomination, they shall surely be put to death, their blood shall be upon them. Y cualquiera que tuviere ayuntamiento con varón como con mujer, abominación hicieron, entrambos han de ser muertos, sobre ellos será su sangre. And if a man take a wife and her mother, it is wickedness, they shall be burnt with fire, both he and they, that there be no wickedness among you. Y el que tomare mujer y a con acento agudo a la madre de ella, comete vileza, quemarán en fuego a con acento agudo él y a con acento agudo ellas, porque no haya vileza entre vosotros. And if a man lie with a beast, he shall surely be put to death, and ye shall slay the beast. Y cualquiera que tuviere cópula con bestia, ha de ser muerto, y mataréis a con acento agudo a la bestia. And if a woman approach unto any beast, and lie down thereto, thou shalt kill the woman, and the beast, they shall surely be put to death, their blood shall be upon them. Y la mujer que sea llegare a con acento agudo a algún animal, para tener ayuntamiento con él, a con acento agudo la mujer y al animal matarás, morirán infaliblemente, será su sangre sobre ellos. And if a man shall take his sister, his father's daughter, or his mother's daughter, and see her nakedness, and she see his nakedness, it is a wicked thing, and they shall be cut off in the sight of their people. He hath uncovered his sister's nakedness, he shall bear his iniquity. Y cualquiera que tomare a con acento agudo su hermana, hija de su padre o hija de su madre, y viere su desnudez, y ella viere la suya, cosa es execrable, por tanto serán muertos a con acento agudo ojos de los hijos de su pueblo, descubrió la desnudez de su hermana, su pecado llevará. And if a man shall lie with a woman having her sickness, and shall uncover her nakedness, he hath discovered her fountain, and she hath uncovered the fountain of her blood,
and both of them shall be cut off from among their people. Y cualquiera que durmiere con mujer menstruosa, y descubriere su desnudez, su fuente descubrió, y ella descubrió la fuente de su sangre, ambos serán cortados de entre su pueblo. And thou shalt not uncover the nakedness of thy mother's sister, nor of thy father's sister, for he uncovereth his near kin, they shall bear their iniquity. La desnudez de la hermana de tu madre, o de la hermana de tu padre, no descubrirás, por cuanto descubrió su parienta, su iniquidad llevarán. And if a man shall lie with his uncle's wife, he hath uncovered his uncle's nakedness, they shall bear their sin, they shall die childless. Y cualquiera que durmiere con la mujer del hermano de su padre, la desnudez del hermano de su padre descubrió, su pecado llevarán, morirán sin hijos. And if a man shall take his brother's wife, it is an unclean thing, he hath uncovered his brother's nakedness, they shall be childless. Y el que tomare la mujer de su hermano, es suciedad, la desnudez de su hermano descubrió, sin hijos serán. Ye shall therefore keep all my statutes, and all my judgments, and do them, that the land, whither I bring you to dwell therein, spue you not out. Guardad, pues, todos mis estatutos y todos mis derechos, y ponedlos por obra, y no os vomitará la tierra, en la cual yo os introduzco para que habitéis en ella. And ye shall not walk in the manners of the nation, which I cast out before you, for they committed all these things, and therefore I abhorred them. Y no andéis en las prácticas de la gente que yo echaré de delante de vosotros, porque ellos hicieron todas estas cosas, y los tuve en abominación. But I have said unto you, ye shall inherit their land, and I will give it unto you to possess it, a land that floweth with milk and honey, I am the Lord your God, which have separated you from other people. Empero con acento agudo vosotros os he dicho, vosotros poseeréis la tierra de ellos, y yo os la daré para que la poseáis por heredad, tierra que fluye leche y miel, yo Jehová vuestro Dios, que os he apartado de los pueblos. Ye shall therefore put difference between clean beasts and unclean, and between unclean fowls and clean, and ye shall not make your souls abominable by beast, or by fowl, or by any manner of living thing that creepeth on the ground, which I have separated from you as unclean. Por tanto, vosotros haréis diferencia entre animal limpio y con acento agudo inmundo, y entre ave inmunda y limpia, y no ensuciéis vuestras personas en los animales, ni en las aves, ni en ninguna cosa que va arrastrando por la tierra, las cuales os he apartado por inmundas. And ye shall be holy unto me, for I the Lord am holy, and have severed you from other people, that ye should be mine. Habéis, pues, de serme santos, porque yo Jehová soy santo, y os he apartado de los pueblos, para que seáis míos. A man also or woman that hath a familiar spirit, or that is a wizard, shall surely be put to death, they shall stone them with stones, their blood shall be upon them. Y el hombre o la mujer en quienes hubiere espíritu fitónico o de adivinación, han de ser muertos, los apedrearán con piedras, su sangre sobre ellos. Chapter 21. Verse 1. And the Lord said unto Moses, Speak unto the priests the sons of Aaron, and say unto them, There shall none be defiled for the dead among his people. Capítulo 21. Y Jehová dijo a con acento agudo Moisés, habla a con acento agudo los sacerdotes hijos de Aarón, y diles que no se contaminen por un muerto en sus pueblos. But for his kin, that is near unto him, that is, for his mother, and for his father, and for his son, and for his daughter, and for his brother. Mas por su pariente cercano a con acento agudo sí, por su madre, o por su padre, o por su hijo, o por su hermano. And for his sister a virgin, that is nigh unto him, which hath had no husband, for her may he be defiled.
o por su hermana virgen, con acento agudo el cercana, la cual no haya tenido marido, por ella se contaminará. But he shall not defile himself, being a chief man among his people, to profane himself. No se contaminará, porque es príncipe en sus pueblos, haciéndose inmundo. They shall not make baldness upon their head, neither shall they shave off the corner of their beard, nor make any cuttings in their flesh. No harán calva en su cabeza, ni raerán la punta de su barba, ni en su carne harán rasguños. They shall be holy unto their God, and not profane the name of their God, for the offerings of the Lord made by fire, and the bread of their God, they do offer, therefore they shall be holy. Santos serán con acento agudo su Dios, y no profanarán el nombre de su Dios, porque los fuegos de Jehová y el pan de su Dios ofrecen, por tanto serán santos. They shall not take a wife that is a whore, or profane, neither shall they take a woman put away from her husband, for he is holy unto his God. Mujer ramera o infame no tomarán, ni tomarán mujer repudiada de su marido, porque es santo con acento agudo su Dios. Thou shalt sanctify him therefore, for he offreth the bread of thy God, he shall be holy unto thee, for I the Lord, which sanctify you, am holy. Lo santificarás por tanto, pues el pan de tu Dios ofrece, santo será para ti, porque santo soy yo Jehová vuestro santificador. And the daughter of any priest, if she profane herself by playing the whore, she profaneth her father, she shall be burnt with fire. Y la hija del varón sacerdote, si comenzare con acento agudo fornicar, con acento agudo su padre mancilla, quemada será al fuego. And he that is the high priest among his brethren, upon whose head the anointing oil was poured, and that is consecrated to put on the garments, shall not uncover his head, nor rend his clothes. Y el sumo sacerdote entre sus hermanos, sobre cuya cabeza fue derramado el aceite de la unción, y que hinchió su mano para vestir las vestimentas, no descubrirá su cabeza, ni romperá sus vestidos. Neither shall he go into any dead body, nor defile himself for his father, or for his mother. Ni entrará donde haya alguna persona muerta, ni por su padre, o por su madre se contaminará. Neither shall he go out of the sanctuary, nor profane the sanctuary of his God, for the crown of the anointing oil of his God is upon him, I am the Lord. Ni saldrá del santuario, ni contaminará el santuario de su Dios, porque la corona del aceite de la unción de su Dios está sobre él, yo Jehová. And he shall take a wife in her virginity. Y tomará él mujer con su virginidad. A widow, or a divorced woman, or profane, or an harlot, these shall he not take, but he shall take a virgin of his own people to wife. Viuda, o repudiada, o infame, o ramera, estas no tomará, mas tomará virgen de sus pueblos por mujer. Neither shall he profane his seed among his people, for I the Lord do sanctify him. Y no amancillará su simiente en sus pueblos, porque yo Jehová soy el que los santifico. And the Lord spake unto Moses, saying. Y Jehová habló con acento agudo Moisés, diciendo. Speak unto Aaron, saying, Whosoever he be of thy seed in their generations that hath any blemish, let him not approach to offer the bread of his God. Habla con acento agudo a Aarón, y dile, el varón de tu simiente en sus generaciones, en el cual hubiere falta, no se allegará para ofrecer el pan de su Dios. For whatsoever man he be that hath a blemish, he shall not approach, a blind man, or a lame, or he that hath a flat nose, or anything superfluous. Porque ningún varón en el cual hubiere falta, se allegará, varón ciego, o cojo, o falto, o sobrado. Or a man that is broken-footed, or broken-handed. O varón en el cual hubiere quebradura de pie o rotura de mano. Or crook-backed, or a dwarf,
or that hath a blemish in his eye, or be scurvy, or scabbed, or hath his stones broken. O corcovado, o lagañoso, o que tuviere nube en el ojo, o que tenga sarna, o empeine, o compañón relajado. No man that hath a blemish of the seed of Aaron the priest shall come nigh to offer the offerings of the Lord made by fire. He hath a blemish, he shall not come nigh to offer the bread of his God. Ningún varón de la simiente de Aarón sacerdote, en el cual hubiere falta, se allegará para ofrecer las ofrendas encendidas de Jehová. Hay falta en él, no se allegará con acento agudo ofrecer el pan de su Dios. He shall eat the bread of his God, both of the most holy, and of the holy. El pan de su Dios, de lo muy santo y las cosas santificadas, comerá. Only he shall not go in unto the veil, nor come nigh unto the altar, because he hath a blemish, that he profane not my sanctuaries, for I the Lord do sanctify them. Empero no entrará del velo adentro, ni se allegará al altar, por cuanto hay falta en él, y no profanará mi santuario, porque yo Jehová soy el que los santifico. And Moses told it unto Aaron, and to his sons, and unto all the children of Israel. Y Moisés habló esto a con acento agudo a Aarón, y a con acento agudo sus hijos, y a con acento agudo todos los hijos de Israel. Chapter 22. Verse 1. And the Lord spake unto Moses, saying. Capítulo 22. Y habló Jehová con acento agudo Moisés, diciendo. Speak unto Aaron and to his sons, that they separate themselves from the holy things of the children of Israel, and that they profane not my holy name in those things which they hallow unto me. I am the Lord. Día con acento agudo a Aarón y a con acento agudo sus hijos, que se abstengan de las santificaciones de los hijos de Israel, y que no profanen mi santo nombre en lo que ellos me santifican, yo Jehová. Say unto them, whosoever he be of all your seed among your generations, that goeth unto the holy things, which the children of Israel hallow unto the Lord, having his uncleanness upon him, that soul shall be cut off from my presence. I am the Lord. Diles, todo varón de toda vuestra simiente en vuestras generaciones que llegare a con acento agudo a las cosas sagradas, que los hijos de Israel consagran a con acento agudo Jehová, teniendo inmundicia sobre sí, de delante de mí será cortada su alma, yo Jehová. What man soever of the seed of Aaron is a leper, or hath a running issue, he shall not eat of the holy things, until he be clean. And whoso toucheth anything that is unclean by the dead, or a man whose seed goeth from him. Cualquier varón de la simiente de Aarón que fuere leproso, o padeciere flujo, no comerá de las cosas sagradas hasta que esté limpio, y el que tocare cualquiera cosa inmunda de mortecino, o el varón del cual hubiere salido derramamiento de semen. Or whosoever toucheth any creeping thing, whereby he may be made unclean, or a man of whom he may take uncleanness, whatsoever uncleanness he hath. O el varón que hubiere tocado cualquier reptil, por el cual será inmundo, con acento agudo hombre por el cual venga a con acento agudo ser inmundo, conforme a con acento agudo cualquiera inmundicia suya. The soul which hath touched any such shall be unclean until even, and shall not eat of the holy things, unless he wash his flesh with water. La persona que lo tocare, será inmunda hasta la tarde, y no comerá de las cosas sagradas antes que haya lavado su carne con agua. And when the sun is down, he shall be clean, and shall afterward eat of the holy things, because it is his food. Y cuando el sol se pusiere, será limpio, y después comerá las cosas sagradas, porque su pan es. That which dieth of itself, or is torn with beasts, he shall not eat to defile himself therewith. I am the Lord. Mortecino ni despedazado por fiera no comerá, para contaminarse en ello, yo Jehová.
They shall therefore keep mine ordinance, lest they bear sin for it, and die therefore, if they profane it, I the Lord do sanctify them. Guarden, pues, mi ordenanza, y no lleven pecado por ello, no sea que así mueran cuando la profanaren, yo Jehová que los santifico. There shall no stranger eat of the holy thing, a sojourner of the priest, or an hired servant, shall not eat of the holy thing. Ningún extraño comerá cosa sagrada, el huésped del sacerdote, ni el jornalero, no comerá cosa sagrada. But if the priest buy any soul with his money, he shall eat of it, and he that is born in his house, they shall eat of his meat. Mas el sacerdote, cuando comprare persona de su dinero, ésta comerá de ella, y el nacido en su casa, estos comerán de su pan. If the priest's daughter also be married unto a stranger, she may not eat of an offering of the holy things. Empero la hija del sacerdote, cuando se casare con varón extraño, ella no comerá de la ofrenda de las cosas sagradas. But if the priest's daughter be a widow, or divorced, and have no child, and is returned unto her father's house, as in her youth, she shall eat of her father's meat, but there shall no stranger eat thereof. Pero si la hija del sacerdote fuere viuda, o repudiada, y no tuviere prole, y se hubiere vuelto a con acento agudo a la casa de su padre, como en su mocedad, comerá del pan de su padre, mas ningún extraño coma de él. And if a man eat of the holy thing unwittingly, then he shall put the fifth part thereof unto it, and shall give it unto the priest with the holy thing. Y el que por hierro comiere cosa sagrada, añadirá a con acento agudo ella su quinto, y darálo al sacerdote con la cosa sagrada. And they shall not profane the holy things of the children of Israel, which they offer unto the Lord. No profanarán, pues, las cosas santas de los hijos de Israel, las cuales apartan para Jehová. Or suffer them to bear the iniquity of trespass, when they eat their holy things, for I the Lord do sanctify them. Y no les harán llevar la iniquidad del pecado, comiendo las cosas santas de ellos, porque yo Jehová soy el que los santifico. And the Lord spake unto Moses, saying. Y habló Jehová con acento agudo Moisés, diciendo. Speak unto Aaron, and to his sons, and unto all the children of Israel, and say unto them, whatsoever he be of the house of Israel, or of the strangers in Israel, that will offer his oblation for all his vows, and for all his freewill offerings, which they will offer unto the Lord for a burnt offering. Habla con acento agudo a Aarón y a con acento agudo sus hijos, y a con acento agudo todos los hijos de Israel, y diles, cualquier varón de la casa de Israel, o de los extranjeros en Israel, que ofreciere su ofrenda por todos sus votos, y por todas sus voluntarias oblaciones que ofrecieren a con acento agudo Jehová en holocausto. Ye shall offer at your own will a male without blemish, of the beeves, of the sheep, or of the goats. De vuestra voluntad ofreceréis macho sin defecto de entre las vacas, de entre los corderos, o de entre las cabras. But whatsoever hath a blemish, that shall ye not offer, for it shall not be acceptable for you. Ninguna cosa en que haya falta ofreceréis, porque no será acepto por vosotros. And whosoever offereth a sacrifice of peace offerings unto the Lord to accomplish his vow, or a freewill offering in beeves or sheep, it shall be perfect to be accepted, there shall be no blemish therein. Asimismo, cuando alguno ofreciere sacrificio de paces a con acento agudo Jehová para presentar voto, con acento agudo ofreciendo voluntariamente, sea de vacas o de ovejas, sin tacha será acepto, no ha de haber en él falta. Blind, or broken, or maimed, or having a wen, or scurvy, or scabbed, ye shall not offer these unto the Lord, nor make an offering by fire of them upon the altar unto the Lord. Ciego, o perniquebrado,
o mutilado, o verrugoso, o sarnoso o roñoso, no ofreceréis estos a con acento agudo Jehová, ni de ellos pondréis ofrenda encendida sobre el altar de Jehová. Either a bullock or a lamb that hath anything superfluous or lacking in his parts, that mayest thou offer for a freewill offering, but for a vow it shall not be accepted. Buey o carnero que tenga de más o de menos, podrás ofrecer por ofrenda voluntaria, mas por voto no será acepto. Ye shall not offer unto the Lord that which is bruised, or crushed, or broken, or cut, neither shall ye make any offering thereof in your land. Herido o magullado, rompido o cortado, no ofreceréis a con acento agudo Jehová, ni en vuestra tierra lo haréis. Neither from a stranger's hand shall ye offer the bread of your God of any of these, because their corruption is in them, and blemishes be in them, they shall not be accepted for you. Y de mano de hijo de extranjero no ofreceréis el pan de vuestro Dios de todas estas cosas, porque su corrupción está en ellas, hay en ellas falta, no se os aceptarán. And the Lord spake unto Moses, saying, Y habló Jehová con acento agudo Moisés, diciendo, When a bullock, or a sheep, or a goat, is brought forth, then it shall be 7 days under the dam, and from the 8th day and thenceforth it shall be accepted for an offering made by fire unto the Lord. El buey, o el cordero, o la cabra, cuando naciere, 7 días estará mamando de su madre, mas desde el 8º día en adelante será acepto para ofrenda de sacrificio encendido a Jehová. And whether it be cow or ewe, ye shall not kill it and her young both in 1 day. Y sea buey o carnero, no degollaréis en un día a con acento agudo él y a con acento agudo su hijo. And when ye will offer a sacrifice of thanksgiving unto the Lord, offer it at your own will. Y cuando sacrificareis sacrificio de hacimiento de gracias a con acento agudo Jehová, de vuestra voluntad lo sacrificaréis. On the same day it shall be eaten up, ye shall leave none of it until the morrow, I am the Lord. En el mismo día se comerá, no dejaréis de él para otro día, yo Jehová. Therefore shall ye keep my commandments, and do them, I am the Lord. Guardad pues mis mandamientos, y ejecutadlos, yo Jehová. Neither shall ye profane my holy name, but I will be hallowed among the children of Israel, I am the Lord which hallow you. Y no amancilléis mi santo nombre, y yo me santificaré en medio de los hijos de Israel, yo Jehová que os santifico. That brought you out of the land of Egypt, to be your God, I am the Lord. Que os saqué de la tierra de Egipto, para ser vuestro Dios, yo Jehová. Chapter 23. Verse 1. And the Lord spake unto Moses, saying. Capítulo 23. Y habló Jehová con acento agudo Moisés, diciendo. Speak unto the children of Israel, and say unto them, concerning the feasts of the Lord, which ye shall proclaim to be holy convocations, even these are my feasts. Habla con acento agudo a los hijos de Israel, y diles, las solemnidades de Jehová, las cuales proclamaréis santas convocaciones, aquestas serán mis solemnidades. 6 days shall work be done, but the 7th day is the Sabbath of rest, and holy convocation, ye shall do no work therein, it is the Sabbath of the Lord in all your dwellings. 6 días se trabajará, y el 7º día sábado de reposo será, convocación santa, ninguna obra haréis, sábado es de Jehová en todas vuestras habitaciones. These are the feasts of the Lord, even holy convocations, which ye shall proclaim in their seasons. Estas son las solemnidades de Jehová, las convocaciones santas, a con acento agudo a las cuales convocaréis en sus tiempos. In the 14th day of the first month at even is the Lord's Passover. En el mes primero, a con acento agudo a los 14 del mes, entre las 2 tardes, Pascua es de Jehová.
And on the 15th day of the same month is the feast of unleavened bread unto the Lord, 7 days ye must eat unleavened bread. Y a con acento agudo a los 15 días de este mes es la solemnidad de los ácimos a con acento agudo Jehová, 7 días comeréis ácimos. In the first day ye shall have an holy convocation, ye shall do no servile work therein. El primer día tendréis santa convocación, ninguna obra servil haréis. But ye shall offer an offering made by fire unto the Lord 7 days, in the 7th day is an holy convocation, ye shall do no servile work therein. Y ofreceréis a con acento agudo Jehová 7 días ofrenda encendida, el séptimo día será santa convocación, ninguna obra servil haréis. And the Lord spake unto Moses, saying. Y habló Jehová a con acento agudo Moisés, diciendo. Speak unto the children of Israel, and say unto them, when ye be come into the land which I give unto you, and shall reap the harvest thereof, then ye shall bring a sheaf of the first fruits of your harvest unto the priest. Habla a con acento agudo a los hijos de Israel, y diles, cuando hubiereis entrado en la tierra que yo os doy, y segareis su mies, traeréis al sacerdote un homer por primicia de los primeros frutos de vuestra siega. And he shall wave the sheaf before the Lord, to be accepted for you, on the morrow after the Sabbath the priest shall wave it. El cual mecerá el homer delante de Jehová, para que seáis aceptos, el siguiente día del sábado lo mecerá el sacerdote. And ye shall offer that day when ye wave the sheaf an he lamb without blemish of the first year for a burnt offering unto the Lord. Y el día que ofrezcáis el homer, ofreceréis un cordero de 1 año, sin defecto, en holocausto a con acento agudo Jehová. And the meat offering thereof shall be 2 deals of fine flour mingled with oil, an offering made by fire unto the Lord for a sweet savor, and the drink offering thereof shall be of wine, the 4th part of an hin. Y su presente será 2/10 de flor de harina amasada con aceite, ofrenda encendida a con acento agudo Jehová en olor suavísimo, y su libación de vino, la 4ª parte de un hin. And ye shall eat neither bread, nor parched corn, nor green ears, until the selfsame day that ye have brought an offering unto your God, it shall be a statute forever throughout your generations in all your dwellings. Y no comeréis pan, ni grano tostado, ni espiga fresca, hasta este mismo día, hasta que hayáis ofrecido la ofrenda de vuestro Dios. Estatuto perpetuo es por vuestras edades en todas vuestras habitaciones. And ye shall count unto you from the morrow after the Sabbath, from the day that ye brought the sheaf of the wave offering, 7 Sabbaths shall be complete. Y os habéis de contar desde el siguiente día del sábado, desde el día en que ofrecisteis el homer de la ofrenda mecida, 7 semanas cumplidas serán. Even unto the morrow after the 7th Sabbath shall ye number 50 days, and ye shall offer a new meat offering unto the Lord. Hasta el siguiente día del sábado séptimo contaréis 50 días, entonces ofreceréis nuevo presente a Jehová. Ye shall bring out of your habitations 2 wave loaves of 2 tenth deals, they shall be of fine flour, they shall be baken with leaven, they are the first fruits unto the Lord. De vuestras habitaciones traeréis 2 panes para ofrenda mecida, que serán de 2/10 de flor de harina, cocidos con levadura, por primicias a con acento agudo Jehová. And ye shall offer with the bread 7 lambs without blemish of the first year, and 1 young bullock, and 2 rams, they shall be for a burnt offering unto the Lord, with their meat offering, and their drink offerings, even an offering made by fire, of sweet savor unto the Lord. Y ofreceréis con el pan 7 corderos de 1 año sin defecto, y un becerro de la vacada y 2 carneros, serán holocausto a con acento agudo Jehová, con su presente y sus libaciones, ofrenda encendida de suave olor a con acento agudo Jehová.
Then ye shall sacrifice 1 kid of the goats for a sin offering, and 2 lambs of the first year for a sacrifice of peace offerings. Ofreceréis además un macho de cabrío por expiación, y 2 corderos de 1 año en sacrificio de paces. And the priest shall wave them with the bread of the first fruits for a wave offering before the Lord, with the 2 lambs, they shall be holy to the Lord for the priest. Y el sacerdote los mecerá en ofrenda agitada delante de Jehová, con el pan de las primicias, y los 2 corderos serán cosa sagrada de Jehová para el sacerdote. And ye shall proclaim on the selfsame day, that it may be an holy convocation unto you, ye shall do no servile work therein, it shall be a statute forever in all your dwellings throughout your generations. Y convocaréis en este mismo día, os será santa convocación, ninguna obra servil haréis, estatuto perpetuo en todas vuestras habitaciones por vuestras edades. And when ye reap the harvest of your land, thou shalt not make clean riddance of the corners of thy field when thou reapest, neither shalt thou gather any gleaning of thy harvest, thou shalt leave them unto the poor, and to the stranger, I am the Lord your God. Y cuando segaréis la mies de vuestra tierra, no acabarás de segar el rincón de tu haza, ni espigarás tu siega, para el pobre, y para el extranjero la dejarás, yo Jehová vuestro Dios. And the Lord spake unto Moses, saying. Y habló Jehová con acento agudo Moisés, diciendo. Speak unto the children of Israel, saying, In the 7th month, in the 1st day of the month, shall ye have a Sabbath, a memorial of blowing of trumpets, an holy convocation. Habla con acento agudo a los hijos de Israel, y diles, en el mes 7º, al 1 del mes tendréis sábado, una conmemoración al son de trompetas, y una santa convocación. Ye shall do no servile work therein, but ye shall offer an offering made by fire unto the Lord. Ninguna obra servil haréis, y ofreceréis ofrenda encendida con acento agudo Jehová. And the Lord spake unto Moses, saying. Y habló Jehová con acento agudo Moisés, diciendo. Also on the 10th day of this 7th month there shall be a day of atonement, it shall be an holy convocation unto you, and ye shall afflict your souls, and offer an offering made by fire unto the Lord. Empero con acento agudo los 10 de este mes 7º será el día de las expiaciones, tendréis santa convocación, y afligiréis vuestras almas, y ofreceréis ofrenda encendida con acento agudo Jehová. And ye shall do no work in that same day, for it is a day of atonement, to make an atonement for you before the Lord your God. Ninguna obra haréis en este mismo día, porque es día de expiaciones, para reconciliaros delante de Jehová vuestro Dios. For whatsoever soul it be that shall not be afflicted in that same day, he shall be cut off from among his people. Porque toda persona que no se afligiere en este mismo día, será cortada de sus pueblos. And whatsoever soul it be that doeth any work in that same day, the same soul will I destroy from among his people. Y cualquiera persona que hiciere obra alguna en este mismo día, yo destruiré la tal persona de entre su pueblo. Ye shall do no manner of work, it shall be a statute forever throughout your generations in all your dwellings. Ninguna obra haréis, estatuto perpetuo es por vuestras edades en todas vuestras habitaciones. It shall be unto you a Sabbath of rest, and ye shall afflict your souls, in the 9th day of the month at even, from even unto even, shall ye celebrate your Sabbath. Sábado de reposo será con acento agudo vosotros, y afligiréis vuestras almas, comenzando con acento agudo los 9 del mes en la tarde, de tarde con acento agudo tarde holgaréis vuestro sábado. And the Lord spake unto Moses, saying. Y habló Jehová con acento agudo Moisés, diciendo. Speak unto the children of Israel, saying,
The 15th day of this 7th month shall be the Feast of Tabernacles for 7 days unto the Lord. Habla con acento agudo a los hijos de Israel, y diles, a los 15 días de este mes séptimo será la solemnidad de las cabañas con acento agudo Jehová por 7 días. On the first day shall be an holy convocation, ye shall do no servile work therein. El primer día habrá santa convocación, ninguna obra servil haréis. 7 days ye shall offer an offering made by fire unto the Lord, on the 8th day shall be an holy convocation unto you, and ye shall offer an offering made by fire unto the Lord, it is a solemn assembly, and ye shall do no servile work therein. 7 días ofreceréis ofrenda encendida con acento agudo Jehová, el 8º día tendréis santa convocación, y ofreceréis ofrenda encendida con acento agudo Jehová, es fiesta, ninguna obra servil haréis. These are the feasts of the Lord, which ye shall proclaim to be holy convocations, to offer an offering made by fire unto the Lord, a burnt offering, and a meat offering, a sacrifice, and drink offerings, everything upon his day. Estas son las solemnidades de Jehová, con acento agudo a las que convocaréis santas reuniones, para ofrecer ofrenda encendida a Jehová, holocausto y presente, sacrificio y libaciones, cada cosa en su tiempo. Beside the Sabbaths of the Lord, and beside your gifts, and beside all your vows, and beside all your freewill offerings, which ye give unto the Lord. Además de los sábados de Jehová y además de vuestros dones, y con acento agudo más de todos vuestros votos, y además de todas vuestras ofrendas voluntarias, que daréis con acento agudo Jehová. Also in the 15th day of the 7th month, when ye have gathered in the fruit of the land, ye shall keep a feast unto the Lord 7 days, on the first day shall be a Sabbath, and on the 8th day shall be a Sabbath. Empero con acento agudo a los 15 del mes séptimo, cuando hubiereis allegado el fruto de la tierra, haréis fiesta a Jehová por 7 días, el primer día será sábado, sábado será también el 8º día. And ye shall take you on the first day the boughs of goodly trees, branches of palm trees, and the boughs of thick trees, and willows of the brook, and ye shall rejoice before the Lord your God 7 days. Y tomaréis el primer día gajos con fruto de árbol hermoso, ramos de palmas, y ramas de árboles espesos, y sauces de los arroyos, y os regocijaréis delante de Jehová vuestro Dios por 7 días. And ye shall keep it a feast unto the Lord 7 days in the year. It shall be a statute forever in your generations, ye shall celebrate it in the 7th month. Y le haréis fiesta con acento agudo Jehová por 7 días cada un año, será estatuto perpetuo por vuestras edades, en el mes séptimo la haréis. Ye shall dwell in booths 7 days, all that are Israelites born shall dwell in booths. En cabañas habitaréis 7 días, todo natural de Israel habitará en cabañas. That your generations may know that I made the children of Israel to dwell in booths, when I brought them out of the land of Egypt, I am the Lord your God. Para que sepan vuestros descendientes que en cabañas hice yo habitar con acento agudo a los hijos de Israel, cuando los saqué de la tierra de Egipto, yo Jehová vuestro Dios. And Moses declared unto the children of Israel the feasts of the Lord. Así habló Moisés con acento agudo a los hijos de Israel sobre las solemnidades de Jehová. Chapter 24. Verse 1. And the Lord spake unto Moses, saying. Capítulo 24. Y habló Jehová con acento agudo Moisés, diciendo. Command the children of Israel, that they bring unto thee pure oil olive beaten for the light, to cause the lamps to burn continually. Manda con acento agudo a los hijos de Israel que te traigan aceite de olivas claro, molido, para la luminaria, para hacer arder las lámparas de continuo.
without the veil of the testimony, in the tabernacle of the congregation, shall Aaron order it from the evening unto the morning before the Lord continually, it shall be a statute forever in your generations. Fuera del velo del testimonio, en el tabernáculo del testimonio, las aderezará Aarón desde la tarde hasta la mañana delante de Jehová, de continuo, estatuto perpetuo por vuestras edades. He shall order the lamps upon the pure candlestick before the Lord continually. Sobre el candelero limpio pondrá siempre en orden las lámparas delante de Jehová. And thou shalt take fine flour, and bake 12 cakes thereof, 2/10 deals shall be in 1 cake. Y tomarás flor de harina, y cocerás de ella 12 tortas, cada torta será de 2 décimas. And thou shalt set them in 2 rows, 6 on a row, upon the pure table before the Lord. Y has de ponerlas en 2 órdenes, 6 en cada orden, sobre la mesa limpia delante de Jehová. And thou shalt put pure frankincense upon each row, that it may be on the bread for a memorial, even an offering made by fire unto the Lord. Pondrás también sobre cada orden incienso limpio, y será para el pan por perfume, ofrenda encendida con acento agudo Jehová. Every Sabbath he shall set it in order before the Lord continually, being taken from the children of Israel by an everlasting covenant. Cada día de sábado lo pondrá de continuo en orden delante de Jehová, de los hijos de Israel por pacto sempiterno. And it shall be Aaron's and his sons, and they shall eat it in the holy place, for it is most holy unto him of the offerings of the Lord made by fire by a perpetual statute. Y será de Aarón y de sus hijos, los cuales lo comerán en el lugar santo, porque es cosa muy santa para él, de las ofrendas encendidas a con acento agudo Jehová, por fuero perpetuo. And the son of an Israelitish woman, whose father was an Egyptian, went out among the children of Israel, and this son of the Israelitish woman and a man of Israel strove together in the camp. En aquella sazón el hijo de una mujer israelita, el cual era hijo de un egipcio, salió entre los hijos de Israel, y el hijo de la israelita y un hombre de Israel riñeron en el real. And the Israelitish woman's son blasphemed the name of the Lord, and cursed. And they brought him unto Moses, and his mother's name was Shelomith, the daughter of Dibri, of the tribe of Dan. Y el hijo de la mujer israelita pronunció el nombre, y maldijo. Entonces le llevaron a con acento agudo Moisés. Y su madre se llamaba Shelomith, hija de Dribi, de la tribu de Dan. And they put him in ward, that the mind of the Lord might be showed them. Y pusiéronlo en la cárcel, hasta que les fuese declarado por palabra de Jehová. And the Lord spake unto Moses, saying. Y Jehová habló a con acento agudo Moisés, diciendo. Bring forth him that hath cursed without the camp, and let all that heard him lay their hands upon his head, and let all the congregation stone him. Saca al blasfemo fuera del real, y todos los que le oyeron pongan sus manos sobre la cabeza de él, y apedréelo toda la congregación. And thou shalt speak unto the children of Israel, saying, Whosoever cursed his God shall bear his sin. Y a con acento agudo a los hijos de Israel hablarás, diciendo, cualquiera que maldijere a con acento agudo su Dios, llevará su iniquidad. And he that blasphemeth the name of the Lord, he shall surely be put to death, and all the congregation shall certainly stone him, as well the stranger, as he that is born in the land, when he blasphemeth the name of the Lord, shall be put to death. Y el que blasfemare el nombre de Jehová, ha de ser muerto, toda la congregación lo apedreará, así el extranjero como el natural, si blasfemare el nombre, que muera. And he that killeth any man shall surely be put to death. Asimismo el hombre que hiere de muerte a con acento agudo cualquiera persona, que sufra la muerte. And he that killeth the beast shall make it good, beast for beast.
y el que hiere con acento agudo algún animal ha de restituirlo, animal por animal. And if a man cause a blemish in his neighbor, as he hath done, so shall be done to him. Y el que causare lesión en su prójimo, según hizo, así le sea hecho. Breach for breach, eye for eye, tooth for tooth, as he hath caused a blemish in a man, so shall be done to him again. Rotura por rotura, ojo por ojo, diente por diente, según la lesión que habrá hecho con acento agudo otro, tal se hará con acento agudo él. And he that killeth the beast, he shall restore it, and he that killeth the man, he shall be put to death. El que hiere algún animal, ha de restituirlo, mas el que hiere de muerte con acento agudo un hombre, que muera. Ye shall have one manner of law, as well for the stranger, as for one of your own country, for I am the Lord your God. Un mismo derecho tendréis, como el extranjero, así será el natural, porque yo soy Jehová vuestro Dios. And Moses spake to the children of Israel, that they should bring forth him that had cursed out of the camp, and stone him with stones. And the children of Israel did as the Lord commanded Moses. Y habló Moisés con acento agudo a los hijos de Israel, y ellos sacaron al blasfemo fuera del real, y apedreáronlo con piedras. Y los hijos de Israel hicieron según que Jehová había mandado con acento agudo Moisés. Chapter 25. Verse 1. And the Lord spake unto Moses in Mount Sinai, saying. Capítulo 25. Y Jehová habló con acento agudo Moisés en el monte de Sinaí, diciendo. Speak unto the children of Israel, and say unto them, When ye come into the land which I give you, then shall the land keep a Sabbath unto the Lord. Habla con acento agudo a los hijos de Israel, y diles, cuando hubiereis entrado en la tierra que yo os doy, la tierra hará sábado con acento agudo Jehová. 6 years thou shalt sow thy field, and 6 years thou shalt prune thy vineyard, and gather in the fruit thereof. 6 años sembrarás tu tierra, y 6 años podarás tu viña, y cogerás sus frutos. But in the 7th year shall be a Sabbath of rest unto the land, a Sabbath for the Lord, thou shalt neither sow thy field, nor prune thy vineyard. Y el 7º año la tierra tendrá sábado de holganza, sábado con acento agudo Jehová, no sembrarás tu tierra, ni podarás tu viña. That which groweth of its own accord of thy harvest thou shalt not reap, neither gather the grapes of thy vine undressed, for it is a year of rest unto the land. Lo que de suyo se naciere en tu tierra segada, no lo segarás, y las uvas de tu viñedo no vendimiarás, año de holganza será con acento agudo la tierra. And the Sabbath of the land shall be meat for you, for thee, and for thy servant, and for thy maid, and for thy hired servant, and for thy stranger that sojourneth with thee. Mas el sábado de la tierra os será para comer con acento agudo ti, y con acento agudo tu siervo, y con acento agudo tu sierva, y con acento agudo tu criado, y con acento agudo tu extranjero que morare contigo. And for thy cattle, and for the beasts that are in thy land, shall all the increase thereof be meat. Y con acento agudo tu animal, y con acento agudo la bestia que hubiere en tu tierra, será todo el fruto de ella para comer. And thou shalt number 7 Sabbaths of years unto thee, 7 times 7 years, and the space of the 7 Sabbaths of years shall be unto thee 49 years. Y te has de contar 7 semanas de años, 7 veces 7 años, de modo que los días de las 7 semanas de años vendrán con acento agudo serte 49 años. Then shalt thou cause the trumpet of the jubile to sound on the 10th day of the 7th month, in the day of atonement shall ye make the trumpet sound throughout all your land. Entonces harás pasar la trompeta de jubilación en el mes séptimo con acento agudo los 10 del mes.
El día de la expiación haréis pasar la trompeta por toda vuestra tierra. And ye shall hallow the 50th year, and proclaim liberty throughout all the land unto all the inhabitants thereof. It shall be a jubile unto you, and ye shall return every man unto his possession, and ye shall return every man unto his family. Y santificaréis el año 50, y pregonaréis libertad en la tierra con acento agudo todos sus moradores, este os será jubileo, y volveréis cada uno a con acento agudo su posesión, y cada cual volverá a con acento agudo su familia. A jubile shall that 50th year be unto you, ye shall not sow, neither reap that which groweth of itself in it, nor gather the grapes in it of thy vine undressed. El año de los 50 años os será jubileo, no sembraréis, ni segaréis lo que naciere de suyo en la tierra, ni vendimiaréis sus viñedos. For it is the jubile, it shall be holy unto you, ye shall eat the increase thereof out of the field. Porque es jubileo, santo será con acento agudo vosotros, el producto de la tierra comeréis. In the year of this jubile ye shall return every man unto his possession. En este año de jubileo volveréis cada uno a con acento agudo su posesión. And if thou sell aught unto thy neighbor, or buyest aught of thy neighbor's hand, ye shall not oppress one another. Y cuando vendiereis algo a con acento agudo vuestro prójimo, o compraréis de mano de vuestro prójimo, no engañe ninguno a su hermano. According to the number of years after the jubile thou shalt buy of thy neighbor, and according unto the number of years of the fruits he shall sell unto thee. Conforme al número de los años después del jubileo comprarás de tu prójimo, conforme al número de los años de los frutos te venderá él a con acento agudo ti. According to the multitude of years thou shalt increase the price thereof, and according to the fewness of years thou shalt diminish the price of it, for according to the number of the years of the fruits doth he sell unto thee. Conforme a con acento agudo la multitud de los años aumentarás el precio, y conforme a con acento agudo la disminución de los años disminuirás el precio, porque según el número de los rendimientos te ha de vender él. Ye shall not therefore oppress one another, but thou shalt fear thy God, for I am the Lord your God. Y no engañe ninguno a con acento agudo su prójimo, mas tendrás temor de tu Dios, porque yo soy Jehová vuestro Dios. Wherefore ye shall do my statutes, and keep my judgments, and do them, and ye shall dwell in the land in safety. Ejecutad, pues, mis estatutos, y guardad mis derechos, y ponedlos por obra, y habitaréis en la tierra seguros. And the land shall yield her fruit, and ye shall eat her fill, and dwell therein in safety. Y la tierra dará su fruto, y comeréis hasta hartura, y habitaréis en ella con seguridad. And if ye shall say, What shall we eat the 7th year? Behold, we shall not sow, nor gather in our increase. Y si dijereis, ¿qué comeremos el 7º año? He aquí no hemos de sembrar, ni hemos de coger nuestros frutos. Then I will command my blessing upon you in the 6th year, and it shall bring forth fruit for 3 years. Entonces yo os enviaré mi bendición el 6º año, y hará fruto por 3 años. And ye shall sow the 8th year, and eat yet of old fruit until the 9th year, until her fruits come in ye shall eat of the old store. Y sembraréis el año 8º, y comeréis del fruto añejo, hasta el año 9º, hasta que venga su fruto comeréis del añejo. The land shall not be sold forever, for the land is mine, for ye are strangers and sojourners with me. Y la tierra no se venderá rematadamente, porque la tierra mía es, que vosotros peregrinos y extranjeros sois para conmigo. And in all the land of your possession ye shall grant a redemption for the land. Por tanto, en toda la tierra de vuestra posesión, otorgaréis redención a con acento agudo a la tierra. If thy brother be waxen poor, and hath sold away some of his possession,
And if any of his kin come to redeem it, then shall he redeem that which his brother sold. Cuando tu hermano empobreciere, y vendiere algo de su posesión, vendrá el rescatador, su cercano, y rescatará lo que su hermano hubiere vendido. And if the man have none to redeem it, and himself be able to redeem it. Y cuando el hombre no tuviere rescatador, si alcanzare su mano, y hallare lo que basta para su rescate. Then let him count the years of the sale thereof, and restore the overplus unto the man to whom he sold it, that he may return unto his possession. Entonces contará los años de su venta, y pagará lo que quedare al varón a con acento agudo quien vendió, y volverá a con acento agudo su posesión. But if he be not able to restore it to him, then that which is sold shall remain in the hand of him that hath bought it until the year of jubile, and in the jubile it shall go out, and he shall return unto his possession. Mas si no alcanzare su mano lo que basta para que vuelva a con acento agudo él, lo que vendió estará en poder del que lo compró hasta el año del jubileo, y al jubileo saldrá, y él volverá a con acento agudo su posesión. And if a man sell a dwelling house in a walled city, then he may redeem it within a whole year after it is sold, within a full year may he redeem it. Y el varón que vendiere casa de morada en ciudad cercada, tendrá facultad de redimirla hasta acabarse el año de su venta, 1 año será el término de poderse redimir. And if it be not redeemed within the space of a full year, then the house that is in the walled city shall be established forever to him that bought it throughout his generations, it shall not go out in the jubile. Y si no fuere redimida dentro de 1 año entero, la casa que estuviere en la ciudad murada quedará para siempre por de aquel que la compró, y para sus descendientes, no saldrá en el jubileo. But the houses of the villages which have no wall round about them shall be counted as the fields of the country, they may be redeemed, and they shall go out in the jubile. Mas las casas de las aldeas que no tienen muro alrededor, serán estimadas como una haza de tierra, tendrán redención, y saldrán en el jubileo. Notwithstanding the cities of the Levites, and the houses of the cities of their possession, may the Levites redeem at any time. Pero en cuanto a con acento agudo las ciudades de los levitas, siempre podrán redimir los levitas las casas de las ciudades que poseyeren. And if a man purchase of the Levites, then the house that was sold, and the city of his possession, shall go out in the year of jubile, for the houses of the cities of the Levites are their possession among the children of Israel. Y el que comprare de los levitas, saldrá de la casa vendida, o de la ciudad de su posesión, en el jubileo, por cuanto las casas de las ciudades de los levitas es la posesión de ellos entre los hijos de Israel. But the field of the suburbs of their cities may not be sold, for it is their perpetual possession. Mas la tierra del ejido de sus ciudades no se venderá, porque es perpetua posesión de ellos. And if thy brother be waxen poor, and fallen in decay with thee, then thou shalt relieve him, yea, though he be a stranger, or a sojourner, that he may live with thee. Y cuando tu hermano empobreciere, y se acogiere a con acento agudo ti, tú lo ampararás, como peregrino y extranjero vivirá contigo. Take thou no usury of him, or increase, but fear thy God, that thy brother may live with thee. No tomarás usura de él, ni aumento, mas tendrás temor de tu Dios, y tu hermano vivirá contigo. Thou shalt not give him thy money upon usury, nor lend him thy victuals for increase. No le darás tu dinero a con acento agudo usura, ni tu vitualla a con acento agudo ganancia. I am the Lord your God, which brought you forth out of the land of Egypt, to give you the land of Canaan, and to be your God. Yo Jehová vuestro Dios, que os saqué de la tierra de Egipto, para daros la tierra de Canaán, para ser vuestro Dios. And if thy brother that dwelleth by thee be waxen poor, and be sold unto thee,
Thou shalt not compel him to serve as a bondservant. Y cuando tu hermano empobreciere, estando contigo, y se vendiere a con acento agudo ti, no le harás servir como siervo. But as an hired servant, and as a sojourner, he shall be with thee, and shall serve thee unto the year of jubile. Como criado, como extranjero estará contigo, hasta el año del jubileo te servirá. And then shall he depart from thee, both he and his children with him, and shall return unto his own family, and unto the possession of his fathers shall he return. Entonces saldrá de contigo, él y sus hijos consigo, y volverá a con acento agudo su familia, y a con acento agudo la posesión de sus padres se restituirá. For they are my servants, which I brought forth out of the land of Egypt, they shall not be sold as bondmen. Porque son mis siervos, los cuales saqué yo de la tierra de Egipto, no serán vendidos a con acento agudo manera de siervos. Thou shalt not rule over him with rigor, but shalt fear thy God. No te enseñorearás de él con dureza, mas tendrás temor de tu Dios. Both thy bondmen, and thy bondmaids, which thou shalt have, shall be of the heathen that are round about you, of them shall ye buy bondmen and bondmaids. Así tu siervo como tu sierva que tuvieres, serán de las gentes que están en vuestro alrededor, de ellos compraréis siervos y siervas. Moreover of the children of the strangers that do sojourn among you, of them shall ye buy, and of their families that are with you, which they begat in your land, and they shall be your possession. También compraréis de los hijos de los forasteros que viven entre vosotros, y de los que del linaje de ellos son nacidos en vuestra tierra, que están con vosotros, los cuales tendréis por posesión. And ye shall take them as an inheritance for your children after you, to inherit them for a possession, they shall be your bondmen forever, but over your brethren the children of Israel, ye shall not rule one over another with rigor. Y los poseeréis por juro de heredad para vuestros hijos después de vosotros, como posesión hereditaria, para siempre os serviréis de ellos, empero en vuestros hermanos los hijos de Israel, no os enseñorearéis cada uno sobre su hermano con dureza. And if a sojourner or stranger wax rich by thee, and thy brother that dwelleth by him wax poor, and sell himself unto the stranger or sojourner by thee, or to the stock of the stranger's family. Y si el peregrino o extranjero que está contigo, adquiriese medios, y tu hermano que está con él empobreciere, y se vendiere al peregrino o extranjero que está contigo, o a con acento agudo la raza de la familia del extranjero. After that he is sold he may be redeemed again, one of his brethren may redeem him. Después que se hubiere vendido, podrá ser rescatado, uno de sus hermanos lo rescatará. Either his uncle, or his uncle's son, may redeem him, or any that is nigh of kin unto him of his family may redeem him, or if he be able, he may redeem himself. O su tío, o el hijo de su tío lo rescatará, o el cercano de su carne, de su linaje, lo rescatará, o si sus medios alcanzaren, él mismo se redimirá. And he shall reckon with him that bought him from the year that he was sold to him unto the year of jubile, and the price of his sale shall be according unto the number of years, according to the time of an hired servant shall be with him. Y contará con el que lo compró, desde el año que se vendió a con acento agudo él hasta el año del jubileo, y ha de apreciarse el dinero de su venta conforme al número de los años, y se hará con él conforme al tiempo de un criado asalariado. If there be yet many years behind, according unto them he shall give again the price of his redemption out of the money that he was bought for. Si aún fueren muchos años, conforme a con acento agudo ellos volverá para su rescate del dinero por el cual se vendió. And if there remain but few years unto the year of jubile, then he shall count with him, and according unto his years shall he give him again the price of his redemption.
y si quedare poco tiempo hasta el año del jubileo, entonces contará con él, y devolverá su rescate conforme a con acento agudo sus años. And as a yearly hired servant shall he be with him, and the other shall not rule with rigor over him in thy sight. Como con tomado a con acento agudo salario anualmente hará con él, no se enseñoreará en él con aspereza delante de tus ojos. And if he be not redeemed in these years, then he shall go out in the year of jubile, both he, and his children with him. Mas si no se redimiere en esos años, en el año del jubileo saldrá, él, y sus hijos con él. For unto me the children of Israel are servants, they are my servants whom I brought forth out of the land of Egypt, I am the Lord your God. Porque mis siervos son los hijos de Israel, son siervos míos, a con acento agudo a los cuales saqué de la tierra de Egipto, yo Jehová vuestro Dios. Chapter 26. Verse 1. Ye shall make you no idols nor graven image, neither rear you up a standing image, neither shall ye set up any image of stone in your land, to bow down unto it, for I am the Lord your God. Capítulo 26. No haréis para vosotros ídolos, ni escultura, ni os levantaréis estatua, ni pondréis en vuestra tierra piedra pintada para inclinaros a con acento agudo ella, porque yo soy Jehová vuestro Dios. Ye shall keep my Sabbaths, and reverence my sanctuary, I am the Lord. Guardad mis sábados, y tened en reverencia mi santuario, yo Jehová. If ye walk in my statutes, and keep my commandments, and do them. Si anduviereis en mis decretos, y guardareis mis mandamientos, y los pusiereis por obra. Then I will give you rain in due season, and the land shall yield her increase, and the trees of the field shall yield their fruit. Yo daré vuestra lluvia en su tiempo, que la tierra rendirá sus producciones, y el árbol del campo dará su fruto. And your threshing shall reach unto the vintage, and the vintage shall reach unto the sowing time, and ye shall eat your bread to the full, and dwell in your land safely. Y la trilla os alcanzará con acento agudo la vendimia, y la vendimia alcanzará con acento agudo la sementera, y comeréis vuestro pan en hartura y habitaréis seguros en vuestra tierra. And I will give peace in the land, and ye shall lie down, and none shall make you afraid, and I will rid evil beasts out of the land, neither shall the sword go through your land. Y yo daré paz en la tierra, y dormiréis, y no habrá quien os espante, y haré quitar las malas bestias de vuestra tierra, y no pasará por vuestro país la espada. And ye shall chase your enemies, and they shall fall before you by the sword. Y perseguiréis a con acento agudo vuestros enemigos, y caerán a con acento agudo cuchillo delante de vosotros. And 5 of you shall chase 100, and 100 of you shall put 10,000 to flight, and your enemies shall fall before you by the sword. Y 5 de vosotros perseguirán a con acento agudo 100, y 100 de vosotros perseguirán a con acento agudo 10,000, y vuestros enemigos caerán a con acento agudo cuchillo delante de vosotros. For I will have respect unto you, and make you fruitful, and multiply you, and establish my covenant with you. Porque yo me volveré a con acento agudo vosotros, y os haré crecer, y os multiplicaré, y afirmaré mi pacto con vosotros. And ye shall eat old store, and bring forth the old because of the new. Y comeréis lo añejo de mucho tiempo, y sacaréis fuera lo añejo a con acento agudo causa de lo nuevo. And I will set my tabernacle among you, and my soul shall not abhor you. Y pondré mi morada en medio de vosotros, y mi alma no os abominará. And I will walk among you, and will be your God, and ye shall be my people. Y andaré entre vosotros, y yo seré vuestro Dios, y vosotros seréis mi pueblo. I am the Lord your God, which brought you forth out of the land of Egypt, that ye should not be their bondmen,
And I have broken the bands of your yoke, and made you go upright. Yo Jehová vuestro Dios, que os saqué de la tierra de Egipto, para que no fueseis sus siervos, y rompí las coyundas de vuestro yugo, y os he hecho andar el rostro alto. But if ye will not hearken unto me, and will not do all these commandments. Empero si no me oyereis, ni hiciereis todos estos mis mandamientos. And if ye shall despise my statutes, or if your soul abhor my judgments, so that ye will not do all my commandments, but that ye break my covenant. Y si abominareis mis decretos, y vuestra alma menospreciare mis derechos, no ejecutando todos mis mandamientos, con acento agudo invalidando mi pacto. I also will do this unto you, I will even appoint over you terror, consumption, and the burning ague, that shall consume the eyes, and cause sorrow of heart, and ye shall sow your seed in vain, for your enemies shall eat it. Yo también haré con vosotros esto, enviaré sobre vosotros terror, extenuación y calentura, que consuman los ojos y atormenten el alma, y sembraréis en balde vuestra simiente, porque vuestros enemigos la comerán. And I will set my face against you, and ye shall be slain before your enemies, they that hate you shall reign over you, and ye shall flee when none pursueth you. Y pondré mi ira sobre vosotros, y seréis heridos delante de vuestros enemigos, y los que os aborrecen se enseñorearán de vosotros, y huiréis sin que haya quien os persiga. And if ye will not yet for all this hearken unto me, then I will punish you 7 times more for your sins. Y si aun con estas cosas no me oyereis, yo tornaré a con acento agudo castigaros 7 veces más por vuestros pecados. And I will break the pride of your power, and I will make your heaven as iron, and your earth as brass. Y quebrantaré la soberbia de vuestra fortaleza, y tornaré vuestro cielo como hierro, y vuestra tierra como metal. And your strength shall be spent in vain, for your land shall not yield her increase, neither shall the trees of the land yield their fruits. Y vuestra fuerza se consumirá en vano, que vuestra tierra no dará su esquilmo, y los árboles de la tierra no darán su fruto. And if ye walk contrary unto me, and will not hearken unto me, I will bring 7 times more plagues upon you according to your sins. Y si anduviereis conmigo en oposición, y no me quisiereis oír, yo añadiré sobre vosotros 7 veces más plagas según vuestros pecados. I will also send wild beasts among you, which shall rob you of your children, and destroy your cattle, and make you few in number, and your highways shall be desolate. Enviaré también contra vosotros bestias fieras que os arrebaten los hijos, y destruyan vuestros animales, y os apoquen, y vuestros caminos sean desiertos. And if ye will not be reformed by me by these things, but will walk contrary unto me. Y si con estas cosas no fuereis corregidos, sino que anduviereis conmigo en oposición. Then will I also walk contrary unto you, and will punish you yet 7 times for your sins. Yo también procederé con vosotros, en oposición y os heriré aún 7 veces por vuestros pecados. And I will bring a sword upon you, that shall avenge the quarrel of my covenant, and when ye are gathered together within your cities, I will send the pestilence among you, and ye shall be delivered into the hand of the enemy. Y traeré sobre vosotros espada vengadora, en vindicación del pacto, y os recogeréis a con acento agudo vuestras ciudades, mas yo enviaré pestilencia entre vosotros, y seréis entregados en mano del enemigo. And when I have broken the staff of your bread, 10 women shall bake your bread in one oven, and they shall deliver you your bread again by weight, and ye shall eat, and not be satisfied. Cuando yo os quebrantare el arrimo del pan, cocerán 10 mujeres vuestro pan en un horno, y os devolverán vuestro pan por peso, y comeréis, y no os hartaréis.
And if ye will not for all this hearken unto me, but walk contrary unto me. Y si con esto no me oyereis, mas procediereis conmigo en oposición. Then I will walk contrary unto you also in fury, and I, even I, will chastise you 7 times for your sins. Yo procederé con vosotros en contra y con ira, y os castigaré aún 7 veces por vuestros pecados. And ye shall eat the flesh of your sons, and the flesh of your daughters shall ye eat. Y comeréis las carnes de vuestros hijos, y comeréis las carnes de vuestras hijas. And I will destroy your high places, and cut down your images, and cast your carcasses upon the carcasses of your idols, and my soul shall abhor you. Y destruiré vuestros altos, y talaré vuestras imágenes, y pondré vuestros cuerpos muertos sobre los cuerpos muertos de vuestros ídolos, y mi alma os abominará. And I will make your cities waste, and bring your sanctuaries unto desolation, and I will not smell the savor of your sweet odors. Y pondré vuestras ciudades en desierto, y asolaré vuestros santuarios, y no oleré la fragancia de vuestro suave perfume. And I will bring the land into desolation, and your enemies which dwell therein shall be astonished at it. Yo asolaré también la tierra, y se pasmarán de ella vuestros enemigos que en ella moran. And I will scatter you among the heathen, and will draw out a sword after you, and your land shall be desolate, and your cities waste. Y a con acento agudo vosotros os esparciré por las gentes, y desenvainaré espada en pos de vosotros, y vuestra tierra estará asolada, y yermas vuestras ciudades. Then shall the land enjoy her Sabbaths, as long as it lieth desolate, and ye be in your enemy's land, even then shall the land rest, and enjoy her Sabbaths. Entonces la tierra holgará sus sábados todos los días que estuviere asolada, y vosotros en la tierra de vuestros enemigos, la tierra descansará entonces y gozará sus sábados. As long as it lieth desolate it shall rest, because it did not rest in your Sabbaths, when ye dwelt upon it. Todo el tiempo que estará asolada, holgará lo que no holgó en vuestros sábados mientras habitabais en ella. And upon them that are left alive of you I will send a faintness into their hearts in the lands of their enemies, and the sound of a shaken leaf shall chase them, and they shall flee, as fleeing from a sword, and they shall fall when none pursueth. Y a con acento agudo a los que quedaren de vosotros infundiré en sus corazones tal cobardía, en la tierra de sus enemigos, que el sonido de una hoja movida los perseguirá, y huirán como de cuchillo, y caerán sin que nadie los persiga. And they shall fall one upon another, as it were before a sword, when none pursueth, and ye shall have no power to stand before your enemies. Y tropezarán los unos en los otros, como si huyeran delante de cuchillo, aunque nadie los persiga, y no podréis resistir delante de vuestros enemigos. And ye shall perish among the heathen, and the land of your enemies shall eat you up. Y pereceréis entre las gentes, y la tierra de vuestros enemigos os consumirá. And they that are left of you shall pine away in their iniquity in your enemies' lands, and also in the iniquities of their fathers shall they pine away with them. Y los que quedaren de vosotros decaerán en las tierras de vuestros enemigos por su iniquidad, y por la iniquidad de sus padres decaerán con ellos. If they shall confess their iniquity, and the iniquity of their fathers, with their trespass which they trespassed against me, and that also they have walked contrary unto me. Y confesarán su iniquidad, y la iniquidad de sus padres, por su prevaricación con que prevaricaron contra mí, y también porque anduvieron conmigo en oposición. And that I also have walked contrary unto them, and have brought them into the land of their enemies, if then their uncircumcised hearts be humbled, and they then accept of the punishment of their iniquity. Yo también habré andado con ellos en contra, y los habré metido en la tierra de sus enemigos,
y entonces se humillará su corazón incircunciso, y reconocerán su pecado. Then will I remember my covenant with Jacob, and also my covenant with Isaac, and also my covenant with Abraham will I remember, and I will remember the land. Y yo me acordaré de mi pacto con Jacob, y asimismo de mi pacto con Isaac, y también de mi pacto con Abraham me acordaré, y haré memoria de la tierra. The land also shall be left of them, and shall enjoy her Sabbaths, while she lieth desolate without them, and they shall accept of the punishment of their iniquity, even because they despised my judgments, and because their soul abhorred my statutes. Que la tierra estará desamparada de ellos, y holgará sus sábados, estando yerma con acento agudo causa de ellos, mas entre tanto se someterán al castigo de sus iniquidades, por cuanto menospreciaron mis derechos, y tuvo el alma de ellos fastidio de mis estatutos. And yet for all that, when they be in the land of their enemies, I will not cast them away, neither will I abhor them, to destroy them utterly, and to break my covenant with them, for I am the Lord their God. Y aun con todo esto, estando ellos en tierra de sus enemigos, yo no los desecharé, ni los abominaré para consumirlos, invalidando mi pacto con ellos, porque yo Jehová soy su Dios. But I will for their sakes remember the covenant of their ancestors, whom I brought forth out of the land of Egypt in the sight of the heathen, that I might be their God, I am the Lord. Antes me acordaré de ellos por el pacto antiguo, cuando los saqué de la tierra de Egipto con acento agudo a los ojos de las gentes, para ser su Dios, yo Jehová. These are the statutes and judgments and laws, which the Lord made between him and the children of Israel in Mount Sinai by the hand of Moses. Estos son los decretos, derechos y leyes que estableció Jehová entre sí y los hijos de Israel en el monte de Sinaí por mano de Moisés. Chapter 27. Verse 1. And the Lord spake unto Moses, saying. Capítulo 27. Y habló Jehová con acento agudo Moisés, diciendo. Speak unto the children of Israel, and say unto them, when a man shall make a singular vow, the persons shall be for the Lord by thy estimation. Habla con acento agudo a los hijos de Israel, y diles, cuando alguno hiciere especial voto con acento agudo Jehová, según la estimación de las personas que se hayan de redimir, así será tu estimación. And thy estimation shall be of the male from 20 years old even unto 60 years old, even thy estimation shall be 50 shekels of silver, after the shekel of the sanctuary. En cuanto al varón de 20 años hasta 60, tu estimación será 50 siclos de plata, según el siclo del santuario. And if it be a female, then thy estimation shall be 30 shekels. Y si fuere hembra, la estimación será 30 siclos. And if it be from 5 years old even unto 20 years old, then thy estimation shall be of the male 20 shekels, and for the female 10 shekels. Y si fuere de 5 años hasta 20, tu estimación será respecto al varón 20 siclos, y con acento agudo la hembra 10 siclos. And if it be from a month old even unto 5 years old, then thy estimation shall be of the male 5 shekels of silver, and for the female thy estimation shall be 3 shekels of silver. Y si fuere de un mes hasta 5 años, tu estimación será en orden al varón, 5 siclos de plata, y por la hembra será tu estimación 3 siclos de plata. And if it be from 60 years old and above, if it be a male, then thy estimation shall be 15 shekels, and for the female 10 shekels. Mas si fuere de 60 años arriba, por el varón tu estimación será 15 siclos, y por la hembra 10 siclos. But if he be poorer than thy estimation, then he shall present himself before the priest, and the priest shall value him, according to his ability that vowed shall the priest value him.
Pero si fuere más pobre que tu estimación, entonces comparecerá ante el sacerdote, y el sacerdote le pondrá tasa, conforme a con acento agudo a la facultad del votante le impondrá tasa el sacerdote. And if it be a beast, whereof men bring an offering unto the Lord, all that any man giveth of such unto the Lord shall be holy. Y si fuere animal de que se ofrece ofrenda a con acento agudo Jehová, todo lo que se diere de él a con acento agudo Jehová será santo. He shall not alter it, nor change it, a good for a bad, or a bad for a good, and if he shall at all change beast for beast, then it and the exchange thereof shall be holy. No será mudado ni trocado, bueno por malo, ni malo por bueno, y si se permutare un animal por otro, él y el dado por él en cambio serán sagrados. And if it be any unclean beast, of which they do not offer a sacrifice unto the Lord, then he shall present the beast before the priest. Y si fuere algún animal inmundo, de que no se ofrece ofrenda a con acento agudo Jehová, entonces el animal será puesto delante del sacerdote. And the priest shall value it, whether it be good or bad, as thou valuest it, who art the priest, so shall be. Y el sacerdote lo apreciará, sea bueno o sea malo, conforme a con acento agudo la estimación del sacerdote, así será. But if he will at all redeem it, then he shall add a fifth part thereof unto thy estimation. Y si lo hubieren de redimir, añadirán su quinto sobre tu valuación. And when a man shall sanctify his house to be holy unto the Lord, then the priest shall estimate it, whether it be good or bad, as the priest shall estimate it, so shall it stand. Y cuando alguno santificare su casa consagrándola a con acento agudo Jehová, la apreciará el sacerdote, sea buena o sea mala, según la apreciare el sacerdote, así quedará. And if he that sanctified it will redeem his house, then he shall add the fifth part of the money of thy estimation unto it, and it shall be his. Mas si el santificante redimiere su casa, añadirá a con acento agudo tu valuación el quinto del dinero de ella, y será suya. And if a man shall sanctify unto the Lord some part of a field of his possession, then thy estimation shall be according to the seed thereof, an homer of barley seed shall be valued at 50 shekels of silver. Y si alguno santificare de la tierra de su posesión a con acento agudo Jehová, tu estimación será conforme a con acento agudo su sembradura, un homer de sembradura de cebada se apreciará en 50 siclos de plata. If he sanctify his field from the year of jubile, according to thy estimation it shall stand. Y si santificare su tierra desde el año del jubileo, conforme a con acento agudo tu estimación quedará. But if he sanctify his field after the jubile, then the priest shall reckon unto him the money according to the years that remain, even unto the year of the jubile, and it shall be abated from thy estimation. Mas si después del jubileo santificare su tierra, entonces el sacerdote hará la cuenta del dinero conforme a con acento agudo los años que quedaren hasta el año del jubileo, y se rebajará de tu estimación. And if he that sanctified the field will in any wise redeem it, then he shall add the fifth part of the money of thy estimation unto it, and it shall be assured to him. Y si el que santificó la tierra quisiere redimirla, añadirá a con acento agudo tu estimación el quinto del dinero de ella, y quedaráse para él. And if he will not redeem the field, or if he have sold the field to another man, it shall not be redeemed any more. Mas si él no redimiere la tierra, y la tierra se vendiere a con acento agudo otro, no la redimirá más. But the field, when it goeth out in the jubile, shall be holy unto the Lord, as a field devoted, the possession thereof shall be the priest's. Sino que cuando saliere en el jubileo, la tierra será santa a con acento agudo Jehová, como tierra consagrada, la posesión de ella será del sacerdote.
And if a man sanctify unto the Lord a field which he hath bought, which is not of the fields of his possession. Y si santificare alguno a con acento agudo Jehová la tierra que él compró, que no era de la tierra de su herencia. Then the priest shall reckon unto him the worth of thy estimation, even unto the year of the jubile, and he shall give thine estimation in that day, as a holy thing unto the Lord. Entonces el sacerdote calculará con él la suma de tu estimación hasta el año del jubileo, y aquel día dará tu señalado precio, cosa consagrada a con acento agudo Jehová. In the year of the jubile the field shall return unto him of whom it was bought, even to him to whom the possession of the land did belong. En el año del jubileo, volverá la tierra a con acento agudo aquel de quien él la compró, cuya es la herencia de la tierra. And all thy estimations shall be according to the shekel of the sanctuary, 20 gerahs shall be the shekel. Y todo lo que apreciares será conforme al ciclo del santuario, el ciclo tiene 20 óbolos. Only the firstling of the beasts, which should be the Lord's firstling, no man shall sanctify it, whether it be ox, or sheep, it is the Lord's. Empero el primogénito de los animales, que por la primogenitura es de Jehová, nadie lo santificará, sea buey u con acento agudo oveja, de Jehová es. And if it be of an unclean beast, then he shall redeem it according to thine estimation, and shall add a fifth part of it thereto, or if it be not redeemed, then it shall be sold according to thy estimation. Mas si fuere de los animales inmundos, lo redimirán conforme a con acento agudo tu estimación, y añadirán sobre ella su quinto, y si no lo redimieren, se venderá conforme a con acento agudo tu estimación. Notwithstanding no devoted thing, that a man shall devote unto the Lord of all that he hath, both of man and beast, and of the field of his possession, shall be sold or redeemed, every devoted thing is most holy unto the Lord. Pero ninguna cosa consagrada, que alguno hubiere santificado a con acento agudo Jehová de todo lo que tuviere, de hombres y animales, y de las tierras de su posesión, no se venderá, ni se redimirá, todo lo consagrado será cosa santísima a con acento agudo Jehová. None devoted, which shall be devoted of men, shall be redeemed, but shall surely be put to death. Cualquier anatema, cosa consagrada, de hombres que se consagrare no será redimido, indefectiblemente ha de ser muerto. And all the tithe of the land, whether of the seed of the land, or of the fruit of the tree, is the Lord's, it is holy unto the Lord. Y todas las décimas de la tierra, así de la simiente de la tierra como del fruto de los árboles, de Jehová son, es cosa consagrada a con acento agudo Jehová. And if a man will at all redeem aught of his tithes, he shall add thereto the fifth part thereof. Y si alguno quisiere redimir algo de sus décimas, añadirá su quinto a con acento agudo ello. And concerning the tithe of the herd, or of the flock, even of whatsoever passeth under the rod, the 10th shall be holy unto the Lord. Y toda décima de vacas o de ovejas, de todo lo que pasa bajo la vara, la décima será consagrada a con acento agudo Jehová. He shall not search whether it be good or bad, neither shall he change it, and if he change it at all, then both it and the change thereof shall be holy, it shall not be redeemed. No mirará si es bueno o malo, ni lo trocará, y si lo trocare, ello y su trueque serán cosas sagradas, no se redimirá. These are the commandments, which the Lord commanded Moses for the children of Israel in Mount Sinai. Estos son los mandamientos que ordenó Jehová con acento agudo Moisés, para los hijos de Israel, en el monte de Sinaí.